Кадыров и оппозиция. Юкъа даьлла. Муха хезна, муха хезна? ХӀинца хезна. Ас боху, и Кадыров дӀавала веза, Кадыров бохуш, цхьа хабарш дуьйцу кху чохь, как будто вай Кадыров оппозиция йолуш санна дац. Ас боху, иза тема яц, ерх я еш нормально хаза хьагулделча. И Кадыров вац, цуьнан дам, и причина, и следствие ю хаар вайн. ХӀара ша хӀара кӀант вац, хӀара юй причина и следствие юй хӀара. Вот, то есть, меттехь хаттар деш дуй. На спине, допустим, да. И дика тема ю. Значит, Кадыров дӀаваккхий, Кадыров меттаханиг хӀоттавой, да, с одного вертухая на другого вертухая. Полезная, стопудово. Да, Кипр. Да, там соль же, она свои свойства какие-то есть в лечебных целях. Кадыров вар бахьана дац вай. И ма дай вай кегош дерг. Вайн кӀорге гӀоьртина. Нам вообще это не до Кадырова сейчас, вай кегош, умничка. Вот, и цуьнан да, допустим, это причина. Понимаете? И следствие тоже. Ну, да, чё, шариатское государство, это есть спасение, бохуш хабар дийцина, ну, цуьнан да. Понимаете? А вот хӀара уже, хӀара хьавогӀучу хенахь, кхечу кепара ма дарий, ан даг ма догӀий, уже масала, хийцинера цара полностью, да. Вот является ли Кадыров причиной и следствием или только следствием? Понимаете? И организатор гӀуллакх даимна судья ответственность йолуш, дац, хьалаьцча суд йолуш хуьлий, организатор ма хуьлий, хуьлий? Да, организатор — это причина. Это, к примеру, хьажал, цхьамма цхьа питана ду, дой цхьамма ду, короче, тӀаккха и цунах дог детий, дӀаяьккхина шайн яги паллира изначально долийна даса, или и цунах чам бове, цхьанах вообще кхечу новкъа бовлуш. Это следствие. Понял? ТӀаккха и причина, хӀокхунна кхибаш догара, Кадырове, не моё дело, короче, со, хӀокху, я тут оказался, ала, серьёзно, я то вас, потому что цуьнан да вуй, всё-таки цуьнан да ма вай, и шариатский государство. Нахана хууш доцуш, вукхара лелош мега палбу буй, иштта палбу буй. Короче, я, и дуьххьара дӀадолийна бац, вот с них надо начинать. Вот где причина, где вот вай цхьа Кадыров бай вац хьале, мухӀал дар. Тысячами бу вай цхьа, из гӀуллакхах дог даьлла, цхьа независимость. Её сейчас независимость хилча, вай хӀун до вай хаийтина, у нас было 10 лет показать себя независимым. Вай, короче, вай джипаш хӀиттина, вай скважинаш приватизировать йина, короче, шай-шай нах дахийтина, иштта, вай аса Ӏийна вай бохуш, из гӀуллакхах независимость дог даьлла, цхьа дакъа дан ма ду вай къоман, игнорировать дан аьтто бац вай иза. ТӀаккха. И нам сейчас надо обсудить, где причина и где следствие всего этого. Санчос дика дуьйцу дара. Нормально, тема. Ӏийсас чу вогӀий, хабар дуьйцу шен, да, верса, учитель вара, шен ден, допустим, зарплата хьа ца лора, а вот чохь волу агент национальной безопасности вуй, и понташ яц шу шен 10 000 доллар зарплата дан бохуш. Цига явно харцо ма ю, Ӏийса санчуьнга ала ма дац в этот момент, понял? Учитель, уьш ма бац кхо класс яьккхича, вай шаркъ пачхьалкх ма ю дӀакхайкхийна. Да, ша де галдаьлла гу ду, и Ӏийсас, и Хьасан Супьяновичо юьйцуш йолу зама, Вай 92-й Конституци тӀехь ду бохуш, дӀадуьйладелла йолу начало. А, и хан ю, и хан ма ю, да, да. До шариата ещё жить и жить. И менташна Дамгалешка зарплата луш хан дагайогӀуш ву со, ламан, да, ши гали, кхо гали да ма луш, да, зарплата, баттан. Го, ахча доцчехь лелош ду и хӀуманаш. Го, хьан дӀадала ахча ца хилча, хьуна ахча мичара дер ду? Хьан хьайн и деш, цхьа печатный станок яц, хьайн нохчийн ахча деш. Ахь декъа деш ду ахча, гӀазкхийн ахча ду, а гӀазкхаша шайн ахча чу кхуьйцуш ца хилча, хьан и декъа аьтту бац, хьан придумать дан йиш яц и ахча. Иццехь со кхета. ХӀокхул, ну, дам мах бу. Дам массеран чохь дезаш ду. ХӀокхул мах бу. Всё. Хьуна хьан зарплата йина хӀокхул дам ло, извини, хьан дам дац, хьо пачхьалкх кхуллуш ду вай, начале ду вай, да, сайн бохуш дац, хьан юм выкручиваться а дар со кхета. Ну, со ца кхета, со ца кхета, я Ӏийса кхетар вац, я кхиниг кхетар вац, вай. Всё, и память об этом сейчас, унитаз, и все жертвы. Хьасан, ас дуьйцург бакъдала, ему зарплата была 10 тысяч, а вот долларов, да? Ӏийса дена примерно за 100 долларов долу зарплата, да? Иза хьалуш дац. ХӀокхунна 100 долларов ду, яздеш, иза хьалуш дац. А хӀокхунна 10 тысяч ду, яздеш ду, хьалуш ду. Это, из моментехь, я и пуьчаш бу, я и пуьчаш бац, а и харцо ю. И тайпа хӀуманаш дийца ма дезий, да, чо ю, чо бакъдерг дуьйцу да, вахойчу нах ма ду. И чӀогӀа вывод ю эццахь, Ӏийса харц вац эццахь. Маршалла ду массаьрга. Кхузахь. Маршалла. Маршалла. Мухи от котлет надо разделить, аьлла хета суна. Хьасанна Москва болх беш ву, Россехь ву и Ӏаш. Ӏийса да Нохчийчохь ву. Иза сравнивать дан хӀуманаш ду аьлла ца хета суна. И Москвахь нохчашна болх беш ву, вуй цигахь, и хӀун болх бара, интересно? Дера вац, Россия Ӏедалх болх беш ву, со хьадийцарехь. Цо шен Дудаевс хӀоттийна дар ма бу? Дудаевс хӀоттийна, и баха, иштта Россия валахь, санчо цуьнга ала хӀума дац, но цо хьахетарехь, буду. Я работал на своё государство, боху цо. И Дудаев со мной сделал контракт и платил мне 10 тысяч долларов в месяц. Со кхетарехь, цигахь Россехь болх беш ву иза, милица болх бина, следователь болх бина, нах чу бухкуш вара ша, ара бохуш вара ша, юха коммерческий фирма ушёл, и цигахь возглавлял службу, внутренней службы яра цо, бахара цо. Цигахь Москва ву иза полностью, цо хьадуьйцу, наггахь цӀа вогӀуш хилла иза, шен дайнан долчу хьагарехь. Ну, абсолютно Нохчийчоьцана связанным ца го суна цо дийцарехь. Ну, я кадровый офицер Чеченской Республики, бохуш дерг хӀун къамел ду, да. Муха хуьлу иза кадровый офицер Чеченской Республики? Москва болх беш хилча иза. И цӀахь хилла вац ша ма боху цо. Россин болх беш хилла, тӀаккха ала хӀума дац цуьнга, но нагахь санна, короче, со кхетта цо, Найчкери. Найчкери болх бинчу санна, значит, цо галлала. Не, не, хьадуьйцуш дерг дуй, нагахь санна и могуш, коьртан могуш волуш, цо дуьйцург, вай ву чохь обсуждать дала, короче, да, серьёзный хӀума далахь, мах болуш дуй, хӀара шизофреник вац, вот его речь стоит обсудить, вай иштта принимать и деш далахь, цо ша, я Польшехь шена дина долу контракт вайн дагадогӀу, цо дуьйцург шен цхьа рочу яра, вера, короче, цхьа Литва хьакхайош йолу цхьа хӀума шен начальник хӀоттор вара, поляк шена и предложение йинера. Так, что я должен... Шпроташ духкуш, шпроташ хьакхайош. Короче, что я должен делать, элира, цхьа интересно, и хьо уже дӀахӀоттош ву, короче, да, с куратором, с всего этого импорта. А ещё что я должен делать, бохуш ву, и они говорят: «Ты должен работать на наши спецслужбы». И он отвечает: «А нет, батенька, я работаю только на своё государство, Чеченскую Республику». Ичкерия олуш ма вац, на Чеченскую Республику. Короче, я предан присяге, да, и нам отцы завещали. Ну, иштта йохаелира ша бохуш, иштта ша нохчийн пачхьалкхана болх беш ву ша, кадровый офицер ву ша бохуш, дуьйцуш ма ву иза. Генштаб баьккхинчу нах по работе нисвелла ша бохуш. Дийцина цо, да, со тӀаьхьа луш вац. Ну да, цхьадерг цо до советского, развала Советского Союза, когда все работали на Советский Союз, и в Москве были, да, и промежуток шу цо юьйцуш. Ах, юха Дудаевс ша на службу принять вина, 10 тысяч долларов зарплата хӀоттийна аьлла юьйцуш, кхин промежуток бу цигахь. Со иштта кхетта-кх, цо Советский Союз болх бечу хенахь, йолчу хенахь, на Россию болх бина цо, юха после развала он уже на Ичкерию начал работать. Со иштта кхетта-кх цуьнан. Со кхетта иштта. Нагахь санна цо дуьйцург цхьа лаца там болуш дийца юьхь йолуш аьлла хӀума далахь. Шу нийса ца кхетта аьлла хета суна, чу веача хатта деза цуьнга иза юха. Билгал даккхаллаш. Цо хьадийцарехь, со кхетар, иза вообще Нохчийчохь Ӏийна вац, наггахь вар доцург. 78 году дӀавахана. Вот, дӀавахана. Нохчийчуьра дӀавахана. Но его взяли на службу. Это Дудаев ма вахана, да, дукха ма бахана, да. А вор, короче, ю. А, ю Лабазанов, со вон ши ваша ваьлла, ша закон не нарушая, чисто работал на дудаевскую спецслужбу, аьлла, чтобы всем было понятно. Иштта болх бина ша боху цо. И вот Лабазанов ши ваша ма вина, я скинул все полномочия с себя и перешёл на линию мести, короче, отомстить за своего брата. Иштта хьадуьйцуш дара. Цо дийцарехь, 90-е годы он работал цхьа ВПК, цхьа коммерческий, государственный коммерческий елахь, цхьа совместный елахь, предприятие, вара ша бах цо цига, начальник, внутренняя служба бара цо, и болх бина цо, ткъа цигахь квартира хилла цунна, ша жизнь Москва ю цо хьадуьйцуш, доттагӀой Москва бу цунна, начальники милиции туда-сюда, ша цхьана Нагатинский бара цо, цхьана цига начальник милиции лаьттина ша бохуш ма вара, Нохчийчохь вообще хилла ма вац. Ассаламу алейкум. Маршалла массо. Ва алейкум салам, марша войла. Аш вуьйцург Товарищ мусульманин ву я батал шишани ву, определиться деза. Вай брат Хасанов вац аша? Я, иншалла, мурид, брат. Я вот репостнул. Нашим, не знаю. Когда наши в городе будут, мацахцам маяхар. Накшбандия. Хьо муха кхетта, Хьасан, муха положение ву? Я Россию ву, я муха дай? Да, потом чаще рейс, он адепт евразийского, да, он стратегического партнерства, да. Такой своего рода будет противовес Западному альянсу. ОДКБ, а? Хаттар ду вай, хьан веачарна хатта деза цуьнга вопрос, я уточнить деза ду. Иштта плюс-минус иштта кхийтира со цу хьалха дуьйцуча. Ну, в общем, его позиция, она утопическая, нереальная. Я, вайна вообще уьш хьал дац. Я, пока. Вообще, в плане, в том смысле, цо бохуш. А противовес бохуш, он даст Западу. Наоборот. Стратегическое сотрудничество. во всех сферах. Демократия и насадить вообще полностью. Чтоб ни одна сука кремлёвская. Два противоположные понятия. Как ты можешь демократия, как так? Да, мобилы. Буржуев расстреливать будет. ГӀарр не бо. Да, гӀаж ма тухуш, да? ГӀаж тухуш. Наг одиночный йогӀуш. Да, и прошлый этот наш стрим, ца турболет, Муха ду хьал де, старый? Ху деш ву? Окшо муха? Да, вац, да, нормально. Цигахь ду хӀума. Москва, Москва. Да, да, да. Петербург, Петербург, Минск, Петербург, Россия, хьо, ми государственный уже, ми государственный, ладно, ладно. Кхечу пачхьалкхехь бу. Ну, можно сказать, субъект. Бензин эцам цуьнан? Да, цхьа жим дорах ду аьлла. Шабашку. На шабашку. Сайн бензин воза. Ибрахим, я вот Валла, ас Кремлехь ма къиза йолчу тера, но церан ас. И хьахош яц, Родную гавань бохуш, хьалха а йиттина, хӀинца таппа латин, короче. И вот чуть-чуть, потом дальше он раз уже говорит. Да, дуьненан шу. Дуьненан. Я вот это, то вот сколько терпения ты проявил. ХӀорта шайн газ ма, шайн цӀера ягош, хӀара цӀера тӀехь кофе еш Ӏаш. Свою вот эту там блевотину. Вот этот курд, который сюда заходил, ца курд какой-то. Иза уже дӀадаьлла. Не дали, не дали, не дали, не дали. Полностью размазали. ХӀинца чё-то хьахош да цигахь долу хьал, юьхьанца. Вообще къайладаьккхира. Юьхьанца дуьйцуш бара уьш къа дика кризис. ХӀинца марзбелла хир бу-кх уже, марзбелла уже, всё нормально. Действительно, да, там такую чушь нёс. Короче, он сам за Иерусалим. И Крыма совет Ӏедал долчу хенахь йоккха проблема яра цигахь хинна, токана. Цундела и проблемаш йолу дела, оцу Хрущевс непосредственно Украинехь кӀелахь ю иза, цигахь сухопутный некъаш ду аьлла, иштта дӀайилла яра иза. Лело атта хир ю аьлла дуй цигара дӀа. ХӀунда аьлча основной континента России дӀакъаьстина ма яра иза, территориальный цхьа доступ яцара, хӀинца санна тӀе дацара, лелаш паромаш хилла. Иштта нисделла ду и хьал. Тахана а цигахь и хьал долуш, кхин а вон хьал хир ду дера. ХӀинца Украинехь йолчу хенахь по часам бара хи луш доцуш, йоккха проблемаш яра цигахь. Молла хи дуй цуьнца. Иштта цхьа меттиг ю уьш. И морской хи дац, и опреснить ца до вай вообще, долуш дац. Деш ма бу нах. Короче, весь хитрожопый из себя. Завод ю, специально нанял завод ю из Улхан. И опреснить деш. Валаеш йолуш. Иш валаеш йолуш. Кадеш. Арбош, Израиль. Ну, Израиль, и намёт, в основном, дёргали заводчик. Израиль ю, а? Море, да, Ибрахим. Дунай, Дунай. Ух ты, конечно, чу эккхин, раз взбодрился и дальше пошёл. Санчо, он валгит. Кадыров — это причина или следствие? Ойлара? Кадыров — это причина или следствие? Следствие, лицо. Суна это следствие. Следствие юкъе да, да, сама. Чё это у нас? Момент какой-то. Вроде. Причинаш ю выявить езаш ерш. Если мы будем бороться с симптомами, то есть следствие, вай йо, хьалха йолу и вайн граблашка ца гуш, царна тӀе когаш бетташ, йо дӀадуьйлур ду. Вай причинаш выявить дина, чтоб не повторить эти причины. Кадыров, хӀинца къанвелла дӀавер ву, кхин дӀавер ву, важа дӀавер ву. А вай хӀара причинаш вай тӀекхуьучарна унаследовать йойтий цаьрга, дуй? Они будут ходить по тем же этим тропам, дуй? Иштта курке гуш по циклу лелар ду вай. Цундела хӀара гӀуллакх ма-дарра дийцича, цхьа а лечкъа ца веш, гергара вуй, да вуй, уназаг вуй, лулахо варий, суна цо конфет еллера, жима волуш бохуш. И суна уза безамаш ца беш, причинаш ю, вот, уьш ю вай выявить, наха дӀайовзийта езаш. Кто там ещё радикальные, я не пойму. Радикальные атеисты шун бац уьш? Артисты. На ходу переобуваются. Доккха ма дай, да. Не, представь, человек, 3 тонны бороды, который сидит, делает призывы там. Хийрачу нахе кара ца кхаьччера иза. Какие-то атеисты. Цу юкъахь хьийзина ма вара цуьнан да, иза вара хьийзина. Жима хиллехь. Европа им это позволяет. Йохуш яра царна иза. Будь на то наша воля, короче, Да, вуй, вот к этому есть вопрос. Этот чел сидит и говорит, причина или следствие? Типа, какие-то радикалы там с вот этой бородой, со своим исламским государством, со своим Низам 2002. Вот этот исламист, да, что у него лозунг сейчас, до того, как стать. Да, дуккха причинан тӀе юххе узу ас, да, цунна, че и Бухара лоцу вай цигахь, исламский институт, следствие. Следствие юкъа вуьйту ас, мел. Не, хьажал, а причина нийса бац. Следствие хилла цунах в итоге. Цуьнан шен причина бахьана долуш. Да, да, цуьнан причина, да. Бухара кхерг это молодость. Да, да. Дуьйна хьаэна ю, плавно перейти йина цо вукхунна тӀе, да, на следствие. А лучше нах цуьнан возраст учитывать еза, хӀунда аьлча. Да. Возраст тӀехь цхьатерра хьекъал долуш хӀумаш вац. И вайша хьаьжжа возраст яцара цуьнан, армехь хила везаш ву, мичахь хилла. Вот и ю интересный суна, даимна и цхьа, и чӀогӀа лаьхкина ю лам. Хилла вац и армехь, ну, и цуьнан биографи юьйцучу нахьа хьоьжуш ма дай вай, почему он в армии не служил? И вариант яц цигахь, и стенгахь хилла, цхьана. И меттиг исключить йина цуьнан, хӀунда ма аьлла, ну, интересно ду суна. Роберт Де Ниро, да? Из Бухара вуьйцу. Он уехал и всё. Да, хьажал, Бухара вуьйцу, кхечанхьа дӀаса, тогда он был следствием, на самом деле. Цуьнан кхо этап долуш стаг ву иза. Он сначала был следствием, потом оказался причиной, потому что он проявил инициативу, ну и вот, шариат туда-сюда. Скорее всего, это было тоже было следствие того, что и хьалхе дуьйна, цуьнан, скорее всего, тоже был отцом завербованным, возможно, да. ТӀаккха иштта хьайогӀуш возможное следствие ю шуна иза вай кӀорге мел дуьйлур. Но он ещё является причиной, ну и вай цӀахь, это есть только, верса. Хьо цхьана хӀуманна тӀе дӀавоьдучу хенахь, ты являешься следствием, ну, хьо цхьана хӀуманна тӀе дӀавоьду, но когда ты перескакиваешь с одной стороны в другую сторону, ты косвенно, не косвенно, даже умышленно становишься ещё и причиной. ХӀунда аьлча, цкъа, короче, я Советский Союз, Бухара дешаш волчу хенахь дӀаса, это было следствие, потому что и молодой ву, шен хьекъалца лелаш вац, иза цхьа воккханиг хьалха авторитет хилар ву цуьнан, кху деза, хӀун лело деза дуьйцуш дац. ТӀаккха юха воккха ма хуьлу иза. И тогда уже он начинает примкнуться к действующей власти. Сначала Дудаеву, Дудаевна юха дукха ца Ӏе, Дудаев вий, короче, тӀаккха юха Масхадовна юххера ваьлла вац. 99-й год, Басаев вар, эти, Хаттаб, Дагестане балхалц, цунна юххера ваьлла вац иза. Юха всю эту дорогу, да, между двумя войнами, короче, шариат дӀахӀоттош ву иза, ваххабисташ ца безаш ву иза. Видел? Ну, шариат дӀахӀотто дезаш ву иза. ТӀаккха только это нас спасёт, бохуш, Коран и Сунна. Юха тӀаккха Полностью власть чу бохучу хенахь уже Басаев, Басаев валахь, ладийгӀан валахь, муха валахь, ша берриш цхьа джихадист ма барий, вот он, иза джихад объявить ма дина цо. Юха Басаев цига вуьйцу, Дагестане вуьйцу, короче, вай бех ду, вайн ма хаьара дуй, даже если это не стало казусом белли, казус белли, я духьал ду, къинош дар боху, вай духьал а долуш ду. Но всё равно, и ци вахар дуьненна гуш ма дай Нохчийчуьра араваьлла. Юха вогӀучу хенахь, вай цунна цхьа сопротивление ца йина, вай хьалаьцна чу ца ваьллина, короче, да, иза ца дина цунна. Значит, то же самое, что этот, перед мировым сообществом ласташка шул йолу ца олу цхьаммо, значит, те же то же самое делают и другие. Буха вег язуш вега, исан беша буйн со, дема дай чукисан. Цхьана доступ ца гӀо со шу гените видео, алхакар, именно хӀокху группировку чукхоьссина, и канал мел до сур чу шахтя. В общем, Хьажа, Ибрахим, ас боху кху хьайн. Шайн зударшца бац хьуна язуш беш. Хьо таг вац, хьо я сте боьрша вац, хьо ахь определиться дичахьана, со ю-ю хьоьга дӀаяхана ю, эцу кӀела дестроя аьлча, зуда ши бер аьлча, Бавария Ӏаш вуй, кхетий хьо? Цара язуш дерг, цара дуьйцучун чот ма яьккхира аша. Иштта вайга личку хьаъ боху, язуш бен, хьо тилла волавелча, или зудчо мийра тоьхна арахоьссина хӀума, иза хьан йоӀана бохуш, иза хьан сий тӀе кхечу къамел деш ву, иза со цуьнга хаттар ду-кх, дестроя, Амир, Бавария, хьан верза, хьайн йоӀ хӀун лелош ву хаьий хьуна, хьо вахийна хьо ша нехан, хӀун сий тӀе кхечу Ӏаш я. Хьайн йоӀ ма ю хьан нанас хьуна тӀе юьтуш йоцуш, пятница хьо тӀе ваха йиш йоцуш, хьуна хьайн зудчо хӀун леладо ца хаьа, хьуна хьайн кӀант хӀун лелош ву ца хаьа, хьуна хьайн йоӀ хӀун лелош ю ца хаьа, хӀунда аьлча хьо нехан гӀалаташ тӀаьхьаваьлла лелаш яхьа, хьуна хаа ма ца хаьа, хьан зуда хьо 5 метр тӀе ваха йиш йоцуш, хьо арахоьссина Ӏаш ю Бавария. Вай а ма хаьа, вайна хӀора юьртара тӀарикъатехь волу 10 кӀант элира цо, 100 кӀант элира цо, вовшах кхетта, хӀокхарна дуьхьал вай тӀом ца бахь, хӀокхуьнга дац бохуш, цхьа дагадогӀу. ДагадогӀу, дагадогӀу. Илсхан-Юьртахь дира цо цхьана, мичахь дага ца догӀу суна, цхьана заявление йира цо, цхьа, телевизор чохь йира, цхьа йира. ДагадогӀу, ну. Иза суна хьахетахь, 98-й дарий тема чу сан. Басаев дира заявление? ХӀа, хӀа. Хьадира. Цо ма йира заявление? Ца йира, ца йира. Йира те? Да, трибуна, где вот конгресс какой-то был, цигахь туда-сюда. А иза уже 96-й год ду, тема, 96-й ду иза. После августовских событий ду. И иза цхьа Хьажи муьлча бара полностью тӀом чекхбаьккхинарг бохуш, да, 80% бохуш. И къамел дагийта, тема, да, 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 и 96-й год. А Санчос дуьйцуш дерг уже церан уже чучча вахана чул тӀаьхьа ду иза. После этого заявления юха масийтта уже подрыв шайн валийра цунна, дац, микрорайонехь юха. Оцу Илсхан-Юьртахь, юха Войков посёлкехь, Ямадаев Сулим иза чохь волуш. Машен 600 яра. Бронированный яра, и полностью дӀасакхоьссина, и шиъ эда чохь, хӀума ца хуьлуш, бронированный хилар бахьана долуш, велира, и шиъ дагадогӀу. Войков посёлкехь. Юха тӀаккха в конце уже, юха мартехь кхин цхьаъ хилира. 98-й год. Дара иза. Юха уже после уже тӀаьхьа, Гуьмсехь тӀаьхьа, стычка хилира. ДогӀу, дагадогӀу. На самотёк Ӏада а дитина, оцу гӀаскхиша кера а дахийтина, шу санна йолу дебил. И процесс яц, и начале, и ваххабизаци чу еана цара, Санчо, цхьаммо, это, исламский институт, кхег. Юха, короче, раз, ала аккуратно, подмиридов, все было, ши сторона, ну, чё, и аккуратно шайн болх хьабеш, ши сторона КГБ ю. Однозначно. Иштта шайн болх хьабина-кх цара. Шу шай иштта йолу проблема ю. Вот, хьуна цхьа, хӀинца Ӏад язуш дерг суна жизни дага а догӀур дац-кх даже, цхьа сагиг аьлла. ХӀинца ма яра и ваххабизм евзаш хилла хир ю аьлла ца хета суна цара, ца хаьа суна цунна дерг ала. Оццул цо хӀун дийр ду ала ца хууш, царна цхьа паргӀато еллера цара, йохо цара хуьлуш дерг гича, цхьа Ӏада а бина, кхийринера уьш оцу хӀумано. ТӀаккха мича кхочуш ду ша дерг цхьа гуш хилла аьлла хета суна царна. Кадыровна ваххабизм евзаш яра ма яра. Кадыровна 100% цигахь дерг Ӏора дуй баа вай цигахь. Я ма ю, самый простой. Он наговаривается, он истеш. Дуй баа, хӀун ду хаа, хьадийр ду вай нах, но и чу, цунна 100% церан семья ю, хӀинца церан и воккха стаг вуй, Ӏалим хӀун аьлла, иза митингехь ведущий, совмин Ӏалха. Митингехь ведущий, и ма вара. Баккхийчу. И хӀинца волу вуй цуьнан цӀе. Цара вуй, и вара. Совмин хьалха йолу митинг ведущий и вара. ХӀокхунна ма-дарра хаьара хьуна. Ваххабизм евзара хьуна. Цхьа шеко яц. Ну, цхьа самостоятельно нуьцкъала а хилла, оццул цхьа хьерабевлла. Оцу къоман тӀехь и шайн хиг деш, цхьа сийна цӀе хир ю яц аьлла, хууш дарий те царна? Ну, иза-м по нарастающей яхана аьлла, хьуна надо, суна а хета иза. Чисто шайн хӀостан там бан. Задний привод. ЦӀе яьлча, мох баьлча, цхьа хьайра. Цхьа паргӀат дӀа а йойуш, цхьа контролировать еш латтор яра хӀара аьлла хетталур ду, но цу нуьцкъ ца хиъна царна аьлла хета суна. И самый, Санчо, и цигахь, и ситуация, хӀун ю хьуна, и меттиг, и очаг мичахь кхоллаелла против государства йолу. Вот всю с 90-го года, вот с 91-го года вай Ӏедална дуьхьал хилла йолу Урус-Мартан яц, просто ойла е оцу балхана. Оццул дуьхьал хилла йолу иза, ю раз а после августовских событий, хӀуъ дичи тӀемаш хьуна дага ма догӀу шуна, циге, хӀун аьлла, спецназ, ополчение, я ши гераш деш. Юха и тӀом шина шарахь дӀабелира цигахь, и оппозици йолуш, дӀа ма белира вайн хан ма хай. Юха вот представь, и один день, и гӀазкхаша приказ хьа ма деллина, и оппозици дӀа а йолий цигара, сразу ваххабиш гучу бовху цигахь, церан база. Ну, иза центральный Ӏедална реза яц. Дуьхьал хуьлу иза. Просто уьш хийца а хийцина. Егга иза. Оцу хӀуманна тӀехь ша дерриге гуш йолуш ма ду, иштта, Мартан тӀе. Их дӀахӀиттар ду и сразу. Цигахь ма ярий церан шайга. И чӀогӀа странный хӀума ма дара. Цига и Гантамиров волуш, и дуьхьал тӀом балале хилла йолу оппозици ярий. Цу юкъахь хиллий и нах? Оцу ваххабисташ бу бохуш. И ца хаьа суна хӀинца, и ца хаьа суна, и ца хаьа суна. Делла да хӀинца, хьажа ца хаьа суна. Но предполагаю, что вай кего долахь, сега карор ду а вай митачаш. И кегин дац и гӀуллакх, Санчо? Цу оппозици юкъахь хилла аьлла бахьа нах, и чӀогӀа интересный хӀума ду, бакъдерг. Кхин цхьа хӀума а ду хьуна, Абу Кирилл. И дуьхьал тӀом дӀабийлира. И тӀом дӀабаьлча, цкъа а тӀом ца бинарг, цу оппозицехь хилларг, ца хилларг, оцарел а хьера а ваьлла, ша-ша кхин а чӀогӀа тӀом бина ву бохуш, цхьа кепаш хӀиттош, и мажош дӀа а хецна, хьерабевлла лелаш нах дукха бара вайна юкъахь. И цара дира-кх и вайн динарг ша дерриге, Санчо. Спискаш хӀиттош. Нохчий Ӏа ца хууш берш хила хилий перед всем миром. Ас хьастагӀа, ас ламаз гӀочун дийцира, Кавказ телевидение а цу хенахь. И спискаш яра кхийттош хьуна, шуна дагадогӀу. Массо а меттехь, тӀом бина ву, вац. Бахула вечу хенахь тӀом бина ву, вац, до. Даккха сий а цара. Хой бахула дис приходишь, я дац, короче, ахь бина тӀом, ахь ларина гӀали, ас ларина Мартан чу хьажа боху. И спискаш яра кхийттош, ну, спискаш хӀиттийна яьлча. Сан бӀаьвлаш масийтта дийнахь, йо-йо, повторять беш, и спискаш Кавказ телевидение яц, у дугуре. Туннель сема ваьллина, минутки вовох, сразу направо. Оно визинер, телевидение. Вот телевидение чохь Масийтта кӀирнах дац, подряд и фамилеш хьалайоккхуш, хьалайоккхуш, делахь. Хьо телевизорчу хӀара нах хӀунда гойтуш бу те? ХӀара фамилеш хӀунда гойтуш те бохуш, дац? Иштта хьалайоккхуш и фамилеш, дац? Юха-юха повторять деш, масийтта кӀирнах лаьттира. ХӀинца ойла йо-кх ас, Санчо, и нах вай цӀахь хӀинца, зӀамма Динамо вацара хӀара, дӀавигина, вайина, чувоьллина боху вай. ЧӀогӀа тӀом ма биллина болу нах. И нах бу-кх уьш, дац, это 100%. Извращённый. Хьайн коьрта чуьра бича чу а ца баьчча кхузахь. Иштта цхьа белхаш бара-кх цара лелош дерг. Цигахь-м даккхий хӀуманаш ма ду цигахь. И самый кегор, и тӀаьхьо кегор ду, и вукху Дала мукъ лахь. И сотовый, и связь полностью Удугов. Закаев ву шуна юкъахь. Удугов ву шуна, Закаев ву шуна. Связь. Березовский, российский хила, и сотовый связь полностью хӀокхагахь ма яра. Кавказехь ма яра. Телевидение, радио, ша эгга цигахь ма ю. ТӀаккха журналисташ гучубовлу тӀаккха. Маьждигаш хьуьжарш дойчул ахча, эццал ахчана вай цӀахь заводаш йини, представьте, мел дукха маьждигаш ду эца. Эца маьждигашехь мел дукха хӀума нохчийн къоман пайда. Ну, вай хӀума сложный дац, Санчо. Цигахь одни и те же лица, кхетий? Одни цара шайгара дӀа, церан гергара нах бу уьш дӀабоьлча. Цуьнца вай там кхеча агӀор, кхеча агӀор. Вай хӀума сложно дац распутать дан. ХӀара сан дайх дисина латта дара суна кхуза. Ала ара. Хоьттуш доцуш, хьан цӀенош дӀадохуш ду. Хууш ду-кх вай, цхьана стаге хоьттуш дац. И цӀенош дӀа а доху цара хӀара роли хьакхий. Эцу шина-кхаа дийнахь хьакхий дӀадоху. ТӀаккха царна цӀенош ло цара. Эцу цӀенош дала ахча ду-кх церан, цӀенош дан ду-кх церан. Оппозицин полностью уже Яндарбиев вахана хьан ма веана, барт бина ма бу йо Масхадов волчу полностью оппозици, ша яг амнистировать дина. И ша йолу оппозици 70% вай правительствехь, министерствехь болх беш ма ю. До 99-го года. Газ ахча дӀа ца далуш, нехан дӀахедош Ӏаш бу-кх нах, газ дӀа ца далуш. Ну, маьждиг чохь хаьа-кх вай. И нана йоккха помещение ю. Вай министрш, вай хӀун аьлларш, вай директорш разный меттигашкахь бу, да? Почти в основной 70% это бывшие оппозиционеры были. Правительствехь болх беш Масхадов, президентский структурашкахь болх беш. Со газ йоцуш Ӏийна ву-кх со. ХӀунда аьлча хьан дӀадала ахча ца И ма дийца бахьа, да? И вопрос. А вот эй Макар цӀене вина ву, герой Кутаев ву, кхин верг ву, дуккха бу. Бежане яц цхьа ву сар, бежане яц. ГӀийла дӀавоьду. Капитан первого ранга. Но эцу нахе хаьттича, хьуна белхан меттиг, хьан бер школехь деш, Пасечу деш ву вац, мича ву, болх бан меттиг юй? Во. О, хьуна белхан меттиг йийр ю хьан кӀант. Голубок. Воккха вара. Лац эц, эла, шен кӀантана сагатдеш волчо, эла, суна эца бери деша лари деш вац. Вала йоӀ элхше. Айн дӀатийна. Эца нахе хоьттуш хӀума доцуш, цхьа завод, фабрика, цхьа хӀума еш яц. Тоьхна маьждиг дӀахӀоттадо-кх. Цу чу стукач дӀахӀоттадо. Жала я цхьана отпуске вон де. Цхьа стукач ма яц эца маьждиге хьалхара. Цунна шен стукач ма ю лахара рангом пониже. А царна ма сар курировать деш, гӀалахь духовный управление, но духовный управление курировать деш спецслужбаш ю. ХӀунда вет Нохчийчохь ситуация управляемый хила езаш ю. Наложница лаьций, же ял. Контролировать. А через кого? Через духовенство. Специально обученные собаки. Наркозина. Ахки моего, Эс динца. Чтоб их держать в узде. Эт ма ду. ХӀинца ваканаш хан ма яц. Маьждигаш чу. А завод, фабрика шу ма ечи, нах шен болх беш. Шайн школехь деша а доьшу, дехьа цара деш ваьлча, цхьа балха гӀур ву-кх со. Российские, хӀун аьлла, граждане, белые паспорташ да, хӀума разрабатывать деш ду шаьш бах, раз, короче. Русский Тайване, да, кхузахь, Западехь. Ну, это, Ходорковский сие, Каспаров ши тӀаккха вай. Вот мукъе болх беш ду шаьш бах. Из паспорт хӀун дийр долуш ду? Полностью счеташ кхиег блокированный йолчу, разблокировать. И паспорт долу тогда полностью счеташ кхиег. Ай, ракеш еш беш, специалист, компьютерщик, уьш бу бара в основном. Цара цхьа деклараци подписать еш, и паспорт далийта, и вариант ю бах, да, дело. Иза дӀадаханчу кӀирнах Россехь керла закон даьккхина, дӀабахана гӀазкхи буй, хороший русский бу бохурш, Путин Ӏедална вуьйш берш. Царна консульский услугаш йийр яц, паспорташ хуьйцур дац аьлла. Царна луьйш стаг ма вац сан кхайкхам. Типа, цхьа луьйш санна, цхьа, да, цхьа кхана, хӀокху цхьа гучубовла цхьа закон доккхуш дац цигахь. Может, кега ца байта. Цхьа взаимовыгодный цхьа болх беш бу кху. Ткъа хӀун леладу тӀе хӀама ца хуьлу. И хӀара европейцы хӀума ша дерг гуш бу, просто. Цхьана хӀуманна и муьлш бу хаьа, ца хууш бац, раз муьлш бу. Цхьа игра ду кхузахь дӀадоьдуш. Кутаев мила ву, Ходорковский мила ву, Яшинар муьлш бу, ца хууш ма бац. Делла бац. Хаьа ма хаьа, вайна хууш долу. Вайна хууш долу, царна ца хаьа. Законно. Да, да. Герой России елла, хӀунда шега заявление ша дӀавоьдуш ву аьлла. Ша гӀур волуш вац, но Путин ша воьдуш ву аьлла. Но тахана Нохчийчохь ситуаци хуьйцийла яц Кадыров, дӀаваьхча мел ю хӀоттийна система юхур ю, хӀунда аьлча система юхайоьлла дац Украинехь боьдуш тӀом болуш. ХӀунда аьлча иза шаьш хӀоттийна системехь и нах гуш бу царна. Уьш вовшийн безаш я тешаме бац. Ца хьойла ма дац. Тёмную используют, наверное, полностью. Бац, хӀунда аьлча новый будут ставить под себя система хӀотто ваьлча. А вукхара и шайн меттигаш реза хир ма, кӀур ма хир бу Нохчийчу. Цундела и Кадыров хӀумма хезаш вац, кхин догӀуш хӀума дац. Вац, юьтур хӀунда система яхь догӀуш. Кхин догӀуш хӀума дац, тёмную используют. Вот эти люди обслуживают систему. Таханлера ситуацица, эца кӀел а бахана, и система обслуживать. Кхана хийцалахь, я эхь хетар долуш нах бац. Цундела лай амалш дӀа ца йолу. Ӏедал хийцаделча, лай амалш дӀайолуш ма яц сразу. Уьш йойр ма яц. ХӀокху нехан йойр яц, но хӀара тӀекхуьур болу доьзалш буй, вот уьш кхио безар бу-кх. ХӀорш-м уже цӀанбалур бац вайга, уьш дӀайойр яц. Цундела газ чу а еана, хӀуъу бохур ду, дуьйцур ду. Нохчийн хӀума дац цуьнгахь, нохчалла яц цуьнгахь. Иза вай йоккха чу кхиссина, сардаш чу кхиссина бохкуш бу-кх уьш. ХӀунда аьлча хӀунда опасность вай дуьйцург нохчалла ду. Нохчийн хӀума ду. Вай дуьйцург дош доцуш делахь, они внимания не обращали, аьлла, пхи-ялх стаг бен вац цара дуьйцург дош дац. Тёмную, тёмную боху, иштта отмазки, тёмную, надо, та тёмную я. Открытую боху. Ситуация гуш ю, кто бы ни говорил. ХӀунда аьлча нах тӀем хьежо безаш бу, дайша дайнош реза хир, бай. Цхьа нохчий Ӏовдал бу-кх Ӏехош, да, цхьа массо а агӀор. Реза хир вац ша яьккхина хенахь. ХӀунда аьлча хийла эца. Ткъа и бертий запись муха хийтира хьуна, дац, вай ролик хьан юкъе кхоьссина шена? Ламан. Реза хир вуй. Дрель вуьцу. Шен тӀехь йина йолу харцо юй? ХӀа, ца вац цхьа. ИбрахӀим Бугаев. ЛадуьйрӀа, Ламан хӀу. Сурт хийцаделча, и нах рас гой шуна? ДӀакхачо, хӀокху хӀуманна бехке мила бара аьлла, гайта нах бу-кх, хӀара нах бу-кх вайна бехке. А тахана уьш дика нах бу бохуш буьйцуш бу уьш. А когда ситуация, хӀара дика хила бу бохуш болу нах бац вай, маьждигаш деш бохуш болу нах бац. Вай олу кхара маьждигаш хӀунда динера хаьий шуна кхара? Вай бусулба дин чӀогӀа ду даржош, вай маьждигаш. Микрофон летта хезаш вацара, Ламан. ХӀара маьждигаш хӀунда динера хаьий? Вай иштта лайш хила лелийта, атта хилийта. Вай аккха адам, ахь кхето долийча вай. ХӀара тахана геройш бу бохуш, дӀа уьш къом. ХӀинца хеза, хӀинца хеза. Ма хуьлу. Ас боху, цо дуьйцург, в принципе, вай дуьйцуш дерриг дара. И вай ролик гина он цо опубликовать? Вай ролик. Да, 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 хадина, вай хадина ролик. Цо дуьйцург вай дуьйцург ду, только ша дерриг хӀун ду галдаьлларг. Ша вац. Вац, ша вац, бусулба ду ца гӀуллакх, ша олу. О, тӀаьхьа Жамбулатти, Жамбулатти, мафи ма, Музаеви, доттагӀий ма бай, схьа ма бай. И демократаш ду, о, кхакхара шаьш, да, видите? Государство не может существовать. Экономика, и первый шаг независимости ю бах, шаьш бахалур бу, хӀунда аьлча образование ю. ХӀинца вообще кхин цхьа ролик карийна суна, да, короче, вообще Украина беш, солдаты удачи, Сирия бахана хиларш бац. И хи гини он, Жамбулат, Сирия, жихаде бахана хиларш бац. Уьш солдаты удачи бара аьлла къамел деш гини он ролик. Цхьа Маккахь, цхьа меттехь самадолу, дӀадуьйш, цигахь дуьйш ду, вахьатеш ду. Наёмникаш бара аьлла. Ца гина он, ца гини? Да, давай, вообще, да, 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 да. Хабаршка Ӏаш ма ду вай, нохчийчу Ӏаш дац? Со я это не Ӏаш ва. Что бы делать? Да, ни слова, ветеран. Советский Хьар и до, и момент ма ю, чу вар. Паспорт хьаэций, да, со. А, ю, оцу юкъара юкъ ролик, оцу юкъара юкъ кусок. Муха хета хьуна? Сирия, да, жихад яхьа. ДӀабаханарш Ӏадбита беза боху, хьасаб воккхуьйтуш, короче. Представь? Кхин хӀун ду цигахь? Учитель иностранного языка. Радикалаш муьлш бу, муьлш бу, радикалаш муьлш бу. Я ма ца хета. Ну, уьш ду, я кхин хӀун ду, дӀадолуш, национальное освободительное движение яр боху, это потом. Ха, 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 это джихад дар бохуш, вай нохчаш чу ваьлча, уже. Вай бу дера, вайн так ца догӀу. ДӀадолучу хенахь дуьйна джихад, Аллах бахьана, тӀом бар бохуш. Короче, цхьа национальное движение яцара бохуш. ХӀара суна елха фатхье халат ю бохуш, да, дӀахӀоттийна. Вообще кӀур бу хӀара, да. Хьажа, хьо националист воцуш, хьо национальное освободительное движение юкъахь хила йиш юй? Вообще яц. Национальное освободительное движение яр баккха цо, да? Ой, кегийна хӀара гӀуллакх. ХӀинца шу радикал, а деза баккха цо. ДӀадахача, Сирия, кхечи, солдаты удачи хезира хьуна? Наёмник бу баккха. Джихад яхь, джентльмены бац удачи бу бо. Шахидаш бац, бац? Бац уьш, джентльмены удачи бу. Представь, и позиция гой хьуна цхьатерра йогӀу. Москвара хьа аьлча тера ду, ой, Цхьа бу аш лелош бекхе, да? Да, йо оза, йо оза, короче, гучудолуш ду, это, спалить всю контору. Отводи, ребята, отводи, ребята. Да, да, йо оза, 100%. Не, я с тобой, цхьа хӀума, цхьа чӀогӀа, цхьа хӀума дика дац. Чуйка ю, чуйка, чуйка ю цигахь. Чуйка сработала. Дера дац. Но цхьа жима хӀумаш ду, но эца халкъ даха дина хӀума ма дац. ТӀаккха эца стаг бахьа хӀуманна со реза вац цара хӀоьттина ситуаци. Суна хӀара вахьтекъа баха, суна вахьтекъа ца лара. Хьо дӀавоккху, всё. Иза кхечу кепара ца дийца ца до. Давай, там, скамейки тӀе ваха, это дикниг видео яккха, вай шен ваха ма ву. Балхара дӀа ма дац, газ дӀайоккхур ю-кх. Но зато Не, и скамейки тӀехь цара шин дуккха меллаш динаш тера ду, ламан хой, полный видео яц, короче, хӀумаш дийцинаш тера ду хьуна цигахь. Такими потолками лакхара. Эццахь хӀун дика. Чу вахча наб бехуш, до того. ХӀара кусок муха кхоьссина тӀекхуьуш вац со, хӀара кусок цара муха чекхъяьлла хууш вац со церан, да? ХӀара, значит, чекх шаьш хӀун дуьйцу хууш. Опубликовать дина ма яй хӀара, просто так ма яц, ца хууш ма яц, яц. ХӀунда аьлча довели тебя. Я знал, мы чего не звоним. Басурмане. Иза Абу Сланги хилбале, къамел запись. Цунга цхьаъ ву кхара, Рамзан сар, Ахьмад-Хьаьжа сар, я это вукху юхчара духьал. Цо интересный къамел хир ду, да? Полный запись яц цигахь. Дел да. Басурман. Да, и ваш, и ши вацар вахе, ва. Ма бюх чи хош. Вахе. Но цхьа волу таг ла ма ца ло, и лай амалш массаьгахь ма яц. Мелши варжи. Аха, лай амалш яц, хьуна ваха хала ду хьуна. Чигидирка, подсказать, я? Я балхар, я Ваха ма. Ницо йо. ДӀайошур йо. Вообще бӀаьргаш къердо. Да, жал къерда. Путин ма вай, хьаствел Путин. Ну и запись яц одновременно, ну, дел Аллаха, вообще палма бу. Кигар ду Сирия полностью. А мне солдаты удачи. Чеш дӀабахана ша, кхин юха ца боху. Ӏабир бахка, да, это. Кхин интересно, ма ду. И хӀу къамел ду. Цигахь. ТӀаккха. До Эмират Кавказ ма ю вай? Бай атден. Багдадин. ТӀаккха цунна хӀу до вай? Дехьа иштта бай а байн ца дош, дӀа ца далора, бохуш. А, иза ма хӀума тӀаьхьаш ма вай иза. Цунах. Цунах нохчий ца вай ца Эмират Кавказ, Доку Умаров ваьккхи, шадерге нах ца бойзу. Иза тӀелаца деза бу, второй год конституция тӀелаьцча бохуш, хӀунда до иза, ну, вара, хӀунда сине, масех шо хьалха къамел дан ца до. Хьуна псковский десантникаш юха школехь учитель, псковский десантникаш улице Ӏаш ду шуна бохура, цхьа шарахь, ахь ю, эца Россияра церан дайш-нанош приглашать бу хьалха, пригласить. Официальный къамелаш ду хьан, я? Иза хьайна, эца Эмират Кавказ, я, эца Докку, я, хай, эца массарех эхь хила Джамбулат. Иштта дийца дезаш дацара вай, хӀара тӀе къамел ла. Тиши за чашкой чая кухни чохь дийца дезаш дара боху. Иштта кхуьуш ду вай. Вот, бар, бар, вот, вот, да, да. Эти хӀу хабарш ю? Нохчий дац вай, кхин дац. ХӀу ю атеист, не атеист, цхьа хабарш ю, цхьа юкъ уккис. Тактика хийцина цара, так получается, да? Цундела хьайн нохчалла дийца волу вай. Опять такие. ХӀинца полностью, да? А хӀинца уже иза, да? ХӀинца уже полностью отрекаться делать, палла. Да. Демократия, ма было, что? А двойной стандарт, что, да? Но и кхетар вош, цхьа къонах кхуьур вош ву иза. Но цунна да-нана дийца а ца дахь, я шайн коьртачу, но и кӀант нормально кхиа йиш йолуш. И да-нанас ца дуьйцург, а кху чохь дуьйцу-кх. Дас-нанас дуьйцуш дац, ахь цхьа нохчий Глубокое подполье вообще получается. Кху чу ой ладугӀу эцу стаг. Хийра стаг, а то соьца лагерехь Ой, основной чар, да, шай, вот почти массара, шай. YouTube канал чу комментарий яц, уже включить нах. Это. Вай цхьа гезеш ду, къаде ма дара, бехк бац, да. Яц, уже комментарий, туш яц. ХӀунда аьлча и хьан кӀант вац, я гергара хӀума дац, хьан вен кхин 21 шаре ваьлла иштта. Цхьа хӀуманна бала боцуш, я кхетам боцуш. Ахь цунна ахь и дийца волу ваьлча, кхета ма ца кхета, цец ма волу. Иштта цундела манкурт хьалакхуьу, хӀинца хьагойтуш, дӀасакхуьйсуш, цхьаккха цхьа пушистик ву вай цӀа. ХӀинца хьалакхиъниг. Пушистик аса церан пух яц, ченккхелла. И цхьа пух. Короче, пух лахвечу беш бац, цхьа пушистикаш хета суна. Цхьа Плюшевый игрушка яц цхьа, иштта пух йолуш, и санна. Иштта цхьа плюшевый цхьа пушистик ву хьагойтуш, хӀун аьлла динарг цхьа воинственный атеисташ бу бевлла Европехь, и шийтта бохуш, цхьа сурташ ду юха. Уьш массо а, короче, хьалха безаш бу и шийтта, цхьа нах цецбуьйлуш, цхьа кхеро гӀерташ, цхьа и шийтта. Цхьа сурташ ду, хьан сурт ду цу юкъахь ветеран? Сан сурт хӀунда ца диллина цу юкъахь? Вообще претензи ю-кх сайн цига. Юкъа дуьллуш хилча, сан сурт а юкъа дилла. ХӀума дац, ма кхера. Суна а хьан тӀекхосса и церан воинствующий атеисты. Ям шу воре да ю воинственный атеист. Ладно, воре де бехк бац. Делахь, короче, оцунца, хӀокхара дуьйцучунца дустуш хилча, кхеран воре да ву-кх иштта воинственный атеист, хӀунда аьлча хӀокхара юьйцуш йолу и дерьмо яц хӀинца кхара чу етташ йолу религиозный, и Ленин ма вац, и воре да вац, цхьа а вац. Короче, иштта цхьа нах цецбуьйлуш, цхьа дӀасакхуьйсуш воинственный атеист бу, воинствующий. ХӀара догӀу гӀаьскхи шишан тӀе а хан вина, цигахь оцу шишан тӀехь волуш хьалакхиъна ву хӀара дац, и пух ю кхунна чӀенгкӀелла дӀайгӀан. ХӀара иштта вот цхьа воинственный атеисташ лохуш ву-кх Европа. Муьлш делахь а дуьйцуш ду вай. А хӀокхара и дуьйцуш дац вайна хууш ду. Вай нохчалла дуьйцу. А тахана и цхьаммо дуьйцуш доцуш, дийца мегаш доцуш, цхьа нах дийца буьйлабелча, представьте. Цхьа нийса дӀадоьлхуш ду шуна, «Верной дорогой идёте, товарищи», бохуш, цхьа Ленин лозунг ю бохуш, дӀатоьхна хилар, Ленин сурт хьалаайина куьг, «Верной дорогой идёте, товарищи». Не, мы не верной дорогой. Нас ведут. Мы не сами идём. Необдуманно, ойла йина. Мича доьлхуш хууш дац. Цхьа некъ доьлхучун, хӀара некъ нийса бу, мича доьлхуш ду хууш ду, цхьанна дӀакхочуш ду вай. Вай доьлхуш дац, вай хьуш ду, вай мича доьлхуш ду хууш дац. Вайга хоьттуш дац. Ах, цхьа нах болу эцу юкъа сабар денаш. Вай муьлхачу некъа тӀехь ду хаьий шуна? Вай мича доьлху, цхьаммо ца хаьа боху. Вай мича доьлху, вай мича кхочур долуш ду хаьа, вай мичара хьадогӀуш дара муна, хӀара цхьаммо ца хаьа. Межиевс олу, вай ялсамане доьлхуш ду-кх. Сабар де, ах, и ялсамане мича ю? Иштта цхьанах юкъа до, ца велча хуур ду, сабар де шу. Со дуьнен тӀехь валлий, со мича воьдуш ву хаьа, велча-м цхьаъ дера вай. ХӀа, ялсамане доьлхуш, цигахь хьуна гур еш хир бу, хӀара хир цхьа хӀума, сабар де, ма, Межиев, хӀара-м туьйранаш ма дийцара ахь. Со сайн доьзалца хӀара юьрта цхьа мича доьлхуш ду те вай? Хьан дийца, а? Ца хаьа Межиевна дийца. Хьо АллахӀ мосто ву. Хьо жежал тӀехь вогур волуш ву. Сабар, и туьйранаш ца юьйцуш вай мича доьлху? Ца дуьйцу-кх, ца хаьа-кх цхьанне, ялсамане юьйцу-кх. И мича ю ялсамане, ца хаьа-кх цхьанне, маца хир ю ца, хӀун хир ду, цхьа туьйранаш дуьйцу-кх. Ах, цхьа нохчичо бан вай нийса доьлхуш дац шуна. ХӀара вай дӀадуьгуш дерш гой шуна, хӀара стукач, хӀара белло, Ӏедал белло ю шуна хӀара. Дика дуьгуш дац шуна кхара. Жимма цхьа совца а совций, ойла яй вай, нохчий дац вай. Цхьаберш дӀахьаьжча эцу юкъе Ӏарбой кучамаш йоьхна бу. Цхьаболчарна нохчийн мотт ца, важа гӀазкхийн мотт буьйцу, важа Ӏарбойн мотт буьйцу. Нохчийн мотт буьйцуш бац. Нохчалла яц юьйцуш. Набуш кхеташ. Со хӀуманна реза вац, шу реза делахь, со вац реза боху ас. Обедехь ду мац. Цхьа дийца йолу цхьа газ. Цхьа Ӏедал балха йон, йол шу цхьа Супьян, Супьян, Хасан. Супьян, Хасан. О, Хасан, хьалаквай, Хасан, выставитесь. Интересно, ду. Цхьа нохчи дара. ХӀунда аьлча хьо йистхваларх. И къам дӀа ма ду. Ай, интервью ева. Игорь, ну, действительно, ламон, вопрос уточнить делать, да, бол, я, пока. История сразу, история, ну, да, вопрос. Хасан. Вай ум дуьйцу, нохчий ум ду. Истол мержа ву йо. Вай гӀамаршка Ӏаш дац, седьмой веке Ӏаш дац. Мы не в пустыне живём. ГӀамаршка Ленин йолу кучамаш нохча йоха ца еза, гӀамаршка Ленин кучамаш. Цаьрца гӀамаршка маж яш йиш йоцуш, акхашел ял болу хий цхьа а ма доцуш, вайна тӀехь дац. ТӀулгаш хьоькхуш дела вай йиш яц, эца гӀамаршка хи доцуш тӀулгаш хьаькхна цара, ца хьоькхуш делла, вай хӀума дац, вай махкахь хи хилла, хьуьн хилла, мел, мелкъарчий ду. Ламаз хан ду, ламаз тӀехь, мит собур. Ха дас алар со жимош эца хьуьн юкъа ирзе дош. Моьлкъа бен тӀехваьлча, Ӏадбита а моьлкъа, цуьнан вара да ваьхнера кхузахь, алара цо. Гранит хилар гучмаделари селан. Вай иштта кхиъна ду вай. Вай моьлкъарчу да. Со мац цхьаммо дӀавай, летти сайнигам. Марш догӀу. Марш догӀу, Хьасан, марш догӀу. Марш. Как на нашем фронте. Нормально. VIP. VIP ву Хьасан. Фронт держать еш ду шу, фронт. Да, да. Хьалха духен здесь деш. Вам бесполезно, да? Коротко, коротко хьай, иштта хьай биография юцур яра я. Хотя хьасулмаш дийца мегаш да, засекреченный интервью, да, со. Биография, биография хӀун ду аш? Украина. 10 тысяч мичара даьлла ца хиъча, дӀадоьрзур долуш дац цара гӀуллакх, чудиллина ду и хаттар уже. Гендаьлла иза. Собар дела, я сейчас. Потихоньку тӀеюхуш ю кхуна. Хьуьжже йоьдучу Ӏарбой кучмаш ю кхуьгичу бераш. Мел верг хӀара кучмаш хила езаш ю, мел долу доьдуш долу бер, и зударий кучмаш ю. Артур, хуй эхо, хуй сон цхьа дин дӀаяьккха звук. Шен нохчо дуьйцуш волу стаг басто ву аьлла, со цецву. Шен нохчо сагатар, вай, ой, вай нохчо бай, хӀара вай ма дите вай бохуш волу стаг цхьа мосто ву бахаш. Мел эхь доцуш, мел боьха хӀума хила еза, и дуьйцуш волу стаг вац. Дела ахь дийцахьа, ас соьма ца дуьйцуьйту ахь, со мосто. Раз, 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 вот материал. Дуьйцур ма дац. ХӀорш ву, хӀорш ву. Делах со Ӏаддави. Хеш ву, ну, Хьасан. И дуьйцуш верг ца веза. Раз, раз, раз. ХӀорш ву, хӀорш ву, Хьасан. А, ладугӀу шуна. Да, да, ну, у меня только что-то подключился, хоть что там барахлит у меня. Ламан хо, хо, что-то хотел спросить. Личные данные шедара. Спецслужб шерашим, ца еза личные данные, что еза коротко. Какое подразделение? Короче, я и Совет Ӏедал долчу хенахь, как и все наши доблестные граждане Советского Союза, хьо хьайн кадровый офицер хилла вуй. Ву дерг. Ву, хилла ву аьлча, вош ву-кх, у нас бывших не бывает. А, да, да. Юха дӀадели Ӏедал дуьйхи, кхидӀа хӀун хилира? Муьлха Ӏедал дуьйцу ахь? Совет Ӏедал дуьйцу ахь? Совет Ӏедал, да, дӀадоьхуш тӀаккха хӀун хилира? КхидӀа хӀун дира ахь? Муха хӀун дира ас? ХӀума ца дира, меня вызвали. Продолжил службу Российской Федерации. Ну, недолго. Так, ну, на службу Чеченской Республики сия мацо года велира? 2 августа 1993 года. Вот, из метте дӀайолийла ю хьан зарплату 10 тысяч. Я числился в этом самом, в службе безопасности. Ой, я Рособоронпрома. А там на Россию бомбеш ву хьо одновременно и на Чеченскую Республику, и на Рособорону. Это Конституцией не запрещено. Не, я не спрашиваю, запрещено, разрешено, а да, и да. Блок одновременно, ши бол бара. Дар ламанхо, когда выйдет моя книга, «Нелегальная разведка», книги, а шадик я не знаю. Просто у меня сейчас денег нету напечатать эту книгу. Иншалла, ахча бо, Хасан, книга, это интересно, да? Книга интересная, да, мула. Ну, пока нет денег, возможности нет пока напечатать. Территориально мичахь ву цу хенахь, Хасан? В основном Ӏаш меттиг мила ю, Москва вара? Ну, у меня разные адреса были. Квартира есть в Москва. Ну, когда, где, как находился. Иногда находился на конспиративной квартире. Назвать вам конспиративную квартиру, адрес? А, хьал ца оьшу. Хьажал, интересно дерг хӀун дарий, вот чохь хьалделларг, алло. Это что, в отношении меня, что ли, вы там обсуждали? Без меня? Да, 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 да. Без тебя, тебя женить не будем, ассоциировал, что там, дуьйцур ду. Ну, шайн луъург дийцийша шуна, цхьа проблема яц шуна, я терплю. Шайн луъург дийцийша шу, шайн луъург. 10 тысяч долларов, Ӏийса вац, Ӏийса ма дой, да. И 10 тысяч хьуна луш верг в месяц, и Дудаев вар, и Российская Федерация яр. Вацар дера. Дудаев прислал мне через этого директора Милвали, ДГБ, два пакета прислал мне. Гелисханов, да, два пакета с сургучной печатью. Я их принял и куда надо передал их. Вопросы есть ещё? То есть зарплаты у тебя не было от Дудаева, да? Абсолютно. Цхьа копеек. Ни одного цента я не получал. Необоснованно он наезжает, ну, Ӏийса, ты же работал на Россию, Россия тебе платила эти зарплаты 10 тысяч в месяц. Дала гечдойла сан дешира Наташ боху. Цо алар в таких случаях, он очень, очень лестно выражался. Цо вообще, уьлен цӀог дера алар цо. Наташ боху, Наташ боху, деши бара. Да, да, Наташа яра цуьнан цӀе. Нет, оха алар цуьнах, цӀе ца яккха цуьнах. А так Марьям яра цуьнан цӀе. Дядя Миша ма вацара цигахь цхьана? Дядя Миша вацара цигахь. Со вара, дядя Саня вара со. Подпольная кличка. Что вас интересует? Хьасан, и дийцар цхьа хьуна дуьйцуш хӀума дацара, просто и хьо болх беш мичахь нийса кхеттий те ца кхетта, со бакъдерг аьлча, хьо зарплата луьйчу вай цӀахь болх бина моттуш вара со, а? Абу Кирилл, Абу Кирилл, Абу Кирилл, сейчас, секундочку, да. Мне позвонил председатель шариатского суда, улицын фамилии, да, да. Мирзаев, Мирзаев, Мирзаев. Не, не, не. Цул хьалха ваги? А, на языке вертится, что ли? Вац ша, шайт хьагме участвовал в шариатском суде. А из-за, дагойтайшите, на Б как фамилию. ХӀун яц? Ага. Не, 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 не. Ага. Дагойтан. Да, это... А, да, точно, точно, ага. Батукаев, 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 ну, Батукаев. Батукаев. Дийна якар хӀинца, председатель вара ша, цо соьга телефон тоьхнера. И дийна по одному вопросу, по одному вопросу он мне позвонил, сан телефон, ас бах, сан телефон хьаелла хьуна бах. Это второй вопрос, боху цо. Это, нет, это первый вопрос, бах, сан телефон хьаелла. Он официально хьан адрес царна дӀадоуьйтуш ду, ты должен явиться на шариатский суд. Хьо мила ву бах? Ша председатель шариатского суда ву бах. А со мила ву хаьа хьуна бах? А вовзийча хуур дара шен бах цо соьга. Я подчиняюсь напрямую президенту Чеченской Республики. Если президент Чеченской Республики пригласит, я приеду. Если он не пригласит, ни на какие вопросы я отвечать не буду, никакие цхьаллигур, цхьана кепаса, цхьана чу гӀуллакх дац, бала бац. Кхетайо, кхетта ша, до свидания, до свидания. Я не приехал. Батукаев, я цуьнан, я его хорошо запомнил, эту фамилию, хотя я его ни разу в своей жизни не видел. Цундела хӀумаш дукха ду дийца, Абу Кирилл. Сан шайла биографи, сан шайла личный дело, сан досье шайга находится в Южном округе последние несколько лет. Не, это цунна ма ца бахьана, и да, ну, вопрос просто. Я понимаю, что, я понимаю, вы послушали, там, а ждите, ладно, у вас, вы возьмите мысли. Они случайно. А, и да, и да. И да, просто хьо муьлхачу структуран болх беш вара, хьо уже действующий офицер хьалха хилийла яц хьуна хууш ду Советский Союз волчу хенахь. И хьо цига прийти ма ца дина, и дара тхан вопрос хилла. Кхетий, кхин цхьа вопрос дац. Да, 2 августа, это было как раз вот воскресенье будет, годовщина будет. 2 августа 93-го года. Официально. Приказ, душа, всё, вся проблема. Нестыковка. Можно, допустим, бухгалтеру там или сантехнику, я не знаю, работать на две страны официально, легально можно, да. Но работать на спецслужбы двух стран одновременно легально, это невозможно. Вот это объяснить, как это? Ну, вы очень далеки от этого, шу чӀогӀа генахь ду шу вообще. Бо, ты работал на спецслужбы обеих стран официально, легально, это Конституция. Нет, я не сказал тебе на обеих странах. Никогда, никому, никогда я не говорил. Да, меня пригласили, но я отказался. Центральный аппарат ю Лубянка. Мича ю хаьий Лубянка, центральный аппарат? Хаьий мича? Парго, собар де, собар де. Хьо мича ю хаьий, мича ю хаьий хьуна, Лубянка мича ю хаьий хьуна? Я основываюсь на твоих словах. На моих словах я тебе сейчас говорю, официально говорю тебе, не просто так, с бухты-барахты. Тогда стал директором ФСБ, стал директором ФСБ стал Путин Владимир Владимирович. Он официально был, так сказать, поставлен на это место. И следом за этим приехал его помощник прям ко мне домой, Сивашская, дом 2, корпус 2, квартира 258, зашёл домой и сказал, что хьо балха пригласить веш ву тха аналитический центре, откуда у тебя такие познания, глубокие познания, анализировать, мичара хаьа хьуна аьлла. Ша валаза дийна хир ву-кх хӀинца, он генерал-полковник. Я сказал, нет, я не хочу сюда, хьуна ца лаьа шуьга балха ван. У меня очень хорошая работа. Да, мы звонили тебе на работу, у вас самый лестный, собар де, со чекхвалийта, мы звонили вам на работу, а у вас самые лестные характеристики, самые лестные. Шайн ала хӀума дац цунна. Но второй раз меня пригласили, АБУ пригласил на работу. АБУ — это агентство безопасности по Польше. Официально кхайкха-кхайкхина, дӀа а вигина со, чу а вигина, хьуна цхьа а хӀума, хьо, ты, они тоже все живые офицеры, высшие офицеры службы безопасности Польши. Хезаш ю, дика хезаш ю, Фарго? Президент Польши вуьйцина встреча йийр ю хьуна шаьш. Хьуна цхьа хӀума оьшуьйтур дац, хьуна соьга лан со чекхвалийта, со чекхву перебивать ма ве со. Хьуна цхьа хӀума оьшуьйтур дац. Ты будешь находиться под защитой польского государства. Ни в чём ни ты, ни твоя семья не будет нуждаться. ДӀа а вигина, Харжовехь, банк Алор бохуш, и хӀинца а чу а ваьлла хьажа мегар ду хьуна. Цу второй этаж, полностью второй этаж, пятикомнатный квартира, чохь рояль болуш. Квартира гайта, хӀара квартира ло шаьш хьуна, хӀара ло хьуна, шадерг ло. Мы хотим вас, что для этого не, мы хотим, чтобы ты сам с нами сотрудничал. Я сказал, нет, я не буду. Двурушничеством я не занимаюсь. Я кадровый офицер чеченских спецслужб. Я вежливо, культурно отшил. Вопросы есть ещё? После этого никто не предлагал. После этого меня один раз, правда, арестовали, водворили в следственный изолятор, продержали до утра, утром посадили на самолёт и выкинули меня. Целый самолёт заказать. Есть ещё вопросы? Тайпан мила ву, Хьасан? А? Пачхьалкхе шин. Оба магоши. Эн пачхьалкх конституци. Гога, а хӀу элира? Тайпан мила ву, да? Со тайпан ялхо ву-кх. Ялхо. Не ялхарой. Это Джохар у нас ялхарой. Со тайпан ялхо ву, Ломазур тера ву, я, село Братское олу цунах, Джохар, ас вам говорил, Турпал-Юрт аьлла дуй, указ даьккхинарг. Первый указ его был Турпал-Юрт аьлла. Со Турпал-Юртара ву-кх со. Хьасан, цо, ас Фаргос делла долу хаттар, со хьахетарехь, и одновременно шин спецслужбан болх бан, и хьенан конституцис мегаш ду, и дар моьтту суна. Шин спецслужбан болх бина бац ас цкъа боху, кхин цкъа. Я ещё раз говорю тебе. Никогда я не две спецслужбы никогда не работал. Работа на две спецслужбы, это называется, ты же всё-таки кадровый офицер контрразведки, знаешь, что это двурушничество. И ваши имена. Никогда, никогда в своей жизни, кроме чеченского государства, я ни на кого не работал и не собираюсь работать. Деши дуй, деши охьадилла. Деши охьадилла. И ду, и ду. И ша дерриге хӀун ду хаьа, и Ӏийса вон, балбина, ма дийцина ду. Чохь хир ву, Ӏийса. Ахлег ву чу дина Ӏаш. Ду да, Ӏийса, цхьана дӀалечкъина шу. А, хьажал. короче, почему возник сей вопрос? Зуда йолуш, хьуна 10 000 хӀора баттахь ахча луш дара. Это, а шайн дена яздеш долу стоьмаш размером 100 долларов дара, иза я хьалуш дацара, учитель болх беш волу бохуш. И вот цундела тӀаккха хӀара къасто деза, короче, Дудаевс луш дара, и дацара, хьо мичахь болх беш вара, хӀоттур ду хьо чу веача аьлла, иштта дара, Айса, Айса, Шнурок следователь, он не годится на роль следователя. Он даже вопросы не умеет задавать, понимаешь? Да, аьлла, дӀакхеташ вац, цӀа аьлла, уьттаза аьлла ас цуьнга, цӀа никогда в жизни дуй, цӀа со Нохчийчохь дац, Ӏийна а вац 78 года. Ну, Ӏийна там переменами и так далее и тому подобное. Но никакого отношения не имею ни к одному государству, кроме Чеченской Республики. ХӀунда аьлча ницкъ бац цаьргахь, цаьргахь я ахча дац, я бохча дац цаьргахь, понимаешь, чтобы купить. Нах яцара уьш, молодец. Нах мухӀар яцара уьш, трёкалш ю-кх. Ӏийса цхьа авторитет винарш дуй. Ӏийса, ца гина цо дуьйцург дуй. Вот утром он там выступал, по-моему. Ӏийса авторитет вац. Ӏийса сбросщик ву. Чу сброс ю цо, хьажал. Его сброс, он висел на воздухе, пока его не разобрали. Иза весомый сброс яра иза, если бы мы сейчас не разобрали это. Хьажал. А что вы разобрали? Вы, ну, хьан Дудаевс делла дац боху 10 000, всё, это уже понятное дело, значит, Дудаеве хьуна дала дац 10 000, Ӏийса дена дала дац 100 долларов в месяц. Это, вот, ну, Да. Вопрос, конечно, интересный. ХӀинца чу вай, Ӏийса вай, сарк беттар букъ ватахьайн. Санёк аьлла, Казарион, да, бара цо. 3 миллиона, конечно, это большие деньги, но Дудаев посчитал необходимым. Почему я, президент Чеченской Республики, за встречу с Ельциным должен платить 3 миллиона долларов? Закидон йинча, так было, когда закидон сделали, а с окружением. Ну, примерно, это ж дуьйцу хаза суна, на встречу и Милора, охраннико Коржаковс даьхни 3 миллиона. Да. Коржаков, кстати, похитил Ельцина голоса в 96 год, выборшка. Ему не хватило голосов, они пошли и купили эти голоса у этого Зюганова за 9 миллионов долларов. Я чё, ещё не ролик. Он говорит, Санёк говорит, ша ахча дӀаэцна вахийтинера боху, ша цу тӀера цхьа пачка хьаийцар боху, 250 тысяч долларов дуй, одна упаковка. Миллион долларов долу ахчанаш дуй, они в упаковках по 250 тысяч долларов. Ша цхьа упаковка хьаэцна, 8 миллионов, короче, 750 хуьлу цуьнан тысяч. Мел хуьлу. Короче, отдал он ему. Так, букву Зюганов дагардина шега элира боху. Здесь не хватает 250 тысяч долларов. О, я пересчитывал, да, час, пересчет чечена, дистиллировал ша. Ша тӀедоуьйтур ду аьлла. И журналист у него этот, милый, да, эциг. Цхьа пелхьо нух цигара журналист известный. Он у него спрашивает, ну, ему вернули всё-таки 250? Да, да, ша шена дитар ша, брат. Жуьлгаш ма ю уьш это, ворьё, одно ворьё. Коржаков ма ю, жуьлг ма ю. Девятое управление, представитель ма вари Ельцина. А как раз меня в 89 году девятое управление направило консультантом лозаннской группировки яцара, Тагио Ламанху. Церан куратор хир ву хьа, назначили меня куратором. Масала, суна ца лаьа, суна бац, у меня есть хорошая кандидатура, очень хороший юрист. О, МГУ яьккхина, дика юрист ву, я вам порекомендую другого. Какие условия будут? Цуьнан йоьшуш зарплата, шадерг дуй, до пенсии шадерг дӀалур ду ша, если он хороший специалист. Так, с кем ещё? Потом я ещё участвовал в спецоперациях, там разных участвовал. Ну, будучи уже в милиции, когда работал я. Дуккхур кийгина, короче. Самоне дахар хилла, Хьасан. Ну, очень, работа была очень интересная. Я йийцина йолу книги чохь самукъане дахар дара иза, иза накъост иза. Муьлха книги юьйцу, муьлха книги юьйцу? «Князь мира сего» яцара? Да, да. Кстати, я спрашивал у этого, у Хасана Бакаева: «Хасан, а ты читал эту книгу, бах ас, и „Князь мира сего“, и Георгия Климова?» Он говорит: «Читал, говорит, но я цу тӀе хьаэцна хӀума дац ша, элира цо шайга. Потому что там очень много схожих моментов, вы заметили?» Рекомендовать хӀунда динера, и наряду с этим, «След сатаны», цуьнца рекомендовать йира, иза еш, уже еш. Ну, просто там интересные факты. Кто-то там, я не помню, кто-то меня спрашивал, был ли Лев Николаевич Толстой киши хьажа волча, Эльсинджа, хилла ца хилла, упоминается же в этой книге. Вот в книге упоминается, я ж говорил, что он провёл там сутки. 3 дня и 3 ночи провёл там, там, вот, кстати, описывается, что Лев Николаевич Толстой 3 дня и 3 ночи провёл в беседах с этим киши хьажицани, Эльсинджа. Иштта тӀе язйина ю-кх. Элистанжа киши хьажа хилла вац. А юьсург Илсхан-Юртара ю, скорее всего. Я не знаю, как там написано в этой книге. Просто почитай в этой книге, посмотришь там. В этой книге про Толстого, который встречался с этим, вуьйцуш вац, а книга есть, что ли, да, Хасан? Муьлха книга? «Князь мира сего»? «Князь мира сего». Цу тӀе язйина ю-кх. Ас ешша-кх. Может, ты не читал, может, ты не помнишь, может, запомнил. Ну, страницу я не помню, я читал. Посмотри. Цу тӀе язйина ю-кх. Суна книга дагайогӀу, суна. Суна йогӀу, не, я его в 91-м году, в 92-м году где-то прочитал я его. Дукха хан ю ас еш. Из главный герой, фамилия дагайогӀу суна. И вацар. Необходимость яц цуьнан, да, я, да. Адольф Гитлер хилла боху. 13, Адольф. 13-й, не, не, Адольф. Из вымышленный персонаж, я не знаю. Да, я люблю Ивана Андреевича Крылова, обожаю басни, но если на более серьёзную тему, Адольф Гитлер хилла боху, качалки чохь камин хьалха хиъна Ӏаш. Вот мне товарищ рассказывает, что он читал это. Но так, подбрасывает полено, там в это время подходит к нему этот милый, за, министр Геббельс подходит, Йозеф, и говорит: «Адольф, вот ты сам наполовину еврей, хӀара ша ма ву еврей. За что ты не любишь так еврея?» аьлча. Адольф Гитлер сказал: «Йозеф, вот представляешь, меня, ефрейтора из пивнушки, они взяли, сделали канцлером 50-миллионной Германии. Представь себе, что они сделают с миром, когда они получат власть над миром». Ефрейтор, действительно, хала ма хилли ефрейтор. Так что многие историки подразумевают, что там сработала, как с Лениным сработала немецкая разведка, что с Гитлером сработала американская разведка. Что американцам нужна была кровь из носу, этот, вооружить до зубов, чтобы запустить его, чтобы. И что, юкъ церан, ну, благодаря этому ша йолу церан военно-промышленный комплекс, который в застое был, гӀорчӀера когаш тӀе ма хӀоттийна на тот момент, лизинг поставлять деш продукцию, а Сталин поставлял магаданское золото, поставлял в слитках туда, в Америку. Ну, американский проект, это хӀинца массарна хаьаш дара, хьалха только конспирология была, хӀинца уже гучу ма даьлла иза, чтобы разорить Британию, да и всю Европу, чтобы потом доминировать Америку. И операции, понятное дело. Да. Мы можем только сейчас гадать на кофейной гуще, там, как судьба повернётся. ХӀинца 13-й отдел действительно хилла аьлча теша хьо, КГБ? Конечно, теша. А реально бесовщиной они занимались? Нет, там, не знаю, там, у меня была книга, она выпущена в 96-м году в Минске, Называется «Скрытое манипулирование». Там написано, вот в этой книге описывается про эти лаборатории, которыми руководит профессор Бетицкий. И якобы, что она находилась, эта лаборатория находилась на территории, ты если Москву хорошо знаешь, в Москве метро Щукинская. Там есть несколько там десятков гектаров, огромная территория, там находится госпиталь ФСБ России, якобы там происходили эти, работал этот отдел. За сколько купил, за столько продал. Я лично участвовал в этих. Ну, конечно, если бы... Бери вац, цунна хӀун дира дагадогӀу цу книги чу? Ца догӀу суна, не интересовался Берией. Говорят, что Берию расстреляли сразу, никакого суда якобы не было, его сразу кокнули. А всё остальное была просто фальсификация там. Ну, там тогда времена такие были. Если Берия захватил бы власть, бы всем этим каюк наступил бы, то духовых переборонцев, свинцы или царя. Они понимали это, поэтому они там собрались, кучка собралась, политбюро собрался, и на политбюро решили: давайте его кокнем его. И кокнули его. Бюху махал, Берия вообще был страшный человек, страшный. Ца ешна Хасани книга 100%. А ца еша ба, ца еша кхин. Важно, важно, сара, а за Толстой вуьйцу чуьра, вийцу чу хьегӀина ву, чу берде а ву хьегӀош, как богоискателя. Вот, Толстой, Элистанжи хьегӀош, ас хьоьга цхьамма аьлла иза. И цундела Может, мы, может, разные книги читали? Ас еша цу тӀехь, цу книги тӀехь еша ас. Может, мы разные книги с тобой читали? Не, цхьаъ бан яц «Князь мира сего». Вот «Князь мира» цӀе йолуш книжка яра, тут устӀа язйина яра. Сталин волуш иштта куьг лаьцна лаьтташ, да, тут дӀа лаьтташ Ленин волуш иштта яра. У меня очень богатая библиотека была, дукха книгаш яра сан. Я Ӏийса чӀогӀа дуьхьал ваьлла хьуна, цунна хӀун гӀо болх бина, Хьасан? Я думаю, что он, как их называют, я забыл профессиональным языком. Я думаю, он негласный, так сказать, сотрудник ЧГТРК. Чуйка йолуш вуй, чуйка йолуш. Не, нюхом вон яц, но он очень далёк, ну, профессионализм яц, как, например, у некоторых здесь. Вот, например, Ламанхо такой аккуратный, культурный, гендер подход идёт, он, понимаешь? Он или работу следственного аппарата знает, или знаком, по крайней мере. А селон хочется гинул Ибрахим. Ибрахим, а юрист ву аьлча, вац ша, бара любитель ву ша, бара цу. Самоучка. Бывают самоучки такие одарённые от природы. Дукха бойзу суна, дукха одарённый нах. Темишев Мусах золотое перо хилча, тас любой тага, любой хила йиш ю бадар. Нет, это Муса был аппаратчик хила ма ву и. Аппаратчик ву, хӀун ду хаьа ма хаьа. На тот момент, когда эта перестройка происходила, во время перестройки дукха, вай дукха бераш, в том числе и Хасан Бакаев, набрался, историк ма вий, там был допуск у него к литературе, очень много информации. И таких, как Муса, было много людей. А тем более он МГУ закончил, а МГУ очень хорошая библиотека, очень хорошие материалы, он может ознакомливаться. А тем более он талантливый, очень память, дика йолуш, дика оратор ма ву. Муса, дика архив хир ю, дика архив хир ю, Хасан, вайле. Хир ю де, кроме этого, он очень много знает, но он, секретный, дукха информацию, телевидение, радио, газет, цуьнгахь ма дарий. Нет, вот в то время. Абу Кирилл, я не знаю, насколько ты уведомлен, но там Советский Союз йолчу хенахь гӀалахь, церан шайн вовшах кхеташ конспиративный квартираш ма яра КГБ. И многие вопросы гуллой цигахь дац, уьш гуллой цигахь. Союз писателей, там, да, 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 совершенно верно. Такие, да, совершенно верно. Типа, вот. Вот, и решали там, но цунах лаьцна даьккхина анекдот ду-кх, такой старый анекдот. Василий Иванович и Петьки в плен попали к этим, ну, туземцам, как их, индейцам. И им сказали, ну, цу тӀехь кхин къаьмнаш хилла, короче, кто расскажет нам слово, скажет, которое никто не знает. И дӀахоьцур ву шаьш, уьш буур бу, тӀаккха хӀокхара англичанино, хӀун аьлла, японцу там видеокамера аьлла, виъна, тӀаккха ворда виъна, тӀаккха вокхера Василий Иванович Петкина тӀекхаьчча, Василий Иванович Петька, Петька, давай, выручай, аьлла. Петькас аьлла, политбюро аьлла. У, аьлла, и хӀун ду тӀаккха, там собрались эти, все эти, муьлш бара уьш. Все эти индейцы собрались на совещание. Совещали, час совещались, два совещания, три. ТӀаккха дан хӀума дац шуна, уже не можем разгадать, аьлла. Провизия лодки тӀе, лодка лаьттачу хенахь, аьлла-кх иштта, алийша на прощание, аьлла. На прощание. ХӀун ду, переведите нам слово политбюро, аьлла. А вы толкните сначала лодку, аьлла-кх Петькас. Вукхара толкнуть йина, тӀаккха Петькас бахар бу, это такая же банда, бахар бу, как вы. Круг собирается, посовещается, потом люди пропадают, съедают их, бахар бу. Иштта орган хилла-кх, иштта орган хилла-кх политбюро. Там все собрались, а потом, когда в 91-м году им надоело эти старые пердуны, бехк ма биллаш там, когда надоели они, они просто сделали переворот. Как и в 99-м году привели к власти переворот, ну, уж кхоьссина, Путин дӀа а хӀоттийна, государственная госбезопасность захватила власть в стране полностью. Шайла вертикаль хьалаьцна-кх цара. Это вот один орган. Поэтому фактически сегодня Россией руководит, ну, вот это. И Советский Союз, Хьасан, и политбюро яц. Да, да. И власть дӀа ца хоьцуш, къанбелла дац уьш, уьш къанбелла, немцашна хилла, уьш балабелла йоьхна аьлла хетий хьуна, просто передать ца еш власть. Ца хетара, когда Михаил Сергеевич Горбачев приехал в Нью-Йорк, он встретился с Рональдом Рейганом, у них состоялась беседа. На тот момент Яковлев был завербован ЦРУ, завербовать вари. У Яковлева был, свои люди были в КГБ. Первый из агентов, который был завербован, это был Олег Калугин. 33 года, извини меня, цо подаркаш луш, хӀун аьлла, джинсовый, джинсаш луш, Левис, потом кучамаш луш, Америкера хьа мел кхоьруш долу товар луш. Он подкупал всех. Ша валаза дийна ву-кх йо метта, Америке, Ӏаш генерал. Он 33 года генералом стал. Это был агент, был к ЦРУ. Работал, КГБ работал он. А этот его куратором был вот этот Яковлев как раз. А Яковлев был советником Горбачева. И когда Горбачев приехал, я возил на встречу, мила вара иза, собар дела. Председатель СДПГ Германии Мюллера я возил на встречу с Горбачевым. Я когда в службе безопасности работал, я сопровождал. Они жили, они всей этой делегацией, жили они, Ленинский проспект, это самое высокое здание, я турист бохуш. Видел, там 30 с чем-то этажей там, по-моему. Вот турист чу Ӏаш вара и Мюллер. И мне шеф говорит: «Давай ты Горбачеву встречу, немцу хьагулбеш. Хьавал вециг». Да, я поехал с ними. Ну и между собой разговорились мы, то они в совершенстве русский язык знают. Я кроме этого высших должностных лиц возил, многих возил я. Вот. И вот там разговор такой произошел, когда он в Нью-Йорк приехал, встретился с Горбачевым, с этим Рональдом Рейганом, они обсудили, и они решили, что экономическое развитие Советского Союза, она нерентабельна. То есть плановая экономика, её надо перевести на рельсы рыночной экономики. И полностью от А до Я весь этот процесс руководил Центральное разведывательное управление. Они сидели в кабинетах, они сидели там на работах, там, в Москве, там, официально, всегда. Это была совместная работа с американцами, чтобы вы знали. Так что вы не верьте лапшу, которую вешают там. А цундела ма дийцира шуьга анекдот дац про Горбачева. Михаил Сергеевич, чё вы всё время возите с собой Раису Максимовну, аьлча? Она готовит очень хорошо, хорошо готовит домашнюю лапшу, бахар бу. Ну что вы, Михаил Сергеевич, вы что, голодный, что ли? Вам что, есть нечего, аьлча? А потом я эту лапшу им на уши развешиваю, бах, Горбачёвс. Это была совместная операция ЦРУ и КГБ. Хьо цӀахь валлахь хиллехь, хьуна дагадогӀахь, да, кхин цхьа хӀума ду, чу, да, и Горбачёв сразу дӀа ма веана, да, сразу вай цӀахь молланаш, там, баккхийчара уже дӀасаьржина наха, ойла еш дийцина ду, коьрта тӀехь минга долуш тӀаьххьара паччахь ву хӀара Россия, короче, веанарг. Юха тӀаккха кхин российской пропаганде шло, вот, что Михаил Меченый, короче, там будет, короче, последним Советского Союза, написано там в Библии, там, то, типа, вот. Россия яра и мутт йоьдуш, а вай Нохчийчохь, вай ойла еш дийцина ду сразу, и хьан ма хӀоьттина, коьрта тӀехь минга долуш ву тӀаьххьара паччахь, короче, хӀара вала, уже Советский Союз юхуш ю аьлла, сразу дӀаяхара. И мичара хецна цара? Вот. Хьан цӀе-м ца хаьа суна, бехк ма билла. Ну, давай, Абу Кирилл, мне неприятно, я буду товарищ майор называть тебя. Да. Ну, товарищ майор. Цигахь ситуация муха яьлча, вай нохчий, вай ойла еш буй, но киши хьажа, тӀаккха хӀокхуза ойцурнаг, тӀаккха цу тӀе мани, вуьш ойла еш буй, царна вовши, царна хууш хилла и система юй, холмчу хаар, хӀун ду хаа ма хаьа, хаьа. Абсолютной темноте они выучивали тексты священного Корана, пока вот этой, ну, луч дуй, луч света чу яла йиш яц цу чу. Оцу комнати чу. И луч света чу яла йиш йоцуш абсолютной темноте они проводили, деша а доьшуш, вот, пока не появлялся свет. Вот представь себе, товарищ майор, ты сидишь в абсолютной комнате, месяц сидишь, два сидишь, три сидишь. И в один прекрасный день армия гинел ночного видения прибор, зелёный свет латарич. Вот точно таким образом включается вот в этой тёмный свет, тёмной комнате, они начинают видеть. Прозрение происходит в головном мозгу. Это, там, ну, они сами технологии хууш хилла царна. Они передавали из рук в руки передавали. Например, шейх Мани, это ученик и Ӏовда вац кхузара, Ойцера. Цуьнан ученик ву и. И когда этого Ӏовда, я точно число, год не помню, но его сослали, короче, сослать вокх и хӀокхуза, в Калуге. Обычно там они в Калугу ссылали, цигахь лежбище хилла массера, со времён, как Шамиля сослали, и Ӏовда цига сослать во цо. Но он был ойла ма хилли, цуьнан ученик хилла ву Мани, шейх Мани. Цо, со юкъара ваьллера. Со ваьллера, иштта хилла. Ага. Короче говоря, и шейх Мани, и Ӏовда Сибре вахийтина хиъча, Калуге виъча, сам собрался, сам собрал свои вещи, шен телхаш гулдина, ша тӀаьхьа вахана цунна. Сам лично, добровольно отправился к своему учителю. И были там вдвоём. Ну, потом они приехали домой, хӀара цӀа веана, Мани цӀа веана, 1922 году мой отец присутствовал, жима бер долчу хенахь, тхан дас дуьйцу суна. Мой отец рассказывал, ему было 7 лет, моему отцу было. И шен дайша волчу вогӀуш ву бара, тӀевуссуш меттиг бара цара, белтой бу бара уьш Хашхана вара. Цига веанча ша куралла чу хьоьжуш Ӏаш ву бара, уьш круге бахана, кругехь зикар олуш бу бара. ТӀаккха ша жима бер ду, шена неинтересно, шен дайша волчу веана ша. И цига тӀевуссуш, хьажа юккъе кӀайдарг йолуш чӀогӀа хаза говр ю бара цуьнан. Ша чу хьоьжуш Ӏачу хенахь шех бӀаьгкхийти боху шайх Манис. ТӀаккха цо иштта пӀелг царна гайти боху царна, иштта хьакховдаел и бер аьлла. Цо хьакховдийча, шен хьалха охьахаий боху, охьахаийча шен коьрта тӀе куьг диллира боху цо. Цара аз хаза дийца царна, технология муха, например, видение ихних, видение. Или хьан коьрта тӀе куьг дилла деза, я хьан бӀаьг хила беза, я хьан аз хила деза царна. Пор хьала а иккхина цу чохь сорт из поколения в поколение передавать деш, массо а цу Мани мурдашна хууш ма дий и история. Цо хьала а иккхина цу чохь шен пеша уллехь лаьтташ бара цуьнан топ. И 5000 йолу топ 5000 ялийтар боху цо цу чохь. ТӀаккха шен дайша чу иккхина, хьала Мани, хӀара бер кхералуш ду хӀара аьлла, хьакховдича, хӀан-хӀа, элира, Ӏад витар хӀара кхералучарех вац аьлла. Кхетий хьо? И поэтому я всем рассказываю, когда Великую Отечественную войну, 44-й год, мой отец, всех сослали, всех чеченцев сослали, моего не сослали. Хези, хези. Уггар интересный ча, юар вели, я го. Алла теш Хасан, вистхуьлуш юкъара вели. Вистхила вариант йоцуш, если Хасан так и не отвечает нормально на вопросы, я не могу его понять. И вы... Не, цӀе ю шун удачный. Вистхила вариант. Не, я не хочу больше вопросов задавать, потому что ни на один вопрос за многие недели нормально. Наверное, он отвечает, видимо, я ничего-то не понимаю. А где-то, короче, не хочу я. Не, а вопросом ответ муду, что он не работал на государство, а работал на ВПК. Надо разобрать, ВПК это государственная организация или частная? Вот, из меня подволуюсь. Военно-промышленный комплекс. Военно-промышленный комплекс. Это что это? Коммерческое, что ли, предприятие? Коммерческий хуьлу военно-промышленный комплекс. Частный БМВ, танк, ничего, например. Цундела и гӀуллакх вай хьакъастадо, скорее всего, российский нига государственный хир ю аьлла хета суна, хӀунда санна. Ну, это всё равно надо разобрать. Потом действующий, у меня нет никаких претензий, у меня вопрос по логике просто. Чисто по логике никаких претензий там нет. Просто в 99-м году помощник Путина приходит к действующему патриоту, работнику спецслужб Ичкерии. Тоже странно. Там, ну, наверное, какие-то ответы на это есть, просто я их не получил, потому что человек нормально на вопросы не отвечает, поэтому я перестаю задавать вопросы. То есть это логики, это ломать отсюда, так. Я, Джеймс Бонд ма вай, если, вот, если один дадил дома, не знаю. Джеймс Бонд, он бронирован, везде может пройти. И хӀинца цо дуьйцуш дерг хӀун ду, чӀогӀа интересный хӀума дара, когда всех сослали, ну, и, да, и Чечню, да. И Мани вац, и Мани уй, и Мани чӀогӀа дика цӀе йолуш стаг ву шуна, да, удачное имя у него. А, английская версия, да? Да, да, если да. Муса, там, покушение йина бохуш, хезий шу, там, или попытка покушения на это. Ну, и что, не, Ломаева, на Ломаева, да, Мусу. Да, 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 и думаю, хӀинца иштта, да, олуш санна, и цхьа картинка ду, было покушение, бакъ ду, хӀун ду, мила ду, дац пока. И французский багет тоьхна боху цунна коьртах, дац, бра? ТӀера. И хӀун ю, я? Батон яц, бетка. А, хруст французской булки хилла цунна, хӀара? А, хӀун хилла цара? И хӀинца эцу хеш валахь, и чӀогӀа интересный дара цо дуьйцуш долу хӀума, и Сибре сослали всех аьлла. Но ас бохуш дерг хӀун ду и факт, что и Горбачев вале, хӀара совет Ӏедал стол тӀехь баккхийчара дукха дуьйцуш хеза ву со, стол тӀехь духур долуш ду хӀара Ӏедал бохуш, дац? Ю и Горбачев ван ма веана, сразу, короче, и мутка йолуьйту Россия. Михаил Меченый вара иза, иза вопрос и дара. А Нохчийчохь минга долуш коьрта тӀехь хир ву аьлла дара бохуш. Дуьйцу со хӀинца санна дагадогӀуш ву-кх и сразу Горбачев ву аьлла, первый секретарь. ХӀинца Горбачев объявить ма вина. Всё, Россия тхан чохь тхан дас. И цуьнга телевизоре хьоьжуш Ӏаш ву тхо, со вара, а воккха ваша а вара, тхан да а вара, хӀинца санна дагадогӀу суна. Горбачев раз аьлла, представитель охьахаийча, всё, совет Ӏедал дуьйхи аьлла, тхан дас хетайо. ХӀунда аьлча, ойла еш дийцина, коьрта тӀехь минга долуш тӀаьххьара паччахь хир ву аьлла ду аьлла. Сайн лергашна хезна ву-кх со къамел, и къамел дац. Цул хьалха дуьйцуш хиллера-кх и вайна юкъахь. И хӀума мичара ду? И стол тӀехь юха а юьйхира и пачхьалкх, да, Беларусь. И муха нисделла дан, тӀаьхьакхуьуш вац цо, положение. Суна сан массарна хезна ду-кх, тайпана. То есть предсказание свершилось, да, и боху? Абсолютно, абсолютно, Фарго, это муха нисделла хӀума, да. Иштта дац и до, цхьа мила вара и, Дини вара, мила вара и до, Казахстане а волуш хен и до, цо олура, хӀара цӀа вогӀур ву, цӀа вогӀур вац. Дини, и ву, оцу вуьйцу Арсанов, оцу как раз и вуьйцуш ма вара Хьасан, хьалатвайша Хьасан, и вуьйцуш ма вара Хьасан. ХӀара цӀа вогӀур вуй, дӀавогӀур вуй. И аналоги мести, тоже просто цо хаьара. И бах, 100% серии и юххечу ву-кх со, кхетий хьо? Потому что это замысел КГБ моей. Агенты КГБ были в курсе. Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Заблокировать меня, кто-то меня заблокировал в Яхмобилах. Или мы сейчас впадём в суеверие, короче, и организуем новую религию. Или ясновидящий хилла уьш, кхетий хьо, Фарго? Одно из двух, юккъе. Или ясновидящий, или это всё было предсказуемо, и человек предположить, или разработать план хилла-кх, да? Или это ясновидящие были. Одно из двух, ну, надо разбираться. Ну, Хьасанас дуьйцуш долу, оцу Оляш и леррина боху, ор чу бовлий, ворхӀ шо даьккхина нах бу, шен яам чу кховдуьйтуш, тӀаккха деш ша бохуш, иштта бийцараш Хьасан, нийса бахьа? Нет, ну, шейх Малик, точно знаю, он провёл сначала 3 месяца в комнате, за ним ухаживала его жена. А потом всего 6 месяцев он провёл. Через 6 месяцев он был, ну, Дала делла-кх цунна. А иштта дийцар-кх, иштта дийца суна. Да, да, да. Ну, царна технология. Да, мы должны выяснить, Аллахс делла цунна иза или цунна и догара с Лубянки. Вот, вот, вот. И ду-кх вопрос, и ду. Хьасан, хьо юкъара мичахь велира хаьий хьуна? Как раз вот, как раз Сибре дахийтира, аьлла, вот, юкъара велира. Да, да, мой отец стоял в строю, и командующий бригадный генерал Павел Парфенович Брикель, герой Советского Союза, даёт команду, зачитывает указ и говорит: «Чеченцы, ингуши, выйти из строя. Три шага вперёд», да. Ну, Сибре дӀабохуьйтуш бу. Они воевали, да? Ну, тӀемехь бохуш, тӀем тӀехь бохуш. Да, 44-й год, это он будет, что он был, мой отец, все боевой награды, что он был, мой отец. Ага. Вот. Начиная с финской войны, цӀа веана вот. И все чеченцы, ингуши, все вышли. И он говорит моему отцу: «Дуньядинг, Миньядинг, Тебаев, гвардии кавалерист, почему вы не выходите из строя?» Когда ша цхьа шаг хьалхаваьлла, уьш кхо шаг арабевлла, мо цхьа шаг хьалхаваьлла. «Товарищ бригадный генерал», — решал. «Приказ товарища Сталина 244, ни шагу назад. Я не имею права нарушить приказ товарища Сталина». Ас бах, ну, аьлча шу ду, вай дӀавала хьераваьлла, вот, хӀара дац. Приказ товарища Сталина нарушить дина аьлча, и ша вахьайтар вара боху на следующее утро. Так потом его вызвали, штаб вызвали, цу чохь ву боху, Висейтов Мовлад, ву цу чохь. Ша чу вели боху, чу а ваьлла, шен поставил пулемёт, тӀехула дистхила шеф, де пулемёт хилла цуьнга. ТӀаккха ша чу а ваьлла, у рядом с ординарцем поставил, доложите ша боху, тӀевеа шен боху, тӀевеа, ассаламу алейкум аьлла, шен боху, цецваьлла ша боху. Иштта, мичара ву хьо аьлла, ша Теркйистера ву ша аьлла боху. Теркйист йоккха ю, муьлхачу юьртара ву аьлла. Ша Ломаз-Юьртара ву аьлла. Со Лахнойрера ву аьлла, вели шен боху. Бойсшен шен гергара нах бу Лахнойра. Мила ву хьо аьлла. Мой отец, ну, там, двоюродных своих, который замужем была, тётка его, начал рассказывать. ХӀара ву, хӀара ву, хӀара да, бойсшен, молодец. Цхьана хӀуманна ответить ден ша, ша берш цхьа ма бахийтина, цхьа ваша шиъ бен висина ма вац. ТӀаккха шега хаьттира боху, хӀара командир полка ву. Шега хаьттира боху Висейтов Мовлад: «Супьян, алахь, хьо муха висина?» аьлла. А ша хӀун дийр дара боху, чё я могу ему объяснить? Приказ номер 244, ни шагу назад дуьйцур дара ша. Хьо ма висина, висина ша, висира ша, аьлла, къойлина марваьллира ша боху. ТӀаккха элира цо боху, валлахӀи, бакъ ма ду и. Вай шиъ бен вац цунна висина аьлла. Ахь ша юьхьӀаьржа хӀотто аьлла, ши хенкӀ куьг туьйра цо боху, ворхӀаза йолу тапча аьлла. Револьвер яц, ворхӀаза йолу тапча. Ас бах, пап, иштта яцара, ворхӀаза йолу яцара, ялхаза йолу хуьлу револьвер. ХӀан-хӀа, боху цо, цуьнгахь ворхӀаза йолу. Я потом проверил, действительно, это выпуск 1899, 8-й год, выпуск шайга семиразрядный хилла-кх. Он мне говорит, иштта ворхӀ йолу тапчан цуьнгахь, цо тӀе куьг туьйхира боху ши тапчан. Ша хӀара ворхӀ патан тӀебассалун боху, ахь ша йоӀарш хӀотто аьлла. Ша элира боху, молла, шечун чохь маса бу хаьа хьуна аьлла. Хаьа шена 42 бу аьлла. Иштта вот так мы расстались, говорит. О, майра тӀе гур, и мой отец рассказывал, ша финский чекхваьллас от звонка до звонка, Сибрех ваха ма вац и, ша от звонка до звонка чекхваьлла, шен жизнехь дукха гина шена тӀемалой аьлла цо. Молла сан майра кӀант гина вац шена, уццул чӀогӀа просто воьттина ву алара тхан дас, он проводил слово, майраллах воьттина ву алара цо молла, уццул чӀогӀа майра ву алара цо. Там разные истории рассказывал про него. Иши висин. Но сан вопрос, главный, Хасан, сан вопрос. И, да, и Аллахо шай болх бина, цара хьаделла хилла или Советский Союз стол тӀехь юхур ю аьлла, и баккхийчара, ойла еш дуьйцуш ду бохуш, дуьйцуш дара-кх вай Советский Союз. Цара, я ещё раз тебе говорю, они знают саму технологию, технологию хууш хилла. Царна технологию хууш хилла царна, как это делается. Кхетий хьо? Ӏовда вуй, Ӏовди ученик ву и мани. Я знаю то, что мне вот мой отец рассказывал, цара цо дийцина долу къамелаш цу чохь присутствовал он постоянно, бохучунах цу чохь, цара дийцина долу хабарш. Вот он мне рассказывал, шозза бер бу тӀом шолгӀа тӀамехь. Не, как он там рассказывал, мотт буй, как они рассказывали. Нохчийн къоман хӀун кховдор ду первый тӀамехь, шолгӀа тӀамехь, хӀун аьлла, цаца кховдор бу. И цхьа байт вахара, байт вахара, цӀе Ӏенар ду бохуш, да? Ну, иштта цхьа текст ю-кх церан, странные какие-то, зашифрованные такие тексты. Мажош хьалоьцуш, арш хьо. Да. ХӀун аьлла, мачаш юьзна, хӀун аьлла, цӀийш чохь когаш бу, цӀа бахка йиш ю. ЦӀа бахка йиш йоцуш нах хир бу аьлла, таханлерчу дийнахь, и цӀа бахка йиш йоцуш нах бу-кх, например, арабовлла, Нохчийчуьра. Руки по локоть в крови нах ма бу, нах байина шорта. Кхетий хьо? Они же есть, они никуда не денутся. ЦӀа бахка йиш йолуш бац, цӀа бахка. ЦӀа хьама бу шорта нах байина, нах цӀа хьама. Ну, я тебе говорю про тех, про кровников, я говорю тебе, про кровников. Это вообще предположить вообще сложно, хӀума дац, ал, да, цӀа бохур бу и бац, и это такая, знаешь, размытое такое всё. Да, да, размытое такое представление. Нет, я имею в виду, как предсказание, оно может быть просто притянуто за уши, предсказание, хӀума дац. Товарищ майор, Советский Союз цара йохийна, целенаправленно йохийна. Цхьаммо йохийна, цара шаьш йохийна паччахь. Вай предсказание, царна чекхдаккха, и предсказание, что хилла аьлла, просто царна хууш дерг дуьйцуш хилла цара. И всё. Товарищ майор, самая главная тактическая ошибка Михаила Сергеевича Горбачёва была, это указ от 15 мая 1985 года о антиалкогольном законодательстве, в результате которого пошли под нож, пошли около 100 заводов по всему Советскому Союзу. Около 100, я точно число не помню. Да. Эш Ватсон, майор. О, хезо. Собар деш. И тхан да 100% спецслужба болх беш вуьйцу хаьа суна, оццул хьалаваьлла вуьйцу, еша язъяц ца хууш вара. ТӀаккха и Горбачев сразу первый секретарь, телевизор чохь первый гайтинчу дийнахь, оцу дийнахь телевизорга хьоьжуш, чёрно-белый рекорд дара хаьа, телевизор яра. Оцуьнга хьовсуш Ӏаш долуш, тхан дас и хьалаваьттича, хӀунда аьлла ойла еш вийцина, хӀара ву хӀара коьрта тӀехь минга а долуш хир ву аьлла, всё, Союз, Совет пачхьалкх дӀадаьлла аьлла. ДагадогӀуш ву-кх со аьлла, ойла еш дийцинарг, вийцинарг хӀара ву аьлла. Ну, ма далош, хӀинца, иза вай эвлаяаша Путинах лаьцна хӀума дийциний теша? И Вангас дийцина, Вангас беца дийцина, динах лаьцна. Товарищ майор, вы в курсе, наверное, Алпатовера завод дуьйцу, заводера состав араялар. Жжёное вино. Винозавод. Винозавод, винозавод. Цигахь железной дороги тӀера араялар и. И этот дорога са одноклассник вара Ахьмадхан бохуш, Дала гечдойла цунна. И, иза шен девешица дуьххьара, 10 класс яьккхина долчу хенахь, поехал, оцу Поезд эхин Порт Вайнелле кхаччалц дӀавахара. Иштта распределять деш вино дуй по заводам. Последнюю разгрузку они сделали наше вино, наурское вино. И масала год догӀу? ДогӀу, 1978 год ду-кх. Да, 78 год май, я закончил школу. Жа ду-кх. А, хьавеанера, хӀунда аьлча, ша йолчу когаш хьала а бой, дӀахӀоттича латта езаш ю бохуш, цу еана жинаш яц американский. 200 рублей стоит. Огромные деньги были в 78 году. Ну, дагадогӀу, моменты я все это помню. И чӀогӀа предприятие яра хьуна, Алпатовский, Хьасан? Да, вот, дера, хӀун дуьйцу хьуна, цигахь виноконьячный цехаш ма цигахь, дубовый бочканаш чохь. Цигахь хӀинца а ю запас, хӀинца а ю цигахь. Суна гина-кх цу хенахь Советский Союз йолуш, и вообще къаьда дара-кх цигахь. Практика. Со а хилла цигахь, практика сан дешича кӀант вара цигахь, Ризван бохуш. Прасковейский, Будённовский яц цигахь, Прасковейский техникум яьккхина цо, винодел технолог. Он там работал в этом заводе, ас вахана цигахь 20-литровый канистр коньячный спирт яра ас на халяву цигахь. Цигахь къаьда дара цигахь. Со чу ваьллачу хенахь церан комнати чохь хьалаохкуш, пхи-ялх осётр ю-кх, по 1,5 метра яккхий, якъайина. С осётр, что спрашивают? Ну, люди приходят за коньяком, говорят, осётр шош. ХӀинца хир ю аьлла хета хьуна цигахь, хетий, Хьасан? Запас коньяк ду цигахь, но там сейчас выпускает, цигахь, Наурский районе, хӀинца, ну, дуккхеш, дӀа ма яххийна цара кемаш, под столовые сорта йита-йита, но цигахь именно Наурский районе йисна. И они там производят, сухие вина производят, цхьа кемси ари бохуш, цхьа вино ду цара выпускать деш цигахь. Ну, они поставляют, в Россию поставляют. Да, конечно, болх беш ю завод. Знаменский полностью под корень, под кирпич разобрать дӀаяьккхина цара, вы знаете, Грозненский дӀаяьккхина. Вот. Бакъдерг, и кемаш чӀогӀа массо а метта, массо а вай, и предгорье тӀекхаччалц дац, массо а метта кемаш къаьда ма дара вай, бакъдерг. Ты знаешь, месяц не помню я, ну, это была весна была 82-го года, я стоял на трассе, трассе тӀехь лаьтташ вара со, Воронеж-Москва. Я соьга там, я батарейка чу, помните, такой блатной такой, жезл у меня был, все дела там. Вот оцепление лаьтташ дара тхо на спецоперации. Так, соьга и жезл ю, ас йогӀуш шу геннара го-кх суна супермарз яц, зелёный йош, дагайогӀу суна йоккха. ТӀехьа и йоккха супермарз ю. Чи аьлла номер го-кх суна, тӀаккха беза ма хетий, о, нохчий хир ву-кх кху тӀехь аьлла. Ас сацайо-кх и машен. Сацайо, цу тӀера охьа а воьссина, тӀевогӀуш, лепс тоьлла, на голову лекха, лекхаш дегӀа уьш хьийза меш йолуш вара и. Ну, на тот момент мне только сколько там, 21 год мне. Да, 21 год мне. Пацан я. И праваш хьакховдийра цо соьга. Хьакховдийча юкъахь кхо сом ду-кх. Кажется, привычка, кажется. Хьо сацийна, значит, тебя за что-то остановили, ты должен заплатить. Кхетий, закон дара Советский Союзе. Нелегальный. Ас вела а велла, праваш юхане дӀайиллира, салам алейкум, нохчи вуй хьо? Ва алейкум салам, боху цо. Нохчи ву, Дела варна, боху цо. Сайн жизнехь трасси тӀехь, Воронеж трасси тӀехь нохчи дуьхьал кхетар ву аьлла, дуьненахь, къематдийнахь дагахь дацара шена аьлла, дӀаведи-кх тӀаккха и праваш кийсана ваьккхина, кхин хӀума а ца олуш, он побежал к машине, машен чу вахана, цу чу канистр ца елира? Ца елира, блок яц, сигареташ яц, Герцеговина Флор. Уьш йохуш, вохуш, шу къаз бах. Дела, бехк ма билла, бах, цигарка уьш вац, бо, дӀайсай ветло, ша хӀун хаза хетар дийр дара хьуна. Ша чохь дохьуш шишнаш ду хьуна, боху, Тверера дохьуш. Коньяк дац вайнах. Или разлить-то. Эти бутылки были такие, ну, узорчатые, там, вон, ну, хӀун олу царех. Ну, цхьа тӀехь узораш йолуш дара-кх, специально дина там юбилейный выпуск этого коньяка, юбилейный коньяк. Ша цхьа хӀуманца просто хазахеташ, безам хеташ, сайн нохчи гинча, сацийна, сацийна аса. Потом ещё там одного ингуша я встретил, и дӀавоьдуча тоже номер чийша гина, саций аса. ТӀаккха сацийчахь, ас хаийти со нохчи ву аьлла, гӀалгӀа хилла и. ТӀаккха цо хьа а даьккхина суна визитка делла, шен гергара стаг ву, и хилла, оказывается, и вацара, и знаменитый следователь вацара, гӀалгӀа, генеральный прокуратуре болх беш. ДӀавала, Товарищ майор, ас хийла тагана мел тӀе диттина аса визитка. Суна, я первый раз видел эту визитку. Визитка дара цуьнгахь. ХӀун яра цуьнан фамилия, и гӀалгӀа вара иза, со следователь Генеральной прокуратуры по особо важным делам. ХӀинца-м хала дац аса шуьца дуй, тӀом бан аьлла, но в случае чего, думаю, цо елла хилчахь дац, а гергара стаг елла аьлла, сайн любое время телефон тоха йиш ма ю. Это всякое бывало. Иштта, ну, нохчий кхетар со. Да, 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 точно, Костоев. Дукха нохчий кхетар соьх иштта по работе. Ну, никто не понимал, хӀунда аьлча всё, я постоянно в форме ходил, а в форме са хьуна хьайн юьхь сеттуй, лицо бехке гуш ма яц, и остальное всё спрятано под форму. Никто не подозревал, что я чеченец. Хьасан, со нийса кхийтира, Алпатов, хӀинца болх беш ю? Ю де, дера ю, дера ю, болх беш ю. Ца хаьара суна, ца хаьара. Ас боху хьоьга, там сухие вина, Хацателя яц, сорт Хацателя. В основном на Урском районе остались небольшие поля, остались сорт Хацателя. Цуьнах доккхуш и белое вино ду-кх цара деш. И они его поставляют, это самое, в Россию поставляют его. Ну, это не такие объёмы, как в Советском Союзе. Советский Союз, йоккха оборот ма яра цига, просто страшный оборот. Богатый, страшный, и со, да, это нефтеперерабатывающий завод, сан доход долуш меттиг ма ю, кхаьда ма ду цига. Ой, ну, между прочим, шолгӀа яцара, хӀума жима, Знаменский завод яра, он чӀогӀа йоккха завод. Ну, видишь ли, Бенертер, Ломазюртер, Ойлер, там откормочный совхоз был. Ну, например, в Братском было, я сейчас тебе скажу, сколько, где-то 2,5, по-моему, тысячи гектаров кемш ма яра цига. 2,5 тысячи гектаров. Но самое первое место, Алпатов яра, в любом случае. Да, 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 яра. Ну, цига йиш кемш йисна, ну, там часть ещё Знаменки сейчас осталась. Я Знаменка поставляет их на Ур туда, это, ой, виноград, видите, йисна виноград. Ну, в небольших объёмах, очень небольших объёмах. Так, так, кроме этого, Садуат Ху, директор института, он сейчас по сельскому хозяйству, Нурмухаммад бохуш. Ну, старый мой приятель, дальний мой родственник. Он сказал, там они вывели новый сорт, который выдерживает, виноград выдерживает, это наши виноделы, яьккхина цара, учёныйш, учёныйш, минус 28 градусов выдерживает. То есть минус 28 катцалц туй, можно его даже не закапывать в землю, понимаешь, не залезает. Новый сорт йина цара. Ну, и много других открытий. Там, я знаю ещё много других открытий. Там, дукха открытий ещё церан там у него в институте человек, по-моему, семь кандидатов наук, по-моему, ещё там он сам профессор, докторскую защитил он там. ЧӀогӀа хьекъал долуш кӀант ву Нурмухаммад. Очень такой порядочный парень. Так что основа, и основа. Вай цӀа дода, всякий случай цӀа дода, бух бош бу-кх вай цигахь цӀа. Ха дац бина цигахь, боху, дац, хена. Мича, Алпатовехь? Юмуш, даг, сон гараж чохь дац, цуьнан 10-литровый банканаш яц, Хьасан. Цу чохь спиртий, и коньяки, и разливной, и хиларх цуьнан, даима хиларх цуьнан, да, цхьацца веанчун презент мал ву цо, да, цуьнан чӀогӀа запас яра, вон тхан де. В 24-м году ликвидирован был завод. Алпатовский? Да. Ничего, суна ца хезна, суна ца хезна. И болх бина ца хаьа суна, санчо цо, да? Я думал, ты ещё перед, уже тӀом баьллачул тӀаьхьа цо болх ца бина нах вара со. Не, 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 ну, мой товарищ оттуда брал вино и поставлял, ещё цигара партиями поставлял, но зарабатывал там копейки, конечно, но и винодел, технолог ву иза, мехкан кӀант, он лично оттуда брал вино и поставлял его. Ну, как, частным, как называется-то? Не от фирмы, а ша дохка хӀорд цу цигахь машен юттий. Вино цигара. Кто мне рассказывал. Потом он перешёл, конечно, ну, может быть, поэтому перешёл, Прасковейский, Прасковея юкъ виноконьячный завод. Оттуда он коньяком торговал, я знаю. Ну, хӀинца Нохчийчохь вообще да ма дац, и йоккха пивзавод, цӀа хилла со, Шелахь яра пивзавод, цӀа хилла со. ГӀахь жима стаг вара со, арми цӀа веана. ЦӀа хилла цигахь Шелахь яра, йоккхаза пивзавод яра цигахь, Инзар. И метташ яра вай. Шозза-кхузза хилла со Шелахь, кхин хилла вац со. Два-три раза был. Беллош ара а доккхуш, канистраш чохь а, яздина хӀуманаш. Оцу пивзаводе. Пиво хиларх духкуш дац, гена йоцуш метте. Я обожал кхузара Знаменкехь деш долу квас дацара, и дара чӀогӀа мерза, Дела дан ма чӀогӀа мерза квас дара и, да? Квас чӀогӀа хилар вай, Хасан, къамел дац цу де. Моя жена готовила окрошку из него, отборную окрошку. Я обожаю окрошку. Командировке даханера тхо, товарищ майор. Оренбурге. Соьга боху, хьо командировке вогӀий. А командировке вахчахь, что я, холостой там, одиночка, да? Любой, ас командировка хьаийцира любую точку, то есть Советского Союза, хӀунда аьлча. Он, во-первых, бесплатно туда-обратно билет хуьлу, и плюс командировочные. Кхетий, я хӀума яций хьуна, балтаьш тӀе йоккха копейка карио бе. Командировка вогӀу аьлла, дахана тхо. ТӀаккха я так прикинул, август бутт бу, и вала бакъ волу. Плащ хьаэцна, сайн тӀе хӀумаш яха, новкъа ваьлла со. Соьга боху, плащ хӀуна, ну, на всякий случай, ена, дӀакхаьчча тхо август баттахь, 42 градуса ю Оренбургехь. Там река Урал течёт там. Вот, я там первый раз увидел, офицеры все ходили без рукавов, рубашки. Я только там первый раз увидел. Тха моя цари, в Москве у нас не было. Парадной формы, высший комсостав майори, как город-герой. Цецваьллера со цигахь. О, йогӀу меттиг ю Оренбург. Хала делахь, Хасан, массо а хӀуманна приспосабливаться дора дори, массо а хӀуманна приспосабливаться дора дори. Дур дера, Кавказе йолуш йолу командировка, постоянно со любимчик вара, массо цхьанна лаам ма ца лаьий шайн. Вообще Кавказ не любили. ТӀаккха соьга алара, хьо воьдий олий. Цхьа проблема яц, айда пошёл, олий, хӀокху дӀаводар со. Цхьана дийнахь Махачкала веана со, Махачкала там одного задержанного там забрал я, тӀаккха делахь тхайн да волчу, тхайн да-нана долчу гӀур ву со аьлла, на такси быстро проехал. А хӀокху чохь, дежурки чохь болх беш, сан тхан нуц вара. Вот помните, Хаджиев бохуш вара-кх, он погиб, Саламбек Хаджиевн вешин кӀант вара-кх. За него замужем была моя двоюродная сестра. И дежурки чохь, тӀаккха соьгара хьа ца оьцу и таг. Ас ваха а ваьхьна, батарейка дӀа а тесна, сайн цо накъостий конвоире баьхна. Со чехка вахана, там 100 километров дӀа а вахана, хьан вогӀун, кху чохь батарейка дӀа ма вастахь, вада а дац цунна аьлла, Ӏехавина. Хаьхкина тхан юьрта а вахана, юха веана со, юха веача. Шен кресло-качалки чохь качаться деш хӀара а ву, вино доккхуш важа а ву цу бухара, хӀун, навес яц цу бухара шен кемсашех. ТӀаккха сарахь боьду поезд шен тӀе а хойшина, новкъа девлла тхо, валлахӀи, бакъ ма ду, Беслане кхоччуш цхьа юха атака йина тхуна. Хорошо, по ходу движения не со стороны купе, а коридор яц, и шен долу кор аьтта охьадиллира цара, иза кирш тӀулгаш диттина тхуна поезд тӀехь. И цӀа диццала суна и момент. Ну, хорошо, что купе были с правой стороны. Ну, тхо Минводе дӀа ма кхаьччина, Минводе. Суна ца хаьа, ну, тхо Минводе дӀакхаьччина цхьана сахьтехь лаьттара тхан поезд, цара сразу шадолу кор хийцира тхан, все окна буквально хьадеана цара. Ну, я не знаю, я не в курсе, но просто я попал под эту раздачу, попал я. Неприятный осадок у меня остался только. И диверсия дагадогӀу суна хан, и вале, да, дика. Не, в основном конфликт назревать еш ма яри между Осетией и Ингушетией. А и поезд цу заман чохь через Ингушетию богӀуш болу некъ богӀуш ма бари, через Беслан хьабогӀуш болу некъ бари, оццу богӀуш бар поезд, грозненский поезд. И вот под эту раздачу попал он. Там у них были свои неприятные такие отношения между осетинами и ингушами. Так потом уже вы сами знаете, Знаете, потом вылилось это что, во что вылилось в 92-м году. Море крови пролили они там. И вокзале бомбинаш бацара, и бригада яра, и Майкопский, и шо бу цигахь и бомбинаш, ма Асан вуй? Ца кхетара, насчёт чего имеешь в виду Майкопскую бригаду? И Пригородная, и Осетинский, хьалбуздо, раз, кхин ма бай, и Майкопский бригада хилла хууш ма ву, вуй цигахь и бомбинаш, 92-й. Не, сона ца хаьара, я не в курсе был, я даже не следил за этим. Просто знал, что это произошло. Да, да, да. Со вообще за всю свою жизнь был в Владикавказе только, по-моему, два или три раза был я, три раза, да. Как и ловаться цигахь. В 92-м году Пригородная и бесчинство шли на. Ну, вполне возможно, Майкопская бригада, она очень боеспособная бригада, моя. В основном, Южная Осетия, хабалили, Хьо юха генара хезна, товарищ майор. А, йо. И Южная Осетия хьаялийна йолуш ю, основной беспредел йиллина. Да, в основном, цигахь хьабалийна сех киснашна цара и до Южной Осетии, кударчаш бара цара в основном. Это курдатцы. Да, да. Хьасан, и Саитов муьлхачу юьртара вара? Нойрера вара, мичара вара? Лахнойрера вара и. Лахнойре, Лахнойре, Лахнойре шиъ ма ю, и шу тӀекхаьчна. Кхуза дӀавоьдучу тӀе первый Лахнойре ю, Верхний Новгород. Лаха, Лахнойре, это бывший там раньше была, Пильнинский юг, царь, я не помню, в каком году, Знаменки центр. А так раньше Надтеречный район, и глава администрации цигахь ма барий. Там весь цвет общества, Абдурахман Автурханов цигара ма вий, там очень сильно развитый меттиг ма яра Надтеречный чӀогӀа. А так жил он, на Ташкале он жил. Мой отец часто ездил туда, бывал у него, в гостях бывал. Ну, старые волки там поддерживали отношения. Министр волчу, водитель был, ну, обычный водитель, шабеш КГБшник, агентура, полиции, всех высших должностей, все водители — это завербованная агентура. Цо напоить вина, ваха ваьхьна, обком партии хьалха ваха кхоьссина, короче, балха дӀаваьккхира, понизили его. Потом директором совхоза его сослали с министром. И знаем, около Беннер, это царь, директор совхоза. Он очень поднял это село, значит, Завгаеве, очень. Но в основном, основной удар делался на этих Минцаева, вот сюда команду, я ж пишу, Минцаева. Он, да, Минцаева, хьерер карахь. Это был золотое дно было. И вот и цель, Хьасан, хьер бобба ши. Сон ца хаьа цунах, я дружил с его сыном, Сахаш очень, ну, он в Москве часто бывал у меня, заходил ко мне домой в гости, так, на посиделках туда-сюда, на Лесной улице, я хитр, и УАЗик заменил, фугас, я хитр. Хезар цигахь, везар цигахь, хезар. Их там сколько? Человек 11 потом, по-моему. Цхьа ФСБшник велира Тимур, а начальник СКМ велира цигахь, и вот этот Хезар велира цигахь. Ну, остальные там сотрудники. Знаменская хилла дуьйцу я? Да, на улице Лесной цара. Да, да, да. Цхьа комбайнер вара, цара лаца а лаьцна, тӀе его переодели его в камуфляжную форму. ДӀа тоьхна контрольный выстрел, дӀа а хӀоттийна, дӀа телефон тоьхна цара цига. Иштта салти ву вийна Ӏаш аьлла. ХӀорш шаберш по рации услышали, массаьрга рацеш ма яра, и все рванули сюда. Единственный хезар подошёл, скорее всего, машен заминировать ишун, дӀадоло къулар аьлла дуй, начал отгонять, и в это время произошёл взрыв, его разорвало его. Дикка хӀара хезар. Хьасан, и Висаитов из Казахстана, ну, Сибрехь вайга вац, вац? Хилла дера, их после войны их отправили, а потом ему дали задание, ша дӀавахана, ша дӀавахана, типа ша дӀавахана. Мой отец приехал в Москву, был на параде, был. Потом после парада он ещё год провёл в Москве со своим командиром. И после этого его вызвал и сказал: «Ша хьоьга деша а доьший, тхан военный ваха хьуна. Просто карточки тӀехь хьо хьайн къам хийца», аьлла мой отец. Хьайна еврей ву, хӀуне хохол ву, хьайна ву башкир ву, хьайна ву тӀеязъе аьлла. Язйира яц ша, ма тхан отец дуьхьал ваьлла. ТӀаккха шаьш хьуна командировочный дуй, увольнение, хӀу олу цунах, на дембель. Это 1946 год уже. Шаьш хьуна Нохчийчу язйо хьуна лаахь, ну, цигахь цхьа а вац хьуна, элира шега боху тхан дас. Цара хьо дӀа ма кхаьчнехь, хьуна просто безам хетана хьайн ган лаахь дуй шаьш хьайн. Цига язйо хьайн юьрта гӀур ву хьо. Ну, там чеченцев нету, элира шега боху. ТӀаккха цара цигахь хьо хьалоцур ву, хьалацахь, ты не переживай, цара хьо метте, оха хьо дӀахецча Москва хьавалур ву хьо. Оха юха дӀахуьйцур ву. Ца оьшу ша, лаха гӀур ву ша аьлла. ТӀаккха мой отец тронулся, и станция Чу бохуш ю-кх и, сегодня это нинца йоккха город ю и. ТӀаккха ша цхьана станцехь охьавоьссира боху, цу охьавоьссича хенахь, я был в форме был, говорит, тхан тӀе именной пистолет был у моего отца, боевые награды, там все дела, там, папахи, как кавалерист. И подбежали двое чеченцев. «Ассаламу алейкум». «Ва алейкум салам». «Шу лаа лела», элира. «Хьо саннарг лоьхуш лелаш ду-кх цаьрша». Оказывается, хӀорш ши одиночка хилла, ши нохчи, цхьаъ Ойтрара вара, гвардейский вара, они до конца своих дней дружили, поддерживали отношения, вовшийн тӀеоьхуш, вовшийн оьхуш. Цхьаъ и Ойтранаг Моздоке хьерахь вара, дагадогӀу суна, работал начальником мельницы в Моздоке, жил он. Часто бывал у нас в гостях. И он, уьш одиночкаш хилла. Одиночкаш, хӀара дуьххьара хьавеанарг цигахь Ӏаш бан, Сибре хьабахкийтина, Урус-Мартанан нах хилла. Ткъа хӀара теркахой лоьхуш хилла, шен нах лоьхуш хилла тхан отец. ТӀаккха хӀара охьавоьссинчу хенахь, иштта вуй, Теркйисте ша ву аьлла вукхо, Ӏаьнде бохучо. ХӀара Ойтрара хилла, тӀаккха ша вуй бац кхузахь беш, ша беш хӀокхузара. Мартан тӀера бу, Урус-Мартанера бу кхузахь беш аьлла. ТӀаккха отец охьавоьссина, царна тӀе вахана кхара, короче, они вдвоём жили, арендовали жильё там. ХӀара царна тӀе воьссина, тӀаккха хӀара тхан да цӀа веана, тӀам тӀера цӀа веана аьлла, сразу церан иштта Ӏедал ма дий чоьхьарчу нехан. Сиэрам бина, сиэрам бича, там познакомился мой отец с моей мамой, и через столько лет появился я на свет. Тхан дас ялийна цигара. Иштта юха сан ненахой Алхан-Юьртара бу. Я всё детство провёл там. 120 километров дӀавоьдура со цига. 120 километров хьавахара со Теркйистера. Хьасан, эс Моздоке вацара вицина волу ас, Да, да, да. Да, да. Да, да. Цуьнан кӀант Москва МВД, центральный аппарат, цигахь цхьана болх беш вара, юха Знаменскехь оппозици йолуш, цигахь болх беш вара, вацара хаьа. Суна, со цӀахь Ӏийна ма вац, я не знаю, я знаю, вонийн диканийн дуй, цхьа тезет даьлча, цхьа хӀума хилча, уьш машина кхуьуш бахара, то есть они приезжали, я так вот запомнил их. Вот. А так я их. Хье, суна, ещё суна Знаменскехь цигахь, и оппозиция яра-кх цигахь, да, цигахь церан куратор цхьаъ вара-кх, цхьа Ӏаьржа корта а болуш, цхьа аьрлочунах дарий волуш, да, центральный аппарат МВД, ци куратор вара-кх цигахь, нохчий, да. Мне такие, Цуьнан цӀе йицъелла суна, Хьасан, цӀе яккхар ма вовзуьйту хир вара хьуна, цӀе чӀогӀа йицъелла суна. Да, суна ца вовзу, я мало кого знаю, но цӀахь. Но он работал, центральный МВД аппарат, в Москве работал. Юха цара цигара хьажийна, Знаменске хьажийна вара. Вполне возможно, цуьнан цхьа кӀант-м цуьнца цу хьера чохь болх беш вара, кӀур Ӏаьржа мем некъаш ду, суна дагавогӀу, со хилла цу чохь. Ӏаьржа волуш, Ӏаьржа корта болуш, вай некъаш дацара хӀокхуьнан. Да, да, да. Ӏаьржа цхьа муха, цхьа Ӏаьржа меш йолуш вара. Да, кӀур Ӏаьржа меш йолуш бара цуьнан доьзал, я вот. Вот, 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 да, вон, 100%, вон. Это я почему запомнил? До 26 ноября штурм йира-кх цара Грозный, да, до 26-го, да, ца йогӀу суна. Оцу дийнахь уьш чу бахана болуш цига Знаменский нисделла тхо, да, раса церан чуьра аравелира-кх и накъост. Короче, тхо дистхилла, и цуьнан кабинет чу даха, тхо яьсса ю и меттиг, Знаменский аьлла меттиг хӀунда дагахь церан хилла. ЙогӀу, йогӀу. Яьсса ю цигахь, всё, короче, 6 часов город будет наш, бах, да, короче. Тхо кхечу, вообще кхечу гӀуллакхана догӀу ду, под типа, ну, под прикрытием кхин нах долуш санна дац, цига кхаьчна ду-кх тхо, ой, балан. Раз аьлла, короче, цу кабинет чу дан, йо, мичара хӀу ду, туда-сюда аьлча, цо ша, короче, иштта цӀера цӀа аьлча, оцу ойтара руша элира цо, Ӏаьржа корта болуш вара, МВД, иза, хӀинца цуьнан цӀе цхьана дӀаяздина ю суна, дага ца йогӀу суна цӀе, фамилия. Короче, куратор вара кхин, оцу МВД центральный аппарат хьаваийтина хӀинца. Дика шен пет йоккхуш, шен кабинет чохь, уже 6 часов Грозный будет наш аьлла, короче. Юха тхо бакъалла цо теша а дина, короче, тхайн баха юкъара а девлла, сразу юха цигара тӀетаӀийна, короче. Ӏаьржа уже 12 сахьт долуш тхо Дойкур-Эвла кхаьччу хенахь. Уже Дойкур-Эвлахь положение муха ю аьлча, юрт яц полностью, иштта, свет яц оцу юьртахь. Оцу юьртахь мел долу адам центре гулделла ду, короче, чу бахана, гӀали чу цигахь полностью оппозиция дӀасакхоьссина, Дудаевич бу через перевал чу бохуш, хӀинца Дойкур-Эвла дӀахьокхуш ю бохуш, и нах бу-кх цигахь, паника ю-кх цигахь дӀайоьдуш, дац, хетий? Юха оцунна ладоьгӀуш цигахь Ӏайна тхо, короче, цигара уже гӀали чу чу кхаьчча, уже вуьш хьан чу кхаьчча а балле, дӀасакхиссина хилла, дац, короче, иштта юьхьар-кх тхан спецоперация, да. Спецоперация возможно, Севастьянов вац, цунна поручить йина, он же занимался, директор ФСБ Московской области, цунна поручить йина, он был первым заместителем был, он возглавлял эту операцию. Так, соьгахь чохь ю-кх и, кстати, YouTube чохь ю цуьнан ролик, как он рассказывает. У меня в очереди стояли чеченцы, бах, в очереди. Вай цигахь къаьда ма ду, буьйсанна тхо чу даханчу хенахь, тхо цара под, Ай дош диц ма делахь, шай-шай, шай-шай бохуш дуй, шена хӀокхул герз дезаш, хӀокхул ахча дезаш, хӀокхул хӀара дезаш. И ара вон бо, и ара волуш, кхин чу вон бо, очередехь лаьтташ бу боху нохчий. Шена тӀехь хӀоьттина хӀара тайп ду, хӀара тукхам ду, хӀара хӀокхул таг ву шена там тысяча человек. Ша, короче, сместить йир ву, шена ахча ло, герз ду. ХӀун ду, нуьйгла, дийна ву-кх, дуьйцуш ву-кх, чохь ю-кх цуьнан ролик. Хьасан, тхо дукха цига дахана оцу гӀуллакхана, специально вай Ӏедал структура дахана ду тхо, цигара герз хӀума хьаэцна полностью, короче, цигахь саботаж дахана ду тхо. Оцу накъостий уже оцу чохь шен кабинет чохь къамел дина, Ӏуьйранна хьакхача езаш, Моздокера 40 БТР ю. Короче, шуьга ша Ӏуьйранна хьа ма кхаьччина, цхьа БТР полностью экипировка дӀалур ю. Уже город наш, всё, правительство наше бохуш, къамел деш, тхо эццахь уже действительно, Дела, вай Ӏедал лакхара, хӀокху хьадийцарехь полностью доьхна ма ду аьлла. Ӏуьйранна до утра собар дина яхьара, Моздокера хьакхача езаш, 40 БТР йолуш, кхин тӀе, кхин герз долуш. Тхо цигара хьадаьхкина, юьйхира-кх цхьа операци, цо теша а дина, действительно, пал ма бу аьлла, короче, вай дӀадаха деза аьлла, да, дӀадахана цигахь, хӀума ца дахь, вай, короче, пал бу хӀокхахь бега аьлла. ДӀадахча уже, тхо дӀакхаьчча уже, гӀала буьйсанна уже, где-то 2 да, 3 сахьтехь дара, тхо дӀакхаьчча. ГӀали чу кхечи тхо, и посташ, мосташ, къаьда, короче, движение. Уже и чубаьхкинарш дӀасакхиссина полностью, юхайна, дӀая юха цхьа дукха хан ялийла, бутт. И муьлш ду, до 26 ноября 16 тачки тӀе вертолёто ракет тухуш, цара йира-кх цара, штурм йира-кх цара, дац оппозиция, дагадогӀу. Вот и де ду-кх, короче. Иштта юьйхира-кх цара спецоперация. Цигахь дара ахьа ма боху, инзар хӀума дара цигахь, дерг герзаш дара, кхидерг даже стрелаш тӀехь кхега ролик шен ма яй цигахь. Хьан чу теттина цара герз, гӀазкхи инструкторш, и ДНР яц хӀинца, ЛНР, ира-кх цигахь точно. Да, да. Цигахь хилла ву-кх со, действительно, Хьасан, ас метта сайн бӀаьржа гина ву-кх со. О, иза Автурханов вагар, ийсар-кх оха, ахча делла, ийсар-кх оха шиъ стрела. Ах, цара яхьа, Джохар разведки до этого, я вам рассказывал, самолёт ЛС дац и тӀехула хаьккхинчу цара знаменкехь, и стрела тоьхна чу даийтар, свой-чужой яр хьуна цу тӀехь лаьтташ. Свой-чужой яр хьуна цу тӀехь лаьтташ, всё равно цу тоьхна чу даийтар цо. Кстати, я с его братом, цуьнан ваша ву суна, лётчик, я с ним, с этими был. Я с ним общался. На самом деле, готовили учебный центр, я говорю, чмо вар Джохар цигахь, Калиновкехь. Учебный центр, где будут обучать наших лётчиков. Юрш, обучать, юрш ма цигахь, Хьасан, да, юрш ма. Да, я знаю, я тебе рассказывал, по-моему, я с ним до сих пор общаюсь. Нет, слушай, Джохар сан даьккхина шайла группа ю, ша болу вай лётчикаш бу, которые готовили. Царна юкъахь охьахиъна Джохар ву-кх лаьтташ. У меня есть эта фотография. Он на память мне прислал его. Не, Джохар сих-сиха хуьлуш вара цигахь, суна вевза, меттиг дукха дика вевза суна. Увы, несбывшиеся мечты чеченской нации. И дело, это йоккхаш. Дос на 30 ноября, 30 ноября, на 1 декабря разбомбить дира-кх, 94-й год. А, помнишь, что? Ну, что как раз я именно в этот день я прибыл, и юьйцучул БТР шу ялуш йолу хан яц Моздокера. Знаменка чубохуш бара уьш Моздокера. Их готовили в Волгограде, там под Волгоградом какой-то учебный центр был. Так, сан юьртара цхьана кӀант Кайсаев Таус бохуш, танцу, стоин, цхьа хӀума тоьхна цу машинан дуй, кура бӀаьргаш кегош, колонна саца-сеца, дар дацара хила, тийса а белла. Вовши батош ата а аьтта, хала дӀаяхара колонна тхан юьртахула чекхйолчу хенахь, сацийна чӀогӀа тасабелира со. Ломазур, да, дагадогӀу сан. Да, да, да. ШозлагӀа чубогӀучу хенахь цара прям оцу БТР-ш тӀера чу автоматаш етташ велина цара, маса вийра цара, масийтта стаг вийра цара цигахь, охьавиллира цара. Цициг бохуш ву цара, молодой, вот хороший тхан пацан. План иштта яра-кх, тхан план яра-кх, уже чу а дахана, короче, ну, галнехь, цхьа ши буьйса а яьккхина, тӀаьхьадисира тхо галнехь, дац, цхьа меттиг кечъеш тхо. Галнехь цхьа ши буьйса а яьккхина, тӀаьхьадиснера тхо, дац, тӀаьхьа ца диснехь, нормально операци чекхйийр йолуш яра тхо, но оцу дӀакхаьчча уже уьш, оцу дийнахь тхо дӀакхаьчча, уьш уже гӀали чу бахана хиллера, Ӏуьйранна кхин тӀе яло дезаш, кхин тӀе яхьаш йолу, и цо хьадийцина ду-кх, и куратор бен, кхин стаг вара, кхо-виъ стаг вара-кх оцу базехь, Знаменскехь церан оцу чохь, оцу кертахь. ХӀара дика шен тӀе а кхоьссина дац, короче, дан чӀогӀа самукъадаьлла вара иза, дац, дӀасахьийзаш уже. Ӏуьйранна хьакхочу, под утро хьакхача езаш ю 40 БТР, короче, БТР ю шуна туда полностью тхан гӀуллакх чекхдаьккхина, тхан гӀуллакх чӀогӀа чекхдаьллера, ну, тхо бакъдерг, юха бан, теша а теша цунах. Уже цо деш долу къамелах, Делахь, хӀинца вай пачхьалкх юхуш ма ю, вай дӀадала деза гӀали чохь. Да, вот буьйсанна юха. Юхадаьхкира. Юха гучуделла юха, гучуделлера тхо, хиллера тхо. Муха операци гучуяьллера. Юхаделла хилла яцара. Белхаш царна юкъахь чӀогӀа беш бара хьуна, Хьасан, дац, хӀинца ойла йо аса оцу хӀуманна, хӀинца нахана хаа ца хаьа, дуй, действительно, чӀогӀа грамотно царна юкъахь белхаш беш бара хьуна цу хенахь, дац, хьуна хаа хир ду. Хьан юкъахь баха? Оцу оппозицина юкъахь дац, ца кхечу да вай болх, вай Ӏедал разведка болх беш яра-кх хаза нехан санна чӀогӀа. Ой, ничего себе, мощнейший агентурный аппарат. Ну, это что, современный Советского Союза, а хӀун дуьйцу, а, мощнейший. Вай, я де, ай ба, вообще къаде да. Я пулемёт хьаоьцу, чу ич дукха, дукха и гӀаьска хан. Со молодой вара цу хенахь, со цецвелар хӀинца, ойла йича, хӀинца йолу дурак шаьц, вообще аттехь дац, цу хенахь, нехан санна грамотный нах бара. Уьш шайн зарплаташ получать деш, Нальчикехь, Моздокехь, кхечанхьа шайн официально дӀа а буьйцуш, хӀора каждый месяц резерве. И даг, и гина ву-кх со, нах бойуш ву-кх со. А основной резерв ю, основной резерв, цара боху, вот, со 6 августа, не знаю, все знали, что 6-го чу бохуш, что спланирована операция, кто его планировал там, ша дерг хууш ма дара царна. Они перед этим ша долу личные дела, ша вывели, в Ставрополе вывезли. Всем всё известно было. Это плановая была операция была. Цундела, что когда я приехал забирать своё личное дело, да, если Николай Дмитриевич бохуш вара, начальник отдела кадров. Цо тхо чудевли, сой, Осмаев Русланний МШГБ яра. Ну, уже было МШГБ было. Иштта чудевла, ас или иштта, со иштта Чечня назначать веш ву, Чечню. Собственно, безопасность. Личное дело, нарочный хьало боху, вот, разрешение есть, вот это прописка от Шпигуна, генерала Шпигуна. А у него на столе стоит такой пульт управления. Йоккха управление, ну, 1,5 миллиона населения, ну, Южный округ. Значит, начальник управления кнопку нажимает и говорит: «Полковника Яндовского ко мне», боху. Ва, так, так, чести, давайте. Цо суна тӀе пӀелг хьажийра. ТӀе пӀелг хьажийра, боху, ты его знаешь, боху? Конечно, знаю, боху. В 38-м у Станкевича замом работает. Работал, боху, работал. Хьалекхна кехат дӀагайтира цо. Кехат тӀехь яздина ю: «Министерство шариатской безопасности просит выдать нарочным личное дело такого-то, такого-то, такого-то в связи с назначением начальником второго отдела собственной безопасности». Ух, кехат тӀехь хьажа, боху, кто у нас работал под носом, боху. Хьасан, Хьасан, масийтта тхо первый ца хуьйцу где-то йолу сахьт дара иза Ӏуьйранна. С 5 на 6 тхо йиъ банк яц, первый чу дахара тхо подряд дац. Полностью яц яра, бронированный инкассаторш яра кертахь, адресаш цӀена йийца хаьа суна, иза меттигаш дац. Бронированный инкассаторш яра кертахь. Вот полностью яц яра-кх и банк, цхьа хӀума дацара-кх цу чохь, дац. И машенаш кхин лата ца яра. Ӏадитира, юха а ян эцна юха. Миномётный обстрелаш еш, кхега еш, ягийра иштта схьаелча, дац. Цхьа хӀума дацара-кх цигахь, оцу меттехь. Да. А он Хултыгов вовзар, Хултыгов? Вовзар, вовзар. Да, майрка. Подвигаш вокзал йолчохь, товарный двор яхь, йо, цхьацца меттигаш яра, дукха хӀума дара цигахь цхьацца. Вокзал йолчохь, товарный двор яхь, дукха хӀума карадера цигахь. Вокзал йолчохь дӀаяхана йолу первый группа яра, Масхадовс яхийта бахийтина ма бара гранатомётчикаш. Первая группа ушла оттуда. Суна, я знаю ребят, которые в этой группе были. Двое погибли там, цигахь шиъ валале цӀа валира царах. Оба были с нашего села. И благодаря вот этой смекалке Масхадова была разгромлена вот эта майкопская группировка. Масхадов операция ма яра, гранатомётчик. Я говорю, полностью он загрузил этими гранатомётами, дӀабахийтина цара гранатомётчикаш, шен демели ма яра это. Вот и майкопский иш бу хьуна, иш и метта, 92-й год, Пригородня, и участвовать динарш, иш бу хьуна, полный. Да, история осталась. Историки долго будут расписывать это. Тем более, цигара полковник вара гӀацнос, YouTube чохь цхьана гина суна ролик, и допрос еш, чохь. И снимать деш, риском чохь, подвал чохь, дарий цуьнга, и къамел деш, ладийгӀина ву-кх со, цо дуьйцуш дерг, шаьш просто го бина дац, оцепление йина, хӀунда деш дара, внутренний войскаш юха чу а даьхкина, цара зачистка еш яра боху цо, дац. Шаьш шайн задача просто оцепить яра, ахь уже гонда полностью закрыть дина, гӀала. Второй этап. У них не было на тот момент у них не было опыта ведения боевых действий. Были, но по старым лекалам советского периода, до Берлина, конечно, а в современных условиях у них не было. Надо было квартал за кварталом очищать. Каждый квартал, и за квартал, квадрат. ДӀаболдур бу, хӀара тӀерниг чу, они разбегутся, они мои эти задачи. Да, они парадным маршем зашли в укар, дар, тёх, да, тёх, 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 пес ях йохир. Эх, цига чу беана болу никъ а ойлачу дац, хьо любой хӀокху город чу, мича меттахь оцу кепара, цу хенахь хӀинца-м цхьа разный дронаш, мронаш, цхьацца хӀума хир ду. В то время Советский Союз, адам Ӏадийна латтийна а долуш, бывший Советский Союз, до Чехословакии, дага ма йогӀу вайн, йогӀу цара, хӀу дира, чу бахана, Прагехь, ну, яра, Будапештехь цара динарг дага ма догӀу вайн, догӀу, чу бахана. Аш цара танкаш. Ва атта, Царна дуьхьало йийр йолуш, вай бывший Советский Союз, вай нохчий боцург оцу тайпа цхьа а кхин даа ма дацара, и вай а йийр ю аьлла, церан дагахь а дацара оцу кепара. Ткъа и дуьхьало йинарш муьлш бара? Цхьа арми ма яц и, хӀора юьртара нах машенашкахь шайн тракторш, говрварнаш, КамАЗш, Уралш, КрАЗш тӀе а боттабелла. Хьан чу бахана нах ма бара уьш, вайна хаьа ма хаьа, Хьасан, никакая армия, цхьа ма яц. Жохар же открытую сказал, на весь мир сказал. Цхьаллиг вара, цхьа нохчи дуй повестка делла, ду тӀом бан валлий вац. Ни одного чеченца, все были добровольцы. Вай психика дика йойуш. ГӀазкхий никогда в жизни вай оццул ницкъ ара а баьлла шайн, ша гӀазкхий маршам чу а баьхкина, го бина. Эццахь вочу годур ву. И план не мою, к Новому году всё захватить, все разбегутся. Первого дийнахь, уже 1 январь дара иза, цара уже ешал обстрел, вообще къаьхьа ма дара уже, юха а бойлуш, юха бойла аьлча, бойддаг, веддаг, ваьллаг дӀасабойдара уьш. Юха цара уже первого, второго, третьего, и кеманаш а чу а хӀоьхкуш, чу етташ, короче, он. Къаьхьа дара-кх цигахь цара деш дерг. А град, ураган, и соцуш яцара, и гӀала полностью дац цхьа. Дийнахь муха цхьа буьйса ваьлча санна дац, дийнахь делкъахь. Хьо гӀали чуьра араваьлча, малх хӀума а бо, сил хилар, оцу гӀали чохь полностью мутанех кера кхо тӀехула, кӀур бара кхо тӀехула полностью. Чу етташ, сацош яцара-кх цара. Валла, дӀа ма бехира цаьрга Джовхарс, Карачев хьавеанчийн дага ца догӀу, охьахевшинарш. Съёмка ю-кх и чохь, с правой стороны хиънарш, цуьнан охранник волуш. Ближе нас, лучше нас, союзник шун карор вац шун, тхойса барт бен бехира Джохарс. До последнего момента. Карачев царна къамел деш дага ца догӀу царна, съёмка ю-кх цу чохь. Лучше нас вы не найдёте. Экскаватор шу хьаяьккхина, дӀаяхьа йиш ма яц Чечня, на какой-то, ну, чеченский народ так пошёл по этому пути, это Объединённый конгресс чеченского народа, там же было решение принято. Вот. Но на самом деле это решение было принято на самом верху, на уровне Горбачёва было принято решение. И Милу-, Закаев, фу, Закаев, блядь. И Док Гапурович вац, оцо решить йина и проблема. Завгаев. Завгаев, Завгаев, ма хеш кечнаг, массанал парламенту теппаьккхинаг, шадиг динаг, и Чечено-Ингушетии суверенный пачхьалкх кхайкхийнаг, шадиг динаг, и ма ву. И тут на подхвате всё это, вот это, Объединённый конгресс, потом вот это, Яндарбиев, Хьасан, Хьасан, и Завгаев вац, иза-м церпланам иштта движение на юха сразу и договор дацари, СНГ, или федеративный договор подписать да. И еш ма яри царам, да, типа иштта. Да, да, конечно, да, конечно, смерть цар ГЧП переворот сняли. Ты знаешь, кто отдал приказ блокировать этого Горбачёва в Форосе? Начальник девятого управления генерал Пастухов отдал приказ заблокировать его. Арма валит, шайл связь вырубить я. Это был государственный переворот, ма яри. По всем законам, ну и по всем нормам. Точно такой же, как и в 99-м году, когда вот этого преждевременно. Я не уйду, бо, всё, буй, блядь, буй. Не уйдёшь, вперёд ногами выйдешь, я переворот, и царя под Новый год, чё, заменить его. Захватили власть они. Власть захватить ма йина, все крупные шайл предприятия, шуна яздинарш, муьна яздинарш начали забирать его. А потом, хӀокхуьнан кент ма вуй, и там, например, возьмём эти системы, он всегда болх бина волу, ца хаьа аьлла ца бац ас, эти системы мо болх беш. Например, у этого, у Кобзона, например, начальник службы безопасности был директор, председатель КГБ СССР Чебриков был. Знаешь об этом? Точно таким образом все были на таких блатных должностях они были. Ша беш пристроены, обустроены, шей копеек хӀума а йош дуй шей при жизни. Вай ша волу министри, ша волу директори, ша волу церан водителш, Ша верг КГБшник вара Хьасан. Да, тӀаккха со академия доьшуш вара. Со цхьана дийнахь вызов ю суна, на вызов я приехал, цигахь молодая девчонка, 23 года, ему 55 лет. Ну, миллиардер ву-кх. Короче, он сын этого, абхазский, фу, абхазский. Адыг яц, адыгейский язык бац, цуьнан основатель этого языка, цуьнан кӀант ву-кх. Шен касе самолёт, что, шен пароход, что, къаьхьа де ду-кх, короче. Он купил квартиру там своей сотруднице, пришёл, там, дов даьлла, короче, дов даьлча, и тӀенисвелла со цигахь. И вот так с ним познакомился. ДӀавала, хӀун дуьйцу хаьа, цо шен машен дац в моём личном распоряжении, чохь Алтай, в 91-м году, шен чохь Алтай, телефон йолуш. Цу хенахь сотовый телефон вообще понятие ма яц. В 92-м году только появились первые сотовые телефоны, московский сотовый телефон. Цо шен машен суна хьалха ду я в моём полном распоряжении. Машен хихкина Москва чу. Аса мичахь вара аьлча, Ильинка яц, вот где сейчас правительственный комплекс, цигахь яра цуьнан офис, яккхий офис яра цуьнан, хӀун хилла ца хаьа суна, потом наши пути разбежались, разошлись мы. Долго я дружил с ним, с этим мужиком. Ох, цхьана дийнахь. Со хьуна бакъдерг дийцалахь, Хьасан, хьан деши олу далахь. ХӀинца и церан агентурега хьаьжча дац вай чохь болх беш хилла йолу. Вай оццул а дика продвигаться дина хьуна, дина, а? Да, цара, ты можешь просмотреть просто в интернет чохь. Сегодня шайга в доступе мою. Николай Платонович Патрушев сказал, мы полный аппарат, тиша хилла йолу, Советский Союз, йолу, полностью восстановили. А цара дукхаберш, ты знаешь эту работу, резервехь ма бара цара дукха нах. Ещё со времён Советского Союза они же в резерв уходят. Нештатный бара. Да. А цара тхуна туьча боттара цара, то якобы они имеют право двойных агентов иметь, там, миллиарды, миллиарды бохуш. А суна ещё кхуза цхьа якорь. Сразу работают на две разведки. Но с позволения, И хӀума чӀогӀа распространённый хӀума ду, бакъдерг аьлча. И цу хенахь хьалха дац бохуш, ну, и дело. Я могу назвать только одну пару, хӀунда аьлча хӀокху чохь цхьацца берш, чохь хойшина Ӏаш берш буй, которые там на прослушке. ДӀаязъеш ма деза ша дерриге. Я знал мужа и жену. Муж не знал, что его жена работает агентом, жена не знала, что её муж работает агентом. Зудий майра дара-кх уьш. ХӀинца дийна болуш бу-кх уьш. И сейчас работают они. Я лично знаю их. Я тебе потом личку назову тебе. Очень перспективные, очень мел чӀогӀа талантливый нах бу, хаьий? Очень талантливые люди. Самый чӀогӀа цхьа минуткехь, и цхьа высотки чохь, первый этаж яра иза полностью, цхьа фильм дийцира суна, Хьасан, да, суна дагадогӀу, 93-й, начало 4-го дара моьтту суна иза. И чохь, и йоккха фирма яра иза, и полностью, и самый са история разоблачить йина. ФСК точка, короче, полный хилла церан точка раздербанить йина, дагадогӀуш ву-кх со, да, цу хӀуманна юкъахь участвовать йина. Минуткехь яра-кх иза. Йоккха центр церан. Чохь шайн белла вай нах бара, чохь берш, ша верге вай нохчий бара, гӀалгӀай бара цу чохь, дукха бацара гӀалгӀай. Но и фирма цхьа шайн коммерческий фирма йолуш санна дац болх беш. Йоккха сеть разоблачить йира-кх цу хенахь. Ты знаешь, там система совсем другая. Кроме этих самых конспиративных квартир, целый хӀора городе. Каждое государство, ну, хӀора государство, хӀора городе. Дерриг, например, центр, например, Гудермес хьайоккхучу хенахь, центр, вот этот штаб ФСБ, ещё Масхадов, там, Дудаев там работал. Штаб, я знаю, где штаб находился. На улице Ватутина, дом 26. Огромный особняк, вот чохь яра штаб яра цигахь. И они там приняли решение, собрались все бригадные генералы, собрались Гудермес, юха ца еш, у нас будет преференции, так, дӀалур ю шаьш. И квартира шуна хьенан ю ца хууш, бай, Хьасан, цхьанна. Да, конспиративная квартира. Юха хьуна дага ма догӀу, новкъа тӀехь дов даьлла, Ямадаев вара, Кадыров вара чу бахана дагадогӀу. Да, да. ТӀе боху, уж те кластер валис. Хорошо. Те кластер валис, хӀунда аьлча кхоъ вара, виъ вара уьш. А двое из них были ГРУшниками были. Тем более бригадными генералами Ичкерии были совместно. Ну, и болх беш. Шамиль Басаев гучуваьккхира Имадаев, в первую очередь, Парчок, чем на кого ты работаешь? Бригадный генерал. Шемля шала информация ма ю цунна, муха ца хаьа? Я тебе. Уьш цхьа коридораш чохь схьакхетта хилар бу аьлла хета суна уьш. Очередь лаьцна. Очередь лаьцна ламаро. Да, да, да. И хӀун яра хьаоьцуш, а? И хьаоьцуш хӀун яра, ханнегара хьаоьцуш хӀун яра, а? ХӀун алара цуьнга, а? Ступила. Аванс, аванс. ХӀа, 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 до, улус, ну, Аманат. ХӀа, со, уьйр хьа. На, ярлык, а, ярлык. Ярлык хьаэца ван. Эца диван тӀе цхьа дӀасатоьттуш, дац, эца диван тӀе тарбалгӀа яьлча, и хьалхе къовлуш, эца. Смотри, 100%, да? Вай диван тӀе хаа ца луш ца гира хьуна, меттиг лоьхуш. Ша-ша, тӀехь, и диван тӀе хиънарг царах цхьаъ хила везаш волчу тера дара, кхетий хьо? Да. АгӀор вирзина бен цхьаверг иштта, агӀор вирзина вара-кх цигахь, ваха меттиг йоцуш, да, хетий иштта, раз юкъа. Иза диван тӀехь дӀадоладелла ду-кх вай шолгӀа гӀовгӀа. ДӀаяхар боьха хӀума бара боху, ца яхар бара боху, и дӀаяхар бара боху, шуьга шайн дайда а дӀахӀоттар ду шуна. Хезий шуна дуьйцуш анекдот? Йоккхачу АтагӀа валийна боху Махьмуд Усамаев, цхьа каратист, шестой дан каратэ йолуш, чёрный пояс йолуш. Хезаш вуй со? Хеза хьан. Да. Что-то тишина здесь. Со хезий? Хезаш ву, хезаш ву. А. Махьмуд Усамаевс микрофон хьалаьцна Ӏуьйра ламазан нах хьагуллучийн сатош микрофон хьалаьцна. Эй, йоккхачу АтагӀара къонахой, цхьа боьрша стаг ву йоккха, японцах лата аьлла. Вохьаш ву бара цхьаъ. Ялх стаг текхам еш, шеца а ца луш, 2 метр 60 сантиметр дегӀ долуш. ХӀара японец метр 49 рост йолуш, лохчу дегӀахь хилла. Ах, шен ден наӀал ден сеттар ву-кх ша ма аьлла. ЦӀе хӀун ю аьлла, Ӏусман йиши цӀе аьлла. ХӀокху японцана хӀума далур дарий аьлла. ТӀара тоьхна, хьостана санна лаьттахана вогӀуьйтур вара ша аьлла. Японцо кхоссабелла разворот, лиркӀ лимилта, гӀоп, дакъа санна вужий бара Ӏусман. Ӏуьллуш хилла тӀаккха, делкъа хан хуьлуш, мацвелла, хьагвелла, малхо веттана, егга йоккха АтагӀа тӀехӀоьттина лаьтташ ма хилла. Хьалха лаьтташ ша болу Джабраилов вара хилла, ша ГРУ хилла. Короче, все активисты там стояли. Делкъа хан хуьлуш, ши корта хьалаайина кхуххо, мацвелла, хьагвелла, малхо веттана. ТӀаккха юьртахошка дӀа а хьаьжна бара боху. ДӀаяханий и боьха хӀума бара боху, вукхара. Ца вахана, ца вахана бара боху. И дӀавахийтийша бара боху. Шуьга шайн дайда а дӀахӀоттар ду шуна бара боху. Цундела положение иштта ю-кх. Рамзане ког дӀашаршахь дац, всё посыпется, как карточный домик. Начнут делить власть. И селхана цхьа муха вийлина, вийлина со, шуман дац. ТӀо хилча кӀалт ца хуьлу, кӀалт хилча тӀо ца хуьлу аьлча, дац, ши яа хилча со тӀаьхьа ца хуьлу боху боху цо. Ас иза хьовзу-кх. Ас яийтина суна Сильвестр Сталлоне там ву и пародия на Сильвестр Сталлоне. Смотрел я. хӀумаш дара-кх, дуккха а дийцча дага дицделла ду дуккха хӀумаш, Хьасан, дац, дукха ду-кх уьш, вай. ЧӀогӀа иштта. Ну, вай хӀума хӀун ду аьлча, вай республикехь хуьлуш долу хӀума дац, къайладахь ца ло цхьа дика ду, хууш хуьлу. Однозначно, фактически, цхьа а цуьнан шеко йоцуш са, сам город Грозный готовится как, я не знаю, сам проект, я не в курсе, у меня нету такого доступа информации, вообще нету. Но однозначно цара беш болу болх и правительственный комплекс, ша болу беш болу болх, столица, город Грозный готовится как столица Северного Кавказа. Но, скорее всего, в структуре Евразийского союза. Ну, так, массарна юкъахь договорш ма ду церан уже, все государства, которые в Евразийский союз входят. И цхьа придумать, цхьа СНГ санна цхьа придумать йийр ю аьлла хета хьуна, и нам хир ю цара уже иштта, система придумать йийр ю цара, и уже новый. Придумать не яц, йош уже, это готовый уже проект, это Евразийский союз. Наподобие Европейского Союза, ну и 28 государств Евросоюза. Точно таким образом, только он уже будет называться Евразийский союз. Все, кто захотят, войдут туда, заключат договоры. И Советский Союз йохош санна, шайн хьалха дуьйна по плану там, если не так, так, иштта, масийтта вариант хир ма яц в любом случае. Цхьа вариант дина Ӏаш хир ма бац, уьш вай санна, вай ла хьекъал долуш ма бай уьш в любом случае, да. И бакъ ду, Хьасан. И вай бусалба вежарий Ӏакъийна яхар дара 92 год, а? Тхайн кхо колхоз, тхайн Насыровки, Ачховки, Карабулакки. Что такое? Моя, какой может быть речь идти о государстве там, кхо колхоз? Цара тоьхна и метта юха цӀена, уже Чечено-Ингушетия, как субъект суверенного, право, и что международное право, дӀахӀоьттина пачхьалкх ма яра уже. Ну, там у нас быстро они сыграли, там актив подключили, быстро, тут тхайн пачхьалкх, ну, мы хотим отделиться. Хотите, отделяйтесь, давайте, полный вперёд, да. Они, если б сказал бы тогда Джохар, давай, Малгобек, хьало, Сунженский район, шай территория, шай нит, и давайте вперёд, Северная Осетия, дӀатасалой, шай, дӀатӀе аьлча, биччан, бовш ма бариш. Но он пошёл другим путём, он сказал, мы не имеем права, цхьа сантиметр ца оьшу, цхьа хӀума ца оьшу, он это третье, десятое. Да, это дукха бара уьш цигахь, те, которые рвались. Тем более Юсуп Сосланбеков вара, самый чӀогӀа баттара тур даьккхина чугӀерташ дуй. А он, тот оказался, тоже под кем-то ходил. Цара, я вам рассказывал, на генерала Тюленева, Конькова, цара леркӀули тапчатех дӀавилла дӀакхарчийта цара. Если слишком далеко пойдёшь, аьлла. Ас цхьа видеоролик йили шуна. Минута, минута юмора. Ну, цхьа ненормативный лексика ю иза, накъостий, цхьа жимма лергаш дӀакъовла аша нехан. ТӀаьхьарчу хенахь чӀогӀа даьржина ю доцца аьлча. ХӀара накъост Бельгера ву, суна гӀалгӀа ву, аьхки ву ша боху цо, но чӀогӀа интересный персонаж ву хӀара накъост доцца аьлча. Байракх ягийнарг ма вац и? Вац, эрам, суна дуьххьара гуш ву хӀара вай. Оцу чохь волу накъост чу кхоьссина ву и ши канал чохь. Чуролчу. Пидорас, бля. Анчу да схьа тахпуйш дохуш. Попробуй, сука, сон цхьа балдалар шу, бля. Гичвойтко. Шун ца тоъуш вег Балдвин четвёртого. КӀега мерг шун нет. Уда Балдвин пятого шун. Каждый аш мел боккхуш болу шаг. 3 месяца интеграции школ. Из Бельгии афбитала. Нидерландс лес. Из Бельгии афбитала. ТӀаккха оха шу оцу МВТ дохуш. Хивон доварюли из апартамент гратис. Эн элкемант из оцу МВ из битала. Зиканкас. Моссо хӀаман шун дӀалеш. А шу де схьаден, се йоӀ, се зуда кхахьпанча ду охуш да шу. Попробуй цхьа, блядь, сон гайд. Комиссариат. Чемодан, вокзал. Terug naar buitenland, мать твою. Мать твою. Кхетий? Buitenland. Пидорас. Пидорас. Сан зудчо кхаьбна хьан нана, блядь. Ду нахана швабраш хьоькхуш догӀу. ОгӀой. Унитазаш тӀамдеш. Хьан нана осан вайс ахча тӀам сан зудчун тӀера. Ӏайнзар дана ва, дана этот бой, мажиги, ну да. Алхьамдулилла. Хьан кӀега Ӏуьрг, алхьамдулилла. Алхьамдулилла, хьан нохчи чохь хидда. Или Саудовский Аравия. Кхетий? Но не уда. Не уда. Хьайн дин кхайкхо лиъш ву, хьайн кӀега ца баъш, хьайн нохчи чу вахана, хьайн дин кхайкхо да. Хьан нохчи сискаш кигаш тӀе беха мехкади ба. Баркалла хьан нанна, хьан иман хиларна, баркалла хьан нанна, хаза хиларна, оккхул сискаш бина. Хьайн кӀега Ӏуьрг ца баъш, хьайн нохчи чу гӀой, хьайн нохчи бийца, хьайн нохчи чу хьайн дин кхайкхо. Кхетий хьо? Цу тӀамчу хенахь. Вот. Уда хьайн ца кхайкхош. Хьога байтаг бац. Запомни это, мать твою. Ца чохь мел век кафир ва, бля, со мушрик я. Я. Ас муххал борх бен хьайна белга. До zwembad, ах, ас йивни. МаргӀалш дивш. Ас борх бечу хенахь хьокху уд тӀедена уде белге. Ас борх беш бег Свен, Том, там, Йоран, ух ахчинчнел тхьананна хьаденна. И нохчи или баркалла хьананна, тхон лекни бельгийчун. Probeer ik taal. Ja. Ja. Maar die taal. Ja. Kom, حبيبي. Бераш ду хьо юкъа йогӀу. Эх, ма билла. Кхетий? Кстати, кафир яра шуна схьаенаг. Рабыня. Хьайн говран тӀакхиъна наложница лаца мега дан. Ас наложница лоцийта гӀо. Ас лоцийта гӀо наложница. Очередной шизофреник у мяцу. Цхьамма минот дарбина, и цхьамма нохча бусулба ваша да. Не, мел дарбичи дон, хуйор, шизофреник. Больной, больной человек. Бутовичи цхьана школе вела васте. Ца хаьа суна. И чу, ну, так суна ри эрон. Буту. Без, цхьа индийский кино ша ца олу, цхьа конце, цхьа братья, сестры, карбо, цхьа диш, цхьа давай, брат, ну, васте, боже, шо со. Ну, по жестикуляции видно, жестикуляция, ненормативная лексика, там, невнятная речь. Это гуш модится, стопроцентный диагноз, стопроцентный. Ну, им ди, цу дуьйцуш дерг ду им, вай оккха дуьйцург ма де, иза он, цхьа бусулба ваша кафир ву, чохь йолу зуда, йоӀа, кафир шу, бохуш цунна вийцина цара, царна дарвер ва доцца, цаьрга луьйш ву хӀара. Но луьйш, нохчашна луьйш ву доцца. Нохча вац, гӀалгӀа ву ша, боху цо. ГӀалгӀа аьхки ву ша, боху цо. Вац, вац. Цо путать йо ша, хуйо, радиш путать йо цо, мотт Ӏамин бу иза. И хи терхи цо ву, гӀалгӀа мотт ца. Суна нохча ву аьлла ца хи. Ю, ю, цхьа тӀеен, цхьа Ӏам хир ю по-любому. Кхин хӀума а дац цхьа, со ала, я, хьан я кида ас? ГӀалгӀа яц, я нохчи яц. Ну, им не суть в этом дело, со хьан тидан бин ас тахана, хӀинца вай хӀара бусулба вежарий буй, вай нохчо а леш беш, иштта вай йоӀарш хӀитта ду иза наха, хӀокху нахана хьалха. Даже хӀокху тагана хьалха вай йоӀарш хӀиттош ду цара доцца аьлча. Даже вот такие, аш ма бац, шизофреники уже дуй уж, луьйш бу нах вай. Но хӀокху дуьйцуш дерг аш ладоьгӀчий цо нисбала ша болх беш ву боху цо. Ша городахь йина цхьа бассейн ю цо, цхьа здани йина, шаьш луш долу ахча шуна охлуш ду, шу хӀокху хӀума а деш, да, дӀагӀо шай Чечнехь боху, муха хета шуна? ГӀалгӀа ву ша боху. Кхин цхьа тидам бу шуна, хӀара накъост кхуза хьавара Бельге, нохчи ву аьлла веана ву шуна тӀе тӀе. Кхин хӀума а дац. Он сдался властям как чеченец. Иштта баркалла олу ицу наха а вайн тахана. Иштта хаза йохкам бу вайн беш тахана ицу наха. Доккха эхь ду аса хӀума ца. Берг дӀаваьлларг, схьаваьлларг нохчийн луьйш ву. Оцу чохь оьзда мел ду, цу ма ду дуьйцуш, да, тӀехула тӀе бераш ду цу чохь хьийзаш, да? Ду, но и чохь-м цуьнан йоӀ ю, цхьа лулахара цхьа йоӀ ю, ян иза а гой цо, дукха дуьйцу цо, ещё минут 20 он говорит, доцца аьлча. ТӀаккха лулахара цхьа бельгийка ю чу йогӀуш, бер ду иза, йоӀ шийна, шен лулахо ю, шен йоӀ, подружка ю, шен дукха а еза, шен гӀуллакх дац, хӀокху шимма яӀо решать де догӀу, хьан пачхьалкх тхайнаг ю боху хӀокху. Бельги тхан пачхьалкх ю, шуьнаг яц, шу дӀадаха деза кхузара боху. Шу реза нохчий дӀабаха беза, нохчий дӀабаха беза. А? Бу, хӀа, шу реза дац, дӀагӀуш Чечня, Саудовская Аравия боху цо, хир шу. Ас боху, да, даже вот такие вот люди уже от нас отрекаются, муха хеташ, хӀокхарна а бехк ду вай. А бехке хила хӀун бахьана ду, хӀара вай хеча эланаш яц, хӀокху хьа а баьхкина, джихад кхайкхош, кафираш шай. Цара йоӀарш хӀиттош ду вай тахана. Кхин цхьаъ ву меттахь гена воцчу, Венахь Ӏаш ву ша боху, дийнна делкъа арало волавелла лелаш ву, вайна луьйш ву хӀара стаг. ХӀара накъост вайна луьйш ву. Юьхь сибат ца гойту цо. Ну, вета, хӀара дуьххьара вац, тӀаьххьара вац. Ас хӀун ду, дийнна делкъа арало волавелла лелаш ву ша хӀара стаг вуй. И бо, и цунна тидам, хӀун тидам бу? Дийнна делкъа нормально нах Европахь шайн балхахь, некъахь бохкуш бу. Чохь бац, арахь бац, шайн балхахь бу. Этот бездельник ходит по улице, ругает нас с вами. Цхьа пхьармат вуьйцу цо, бутӀо вуьйцу цо, ша тӀекхаьчча къаьхьа де дийр ду, боьха хӀумаш ю, къаьхьа де бохуш. Юха цхьа кафир ву ши. Некъал дуьхьал бахка безаш бу, хьо тӀекхача бу, хӀинца мича. ХӀаъ, бу. Хьан ши мукъа вал волуш, кхетий, ламаз мукъа вал волуш, догӀам доцуш, чохь ши са а гаттал, бахьана карийна, вистхилла ма лаьий, хочется определиться, я не знаю, высказаться, дагантах, аьӀнаг дагадахьарте. Иштта нах бу буьйлабеллеш хӀокху, бездельникаш. И гайта? Ари? И волавеллачуьра хӀун боху? ХӀара атеист ца луьйш ву. ТӀаккха хӀо атеист, да, накъост вогӀун дуй. Цунна реза ву хӀара. Почему-то австрийском атеистан реза ву хӀара, а нохчийн юкъара иштта стаг ваьлча, царна реза вац хӀара, да? Шизофреникаш ву. Атеист динан дуьхьал ваьллехь, дин дуьхьал ваьллехь, культура бохуш хӀума дуьсу цуьнгахь. Боьха хӀумаш дуьйцуш волу адаме, ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, боьха хӀумаш ма дийцахь, оха суна юха а бо немцош. Дела дахьа жиммал, machst du deine Klappe zu, олий. И цу шмуцик баьрх, цуьнца волчо цхьаммо дукха боьха юха и барт, немцо, атеист ву-кх и. Ас хьо мича динехь ву, цхьанна динехь вац ша бах цо, ша главблик вац бах цо, вообще тешаш вац. А йолуш вообще боьха хӀумаш ма ю. Церан багахула хьажа, воккхий, жимий бохуш волу стаг хила везий, зудабераш, жима зуда ю, жима зудчо охьахиъна, часами цхьа боьха, наджас йолуш йолу, хьан боьхар дӀа мел йолуш йолу хӀума. Кхарна кхеттарг хӀун лазар ду те? ХӀун лазар ду кхарна кхеттарг? ХӀун болезнь шуна кхеттарг дуй дона? Дац, АллахӀ Дала, АллахӀ Дала ларвойла шуна кхеттолу лазарах. Шуна кхеттолу лазар онкологияла а чӀогӀа ду, туберкулезяла а чӀогӀа ду. Массо инфекцияла, массо бактерияла, буйгӀа бактерия шуна кхеттарг. Инна лиллахӀи ва инна илайхӀи раджиӀун. ВаллахӀи, АллахӀ Делора, соьга хаьттича, иблис цу нахах цецдаьлла ма ду. Я не сказал бы, дуй, сан ваша, сан йиша, иблис аьлла. Иблис цецдаьлла-кх. Иблисо эр ду боху кхана Ӏуьйранна. Къемат дийнахь шайтӀано, аӀузубиллахӀ, эр ду боху: «Я АллахӀ, хьуна ле даьхьна дац ша», эр ду боху цо. Ша хьуна лийна дац аьлла, хӀара нах хьуна лийна бу аьлла. ХӀорш вообще боьха хӀумаш ма ю, хӀорш аса баха ма бахьа. АллахӀ цӀе йолчу Делора керста наха йойур йолуш хӀумаш ма ю хӀорш. Шайн кахь яла, хӀорш вообще боьха хӀумаш ма ю. Кхетий? ХӀокху керста наха царна бусалба а долуш, компромисс карош, хӀокхаьрца болх бан а, некъ бан а, Ӏедал балха кхечуьнца а, кхечуьнца а серьёзно, скромно. шайга шаьш деш долу хӀума вайна доступно а деш, вай боккъала а, вай хи ма хетахьара хӀокхарна аьлча санна, вайх лара а луш, хӀокхара ларам беш, уважение а йолуш нах ду-кх вай, хьа а даьхкина бусалба а долуш, нохчий долуш, хӀара кхахьпанаш хӀара вала да воцуш йолу, хӀорш мичара евлла ю, хӀорш хьан яйтина ю, хӀорш хьан йина ю, хӀорш адамо йина юй хӀорш? ХӀорш вообще цхьаммо яйтина юй хӀорш? ХӀорш хьенан хьаевлла ю, хӀорш АллахӀ Делора, хӀорш ишакана йина яцахь, со кхеташ ма вац, хӀорш хьан йина ю? Субхьана ва мавла, кхаьнна кхеттарг хӀун лазар ду? Со Дала дуьнен тӀе кхоьллинчхьана, цхьанна къоман юкъахь хӀара тайпа боьха нах суна гина бац-кх, АллахӀ Делора бац-кх, дуй буй иза. Цхьанна къоман юкъахь мушрикаш буй коьрта тӀехь кхо лелош болу индусаш юкъахь ца гина-кх суна хӀара тайпа боьха нах. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи ца гина-кх. ХӀунда бахара мичара ву хьо, хӀунда хоьтту мичара ву хьо бохуш. Цхьа юккъе волчу дац, цхьа гиний И накъост мичара ву те, бомбо, Европера вуй те? Вена Ӏаш ву ша боху цо, вастий. Вай тӀаккха Вена Ӏан йиш ма яц, цо хӀун дуьйцу дийца лар цхьа вуй ва? И шизофрения, и цамгар цхьа кхеттарг, уггар боьха керстанах юкъа а вина, цаьрца Ӏаш ву хӀара, тӀаккха и цӀена бусалба дин деза кхунна, тӀаккха. Иза керстанахана реза ву хӀара доцца аьлча, но хьаса шен къоман юкъара ю, иштта керстаг санна, ца тешаш верг ваьлча, цунна реза вац. Иза боьха хӀума ю боху. Но при этом керстаган юкъара и ца тешаш верг ваьлча, и нормально ду цу. Цхьа шизофрения ю ша, шу юьйцу ца. Уггар боьханиг хӀара ма вай, доцца аьлча, уггар Мухьаммад пайхамаре хадисан дуьхьал ваьлларг хӀара ма вай. Австрия Ӏаш ву. Ӏарам ша дар, нахана тӀе а оьжуш, нех боьха керстаг доккхуш долу рицкъ дац, цунна тӀера шен жиза а юьтуш, цунах ваха а вехаш, Ӏаш стаг ву шуна хӀара. ХӀокху кхоллуш долу бепиг хуьлура, молуш долу хи ду дерг хьарам ду. Цу оьчуьнг жиза яц, цу оьчуьнг жиза яц, цу мел лаахь жиза яц, это милосердие ему проявляет, ну, милосердие. И ду, и керстанах милосердный хилар ду, но цунна иштта, царна иштта ма ца го иза, юха тӀаккха, царна иштта ма ца олу иза. Но ас боху, хӀокху Австрия молуш долу хи дуй, хи дала иза, бепиг хуьлура иза, и дерг хьарам ду шуна и стагана. Иза керстаг ду, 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 ду. Изучить дича хьарам ду, и къамел дац иза, нийса баха иза. Ну, жиза ма яц иза, ну, дукха дахарш цара хӀун дуьйцу дийца, лакха бартахь хӀума ма дац иза. На, кху шизофреникаш бара, кхидӀа дӀайойту шуна. Юккъе чу ца волуш, хьап-хьап олу, иштта хьо мичара ву, хӀунда хоьтту ахь хӀинца со ву меттиг, вот возникает вопрос. ХӀунда хоьтту ахь, аьлла, со хьо мичара ву? ХӀун дан воллу хьо, со миччахь вала? Сан цӀа вахана ца воллу? Со Венера ву-кх, Австрера. ДӀаэла-кх аса, кхин ца олу-кх аса, кхин цхьаннара вац со, вообще цигара а вац-кх со, Венера ву-кх со, Австрера, 10-й районе. Шен гӀуллакх дерг метте суна де хьавеача. Кхин цхьаннара вац-кх со. Кхин бух бац сан, кхин дийца хӀума а дац, кхин бийца фамилия я, дай бац, всё, аса хӀинца дӀабаха шу, цхьаннара вац. Венера ву-кх со, австриец ву-кх со. ХӀинца ас дӀадуьйцуш, ас буьйцуш болу нах буй, церан дуьхьа кху австриец ву-кх со. Царна со, царна нохчийн мила ву ца хаьа, царна хьадуьйцуш дерг иштта дӀадийца деза буй. Вот. Вот Венера ву-кх, Австрия. Хьо жин къора ву ма суна дуй, цхьа хӀу чу дар те хьуна, давай, дон, дац, закрой. Всё. ДӀавахийталара. ХӀара вайна оьшуш верг вац, дон, дӀанокъа ваха. До свидания. Бисмилла. Хьадика. Хеттарш дукха чӀогӀа деса хеттарш долуш гори да чӀогӀа. Цхьа деса хеттарш деш. Абсолютно ас дӀадуьйцучунна сагатлуш саг вацара хьуна. Результат еш араваьлла вара моьтту суна. Результат оха йийна хьуна, кхуза тховша хьо хьавеачарна. Эцу меттехь шу долччохь дӀабаьхкина а бу, Дала мукъ лахь, хӀинца тхо а дӀа тӀегӀур ду, иншааллахӀ. Дукха ца Ӏаш, оха результат хилийта шуна дац, хилийта ма езар ду, и са ма гатде аша. ИншааллахӀу ва таӀала. Хаза нехан санна дика. Иншалла, иншалла. Цхьа а проблема яц. Результат еза шуна. Шуна-м ша чохь лахча еза результат шинца. Хьалха санна. ХӀинца кхин цхьаъ яхийту шу чохь. ХӀинца къа боху шу, цхьа жима ара а довлий. Хаза. ДӀахьийла шу кайф. Валлахьи, ца, суна со кхечу вац вара наха. Но ишан бита, допустим, иза йита, иза цхьана агӀор дӀа хӀаллакьхила дӀабойла хир бу иштта Дала. Алла Дала, оцу веза сийлахь воккха волу Деле Алла, цхьа доӀа дийр ду ас шуна даггара Деле дог доьлхуш, бӀаьрг боьлхуш. Ас со и боьха дог долуш валахь, со и боьха дог долуш ву-кх. Антитеррорий, вендеттий, эцу Германехь долуш долу и хьо кхахьпий, Аллахьа, къинхетаме волчу Аллах Дала дегнаш хьа ма доьллийла шу, амин. Аллах Дала дегнаш кхин тоха ма дойла шу, Аллах Дала вечна жежагӀат цӀаргах даьга хьехана жежагӀатан кхоьллина дац, жежагӀат бохий хуьлийла шух, амин. Ас эр ду-кх шуна. Аллах Дала иман чу ма дахкадойла шу кхин дац, валлахьи, суна шу чӀогӀа ца деза-кх шу дац, иншааллаху ва таӀала. Хотя ма ала олий, ас элах и дуй. И бехказло, и шадерг ас сайна тӀе а лаьцна. Аллах Дала шахӀадат ца далош. Именно шу нах дуй, именно Аллах кхидӀа верг шух Ӏехавелла, тилавелла, аша галваьккхинарг Дала меттавалойла. Именно шу кхо адам дуй, къинхетаме волчу Аллах Дала жежагӀатана кхоьллина дечиг хуьлийла шу дац. Именно и жежагӀат цӀарг кхосса дезаш. Дала хӀаллакдойла шу. Аллах Дала хӀаллакйойла шу тӀаьхье. Шу тӀаьхье йойла Аллахо. Дала тӀаьхье ма кхиойла шу, тӀаьхьен тӀаьхье ма кхиойла шу. Аллахумма амин. Аллах Дала къиза чаккхе хуьлу шу хӀокху дуьнен. Доцца. Харца къанна йир сан, садмишт. Да, садмишт бохуш лела веза хьан всю жизнь. Да, эхь ду-кх, эхь ду-кх. Чекхвала дула иштта да, сардамаш доху, дӀавоьдана иза саг вай, кхин саца со. Давай, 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 садмишт боху. Дела, кхин цо, кхин цига, кхин хӀума олуш дац, Абакаев. Давай, давай, и вообще дӀаяьлла, да? Блогер Афганистане, а ву, мича ву? Вене, а ву, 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 австрийский Афганистан, а ву, Вене, доттагӀа атеист волуш, да? Цо боьха йоӀ волуш ерг бах, атеист ву. И ма тамашийна. ХӀинца хӀара нах бу, хӀинца и таг ша дуьйцуш, дика тӀехь ца ша дуьйцуш верг кхераме, цу дуьйцуш дерг кхераме хабарш ду шуна, хӀунда аьлча, хӀинца оха дуьйцуш дерг перевод дина эцу австрийскийн властяш дӀаелча, он выступает против европейской системы. Система бохург ду, хӀинца кхузахь вайн массанхьа право на свободное, на своё мнение ю кхузахь. Вахера, хӀокху система бух бу, гражданское право, гражданское право юкъахьа свобода на собственное мнение, свобода выбора. ХӀара и хабарш дуьйцу, он эти ценности европейские отрицает. Кхетий шу? ХӀара социальный опасность стаг ву олий, иза параграф юкъа чу вогӀуш ву, кхаъ, кхаъ. Ша тӀеэцна системан дуьхьал ву кхара, вуй то иза? Ву. И система кхобуш ву шуна, и система дахар делла цунна. И система дийна делкъа хӀумма а ца деш, шаччера волавелла яла, хан яла. Кхетий хьо? ЦӀахь и валхьара, иштта таронаш хир яцара шуна цунна, дийна делкъа волавелла яла. Де цхьа сискал яккха еза дара, кхин цхьаъ дан деза дара, хӀунда аьлча яц социал. А вот тут человек себе живёт. Есть крыша, деньги дают. Кхетий шу, вай, цуьнан бехк бац, хӀокху европейчу бехк бу, соьга аьлча, дуьххьара. Ош адамаш ду аьлла, тӀем лаьцнера хӀокху нахана, по факту. Приютили змею. Бехк вай бу, дукхахберг. И нах бац, цара дуьйцуш долу къамел дуй, хӀара нах совцабе ца луш долу дуй, хӀара нах нохчийн маттахь къамелаш деш, тахана хаа ма ца Ӏе, обратиться ца дича дац цхьамма. Цо хӀун дуьйцу, цо, тахана тага цхьаммо йина обращение йоцуш, цхьа а хӀума доцуш, хӀума дан йиш яц. Бехк вай бу, дукхахберг, кхин цхьа а дац. Жимма дац, цхьа жимма хӀун хьакха делла волу стаг вац, Цхьа къамел дагадогӀур долу стаг вуй, и сацавайта везаш ву, дуй, хӀинца хӀара нах совцабой аша, хӀокху наха дойту даьхкина ду тхо меттехьа. ХӀара нах тхуна тӀаьхьа баьхкина бу. ХӀинца тхо тхайн мнение йолуш, хӀокху пачхьалкхехь нормально. Хьайна луъург дийца, хьайна луъург бохург ду, хьайн мнение хила йиш йолчу меттехь Ӏаш ду тхо. ХӀара нах оцу меттера хьадойту, хӀорш тӀаьхьа а баьхкина, хӀара нах тхо хӀокхарна хӀума йийр яц хӀокхара, но всё равно хӀокхара деш долу къамел хӀара ду, хӀара наха цхьа агӀо йоккхий аша. И вай бехк бу. Да, сан бохучун цхьана агӀор нийса ду, нагахь санна вай нохчашна юкъахь цхьа хетам болуш нах балхьара, по всей Европе бац. И чӀоган чӀоган мийра кхетча, тойзан эццахь бен кхеташ бац цара нах, кхетий хьо? И чӀоган ХӀинца беттар бу, хӀинца беттар бу. Тевзан майор, Тевзан майор, вай цхьаьна кепара бехк бац, вай нохчий ду, хьа а баьхкина цхьаммо бехк вайгара боккхуш белахь, вай гӀиллакх, гӀуллакх мел долу хӀумане хьажа везаш ву иза. Иза и хьажийна ваьллачул тӀаьхьа тӀаккха окхо тӀедахьаш денарг дац, я хӀу ю хӀара, мусульманство хуьлийла, хӀуъу хуьлийла, билла, бе яц. ТӀаккха взвесить дича, вай чу перетягивать в любом случае. ТӀаккха цхьана хӀуманна тӀехь вай бехк бац, и дӀакхачо безаш бу, и всё, оьшучу моменте, и всё. Кхин хӀума дац кхузахь. Нийса ду. ХӀорш тахана иштта дуьйцу, кхана ваха а вахана, нахана юкъе машен тӀе ю, урс деттар ду. Хетий хьо? Кхин дерг ду, иштта ниш бойр бу юкъахь, дац? ХӀокхара дуьйцу. ХӀара камера дӀа а лечкъина, хьо мичара ву аьлча, кхера а луш, хетий хьо? Со хӀинца Австрера ву, кху дийца ван, дӀаваккхал хӀара юкъара бохуш. Кхин таг йоцуш, и сард миш доьхуш, лелаш хӀара хӀумаш яц, хӀорш цхьа ши-кхо хӀума ю йоккхахь. И кӀегамера тоьхна, хӀунда аьлча вайна юкъахь хилла долу хӀума ма хаьа, дац? Дуккха а бу шуна гражданство шераш дай. КъинтӀера вала, майор, перебить вайта, майор. Хьажа, къинтӀера вала. Хьажа, и дӀа а лечкъина, ахьа ма баххара, камера чу къамел деш ву иза. Фонари друг друга видеть не должны боху. Ас дӀавай и хьо, хӀунда аьлча майор боху хӀун ду ахь кхеташ вац со, нагахь санна хьо вистхуьлуш валахь, жимма ларам болуш вистхила, хӀокху чохь цхьа майор вац. Сан ю яздина ас, товарищ майор аьлла, тойзан. Соьга а эли цо иза тӀаккха, цундела, гӀу дийца. Всё, сайниг ю, яздина ю сан, товарищ майор аьлла, цундела бахьана со. Ну, къинтӀера вала, нохчий. Сон ахь цхьа луьйш. Не, ца веш аьлла хӀума дацара хьуна кхузахь, къинтӀера вала, ца веш аьлла хӀума дац хьуна. Просто ас боху хӀун ду, фонари друг друга видеть не должны, и ца хаьа цунна, и къамел деш вуй, дӀа а хӀоьттина, и ца хаьа цунна. Да, да. Ас боху хӀун дара, вай бехк ас хӀунда буьллу аьлча, дуьххьара вай иштта вистхуьлуш хилла а дац хьо Европа. Вай са гӀуллакх дацара иза, ца дац, иштта Ӏад Ӏийна ду вай. Цундела, вай Ӏад мел а, ца дуьххьара юкъаш хӀоттуш, со а ву, хьо а ву, кхинарг ву, кхана Ӏуьйранна, иштта ца стаг ву, ца Ӏамдича, цо ша бусулба ма ца олу, и вай тӀаккха уггара ца. И тоже парадокс в этом, нохчи ву олу и стаг ша. Кхетий шу? Нохчийн къоман цӀе бехйо. ТӀаккха Ӏуьйра ахьа хьо нохчи ву аьлча, и стага олу хьоьга: «Делахь, и нохчи иза а ма вара», олий, цо и накъост хьуна меркӀал туху. А хӀунда туху? Ахьа и накъостиг ца олу, хьажа, ахьа лелош дерг хьашт доцург ду. Хьан Делан неӀалт сеттон дукха вахийла, я гӀиттал кхузара, хьо уьш вац кхузара. ГӀиллакхехь дац олий, ба, гӀиллакхехь дац. И ца, и критик яц вайн юкъахь, кхетий шу, и гӀо хӀума динчун критик ца йо вай. И цхьа гӀо лелаш волчуьнга хӀума а ца олу, цундела иштта шайтан оккхахьа, иштта бале бала и нах. Но хӀинца потихоньку. И основной тойзан. Тойзан. Иш основной нах бац хӀинца. И къамел вайнаш бу, бац ца бахшана ас. Но дукхахберш дац. И суьйли, цхьа кхечу къомах бу, нагайчий, вай нохчийн мотт Ӏамийна, вайн юкъахь Ӏийна бу, и нах бу шуна и дукхахберш, ду иш, основном берш. Ну, ган, и вайн, и го, и вайн, кхечу нехан нахана иш, цара къаста ца бо иш, мел чӀогӀа а цаьрга иш бу аьлча, иш хьох кхетар бац, хӀунда аьлча. ХӀара Бельгехь верг, нох аса цхьалха хӀума, Бельгехь верг, хӀокху Бельге хьавеана бахьана хӀун ду, висар бахьана хӀун ду, йо, тӀаккха нохчийн цӀе ю. Нохчи бу аьлла баьхкина бу уьш. ГӀалгӀай хуьлура, Дагестанера хуьлура. Все, кто приехал с Северного Кавказа и живёт в Европе, приехал под одной проблемой. Чеченской тематики приехали. Кхин цхьа хӀума долуш баьхкина бац шуна и нах. Но хьавеана и таг. Ну, юха тӀаккха нохчий баьхкина беш, хӀара кхечи. Кхетий шу? Ас бохург ду, и мел чӀогӀа хьийзичи, дӀахьийзичи, в конце всё равно будет виноват наш чеченский народ. И ду нохчий коча дулуш ду-кх цо иза, ша дерг дулуш ду. Да, иза Украина дерг а кхаъ нохчий коча лур ду шуна цара. Им долур дац цара. Диг хьалаен лаьтташ ду, то есть, диг хьалаен лаьтташ ду вайн чӀогӀа. Им чекхдер дац цара иза там. Лаам лаар царна нохчий коча долу иза. Цхьа а коча юлур яц последний. ХӀорш хьанах тарбелла хаьий хьуна суна Европехь, то есть, до вай нах, вай дайша Сибрера цӀа баьхкинчу хенахь, юха дӀабахийта бохуш, валлахь, митингаш латтийнарш бац, царах тарбелла суна хӀорш хӀинца Европехь тӀаьхьара заманахь. Вай. ДӀадолуш ду и потихоньку, хӀунда аьлча, хӀинца Берлинехь йина теракт просто иштта дӀаер яц иза, последствияш хир ю. Европерчу Ӏийна цара иза. Цара уже хьама йийци последствияш, тевжина, къинтӀера валахь. Цара хьама йийци уже пересматривать деш, выселять бийр бу шаьш ма бах цара. Бийр бу, под этот каток попадут все, кто ходит в хиджабе, с бородой, кхинаг, хир долуш ду шуна. И дренан лахаре деш йолу заявлениеш просто так ма яц иза. Паспорте хьозар бац шуна, и паспорт дал, со эца волма бу. И паспорт далар санна хьадоккху шуна цара, сих цхьана минот, цхьана секунд, дела секунд, хьадоккху шуна цара, цхьа а проблема йоцуш. Паспорт делира аьлла, паргӀат довла йиш яц шуна. Просто более-менее адамалла ю цаьргахь, адамалла ю цаьргахь, более-менее адамалла ю цаьргахь. Уже ялх-ворхӀ шо ду цуьнан кехат кхин ца луш. И вид на жительство, короче, десятилетка ю, короче, обычно луш йолу. И кажется, ю дела, короче, цхьа авторутпехь цхьа сацийна, и жандарм сацийш. Короче, хӀара къамел дан волавелла вукхо, короче, жандармо, хӀоне, и карт дац, гӀарт, тукур, хьадер машен чуьра тукур тесна, этӀалина охьакхоьссина дац, короче. ДӀаяла, зуьйта, хьаш доцург шуьга аьлча. Кхин кехат ца луш, хӀинца цӀа ван гӀерташ, хьаста гинера суна, кхин кехат дала а ца делла, кхин. ЦӀа баханчул тӀаьхьа ХӀокху нахе демократаш хилар, кхидерг хилар дац, просто так ма дац, юха бахчунас повторять беш, чуьйга чӀогӀа йолуш бу шуна хьалабевлларш. Но кӀелтуьйсуш важа дуракаш ю-кх, уьш депортировать бийр бу, кхидийр бу, церга аннулировать йийр ю, царна кехат лур дац, дуй, кхидӀа. Но вай Дала мукъ лахь, хӀара хьалхавелла хӀумаш яц, коьрташ ду яккхий, хӀара нах хӀокху 20 лет тӀаьххьара. Адам деша дахар хьарам ду, Ӏедал бала дахар хьарам ду бохуш, дац хӀокху Европа ма ю, секьюрити бен. Бала стаг вахийта йиш йоцуш дуй, нехан. Ма вахийта бохуш, деша ма дешийта бохуш, хӀара поколение хьалакхиийна болу, хӀара акхарой хьалакхиийна болу бехке берш бац, уьш дӀанисбайта беза, уьш дӀабахийта беза цӀа, хӀуъа дина. ХӀетте? ХӀинца вахийна Сулейман, Жамбулат Сулеймановс боху, и ролик ю-кх шуна, сеанс ван каре. Сирия тӀаме баханарш солдаты удачи бара боху, представь, наёмникаш. ТӀаккха кхечу наха Украине баханарш уьш бу, уьш шаьш дӀабаханчохь, кхин хьа а ца гӀерташ, Ӏан беза боху, дац, короче. Вай дуьххьара дуьйна освободительный тӀом бара Нохчийчохь берг, бах Сулейманов Жамбулат, цо Ӏахайна. ХӀинццалц вайна цхьа шу хьалха. ХӀара халат тӀе а йоьхна, хӀара фатхӀийсел халат ю боху, санташ дохуш. Вай цӀа а ца хилла, освободить, вай шаркъ бахьанехь тӀом беш дара бохуш, дац, Ӏахайна. Нехан зударшна накъош тӀе а бетталуш, нохчий бара бохуш, дац, и хӀума шуьйцуш, хӀинца къамел дина селхана. ХӀинца вообще кхин къамел ду-кх деш. Ламаевс вообще цецваьккхина селхана. Цхьа радикалаш буьйцу цо, и муьлха радикалаш бу хууш вац со. ХӀокхерниг цхьа пушистый, цхьа голубой ислам долчу тера ду кхо. Хьан язда, дрель Аллаха. И 96-й год, уголовный кодекс хьаделла хьай Закаевай. Хьо хеш яра, хеш да, дӀатоуьйтуш цуьнга къамел. Хьаделла уголовный кодекс хьаеша, действующий Закаевай правительство. Да. А, товарищ майор, Дела да дома, чопа апарафини дина хаьа цо ша до, нохчий приветствие яц, эцу меттиг зе полностью вычеркнуть, ну, цхьа а цуьнга ладугӀуш вац, цхьаммо цуьнга цхьа а ма ХӀинца дийцина, аудитори тӀеялой, ден деттийтина, и ю моьтту суна задача. Оригинальный нохчий. Ден деттийтина цхьа аудитори гӀовш туха, да? Товарищ майор, цхьа хьайца аьллачун маьӀна да, де, чо интересно хӀума ду шуна, Сулеймановс аьлларг дуй хьайца. Солдаты удачи бара аьлла боху ахь цара уьш. И цуьнан и дош, муха дош ду хаьий хьуна? Ас чу кхуссуний, хьан деш ю, йолу дала ролик ю, хьо дийцина ваьлча гайта, И солдаты удачи, он сказал в мягкой форме, по англоязычном пространстве, и нахара, Warrior Dogs олу цара. То есть, боху хӀун ду, наёмники боху хӀума ду. И Сулейманов ши маттаца аьлла хӀун ду хаьий шуна? Наёмникаш бара аьлла шуна цо. Только он завуалированно высказался в мягкой форме. А по сути сказал, что они были наёмниками. И цнаха. То есть, псы войны, олу цара? Да, да, псы войны, но Warrior Dogs, Warrior олуш, иштта, термин ю хӀокху. Дела да дон, тевзан шен прямой Сулейманов вопрос задать дича, гуш ма дарий, массарна хезаш дарий, ша вацарий, ша варий дон. Шуна гуш ма ду, иза даже вообще вуьйцу. Чем меньше о нём базаришь, тем лучше. И даже вуьйцу. Не, не, это хийцалуш, и вообще хӀу ю ца хаьа. Цхьана суна-м ца хаьа, Церан хийцалуш йолу дог, тевзан хьайн аьтто балахь гайта, радио Маршо чу последняя публикация, постоянно у нас есть. Жамбулат и хенаш. И псы войны именно наёмники бахцу, а? Вай нохчий ма бу шолгӀа тӀом хилча, уже бухтах уьш буй? Даже хӀинца украинец, подчеркивать деш, хӀинца Украинехь берш, Сирия бахнарш бахцу. Массо а конфликт юкъахь хилларш, не то что из Абхазии, там, разница яц, вайга юкъахь. Яндарбиев ма хуьлу, тӀаккха Фатхи хуьлу. О, дукха, дукха. Хийцаделларг. И ма ду. Шадерриге нийса ма ду, повыше планку возьмите, шадерриге нийса ду, шу дукха дахарш нийса ду, хӀу ю хӀара, шадерриге Дела дика ма ву, ша мел верг полностью гучувоккхуш ву, повыше хьовсийша эс свыше. Ша верг гучувоккхуш ву шуна. ЛадугӀал, ладугӀал. Добровольцами, но понятно, что добровольцы должны ориентироваться на местное, да, и поэтому вообще должен быть просто мораторий на участие в каких-либо войнах. Именно для нас это актуально, так как сегодня чеченцы уже я не знаю, смогли заслужить вот это имя каких-то солдатов удачи, да, которые везде, в любых конфликтах мира где-то участвуют. Но это же не так. Мы начинали национально-освободительную борьбу. Сегодня у нас есть только возможность вести её в рамках, политических рамках. Если завтра у нас будет, только если будет народная воля и народный гнев проснётся, только тогда мы можем говорить о вооружённом методе борьбы на своей территории. Но всякое участие чеченцев в тех или иных конфликтах, человек, который идёт туда, который любит, как ты сказал, Калашников, пускай он там остаётся и будет гражданином, героем этой страны. Да, да. Со всеми пацанами. Хилийша дуьйцу. Цу чона, цу хьабо наёмникаш бу вай нохчий бо цу тӀа. Он и солдаты удачи, цхьа мягкой форме олуш ду, иногда так говорят, но всегда подразумевают наёмников вот таким названием. Наёмникаш боху, и боху. Наёмникаш бу боху цу вай нохчий тӀа, а. Сулейманов, никакой джихад, никакой джихад, ничего, всё, это наёмники просто, понимаешь? Иштта хесо ду онца дуьйш долу хабар. Иштта хи чӀогӀа делла кхара гӀуллакхин. ХӀорш гой, хӀорш ша хӀинца егги муткаин, тойзан. ХӀорш юьстах бовлуш бу, вайшин цхьа бераш дуй хӀокхара, 20 лет хьалкхайна. Уьш хӀинца под каток бохуьйтуш бу хӀокхара. Хетий, как обычно. Как они сделали 99-й год, бовда бойту, да, под каток нохчий къам муха дойту, но Европе под каток бохуьйтуш бу-кх нохчий. Иштта нах эгӀабо цара. Ай, словами. Ну, это не так цель, шайн словами поддерживать, конечно, но цига бан, тӀом беш, изи, хедег. Цу олуш, цу удачи, солдат удачи, но это не так, как иштта ца цу. Суна ца, юха латуй шун лаа. Юха али. Послушайте внимательно. Да, да, юха хьалати. Должны ориентироваться на быть добровольцами, но понятно, что добровольцы должны ориентироваться на местное, да, и поэтому вообще должен быть просто мораторий на участие в каких-либо войнах. Именно для нас это актуально, так как сегодня чеченцы уже, я не знаю, смогли заслужить вот это имя каких-то солдатов удачи, да, которые везде, в любых конфликтах мира где-то участвуют. Но это же не так. Мы начинали национально-освободительную борьбу. Сегодня у нас есть только возможность вести её в рамках политической рамки. Сегодня у нас есть только возможность вести, где-то участвовать, но это же не так. Мы начинали солдатов удачи, да, которые везде заслужить вот это имя каких-то уже, я не знаю, смогли заслужить вот это имя каких-то солдатов удачи. Ну, боху, смогли заслужить, боху. Бо, бо. Иза, хьажий, заслужили мы, цхьа муха дуьйцу, заслужить дина, что мы такое заслужили, что нас теперь называют наёмниками. Юха тӀаккха бо, когда люди используют слово «солдаты удачи», имеют в виду наёмников. Ну, это не так, я даже от себя. Но это не так, он кхинарг ду цо боху уже. Но он говорит, заслужили это имя. Да, которые везде. Да, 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 да. Ну, это же каких-то солдатов удачи, да, которые везде, в любых конфликтах. Вот здесь он делает, Мило, фарг утверждение, что чеченцы заслужили это имя, смогли заслужить это утверждение. Мира где-то участвуют, но это же не так. Мы начинали национально-освободительную борьбу. Сегодня у нас есть только возможность вести её в рамках, политических рамках. Если завтра у нас будет, только если будет народная воля и народный гнев проснётся, только тогда мы можем говорить о вооружённом методе борьбы на своей территории. Но всякое участие чеченцев в тех или иных конфликтах, человек, который идёт туда, который любит, как ты сказал, Калашников, пускай он там остаётся и будет гражданином, героем этой страны. Да, да. Цо боху, нис баха, шен наёмник шен дӀабаханча хьан беза баха цо, тойзан. Цо боху ду, но это не так боху цуьнан. ХӀума Не, не, солдаты Свободен, со валита оригинал нохчи вай. Цуьнан маьӀна хӀун ду, но это не так, он имеет в виду, что они начинали как солдаты освободительной войны. Но сегодня они это заслужили. Но причина была не эта, боху, саном ду, Теза, цо причина ца дуьйцу цо. Жихад ду бохуш, вай молланаш оха дӀахьийзийнера иштта циге ца боху цо. Кхетий, и ца дуьйцу хӀокхо. Дуьйцу, национальный освободительный борьба юьйцу хӀокхо, хӀара хӀу яра, хӀу эр дара цунна, ца дац цунна. Лицемер, лицемер, лицемер. Лицемер, хӀара гӀенаг дац, вахи оха. Стопроцентный лицемер, стопроцентный. Ца боху, джихад дар, ца боху, хӀинца вай дуьйцуш дерг джихадаш ду, вай цӀахь джихадин ду, тӀом бинера, цӀа кхин тӀом бина а бац боху, кестаган хьалха вахийна, освободительная борьба вуьйцу национальная. Хьажийша лицемерие цо лелош дерг. А нохчашна втирает совсем другую тему. Что мы всегда чеченцы, и предки чеченцы воевали за ислам. Да, и ма доху, вай нохчийн маттахь дуьйцуш. И цо кху нийса дарий хӀокхо аьлларг, Сирия жихад ду, цигахь ваьлларг хӀун динарг ву бохуш, да, дӀахьежийна болу нах, короче, иштта дӀахьежийна, и нийса дац аьлла, нийса хир дара хӀокхо. И ца боху хӀокхо, дуй? Вай ваьхьар вац цӀе ала. Административный зданеш хьайохуш, чу шаркъ хӀитта ду бохуш дац, жихад ду бохуш, лелийнера вай хӀара гӀуллакх. Вай нийса хиллера ца боху. ХӀокху стаге и ала ваьхьар вац. Вот, товарищ майор, и ала вара со. Настолько, дуй, лицемерный, товарищ майор, и ала вара со дон, хӀара жихад хӀиттош волу. Ала. И ала гӀерташ ма вара со, кхетий хьо, доккха ма ду хӀара, эхь ма ду. То есть вот этот Сулейманов не говорит вот этому человеку то, что говорит чеченцам. Он не говорит, потому что знает, что этот человек его поставит на место вопросом, как это вы за джихад воевали? И этот боится ему сказать, что чеченцы воевали не за национально-освободительную борьбу вела, а была за ислам, за религию, а ца ваьхьар, хечи эл. Хи стаг яц цара, и Сулейманас хьуна юьхьдале дон эшна, стаг яц хьо аьлла. Вай эфир чу дахча эр ду кху, вай цхьа национальный. Вайга эр ду вай. ХӀокху чу веча эр ду. ХӀокху чу веча эр ду, шу боьхна хӀумаш ю, шу атеисташ ю, шу хӀу ю, шу ден дакъа теха эр ду, хӀокху вайга эр ду. ХӀокхуьнга-м эр дац, хьо атеист ю, хьан ден дакъа ахь теха, хӀокхуьнга-м эр дац. Цундела стаг яц я, накъост. И бакъ ду-кх, поддерживаю полностью, присоединяюсь. Иштта чуьйка яц чӀогӀа йолуш борш, тойзан, цхьа хӀума почуять дина кхара. И почуять, мила майор, йогӀа, тай, нийгаш хуьйцуш бале, хьо. И цхьа маьзин есо, Ӏалатуьй Абу Кирилл. Хьо лоьхуш Ӏийна со цхьа минут 15, юкъа ца каравеш. Кстати, и солдаты удачи, откуда он это взял, никто нигде не называл их солдаты удачи. И первый, не, и вот, он, Фарго, это иногда вот такое слово используется, что это как цензурный сон, дуй, когда где-то кто-то выступает, когда он не хочет сказать, что... Не, с Богу, да, когда человек не хочет говорить наемник, он всегда использует слово солдаты удачи, вот в мягкой форме. Видите, и что из? То есть он закрыт, с Богом, он куда ссылается? То есть где-то в статьях, на сайтах, где-то были, говорили, что это солдаты удачи? Нет, вообще, первый, первый, вот и бахас, не, я говорю, именно то, что он сейчас озвучил, он ссылается на несуществующую информацию. Да, то есть не было где-то. Их называли игиловцами, их называли джихадистами, да, да, их наемниками и псами, воинами и так далее никто не называл их. Вот первый откуда он взял. Первый вот, вот. И ду цигахь главный, заметьте, здесь никто нигде не называет их наемниками. Там они игиловцы и джихадисты. ХӀара ша ма ву административный зданеш хьайохуш, шу шарх хӀиттийначара. ХӀара ма ву. Вот представь. Юккъе солдат удачи дуьйцуш ву бая? Ва оцу битте, да, дуьйцуш товш, да, да. Плотно такие аш ву-кх. Конкретно ца бахьа, и шаьш и хьербаьхна болу нах буй, и Ламаев перехватить дина, и ИГИЛ, и исламское, и брат Кавказ, и дика яций, цхьа всякие, короче, и подхват яц кхара еш йолу подряд. Чтобы ноль без России, и уьш егги из одной папки хьайохуш информацию ю кхана, да? Хьан дела да, ламай, вообще, хьан ма вен дон, нохчий приветствие яц ба, чу дӀаваккхин, хьан дуьтин ши саг дон, и вай а вацаре, всё, всё, хьан дуьтин, хьан дуьтин. Мила ву ца, хӀу ду ца, цун шена ца ша мила ву. Но, нет, тут не прав. Мы должны это обсуждать, потому что у него есть подписчики, и его какой-то определённый круг слушателей есть. Он влияет на какой-то маленький, яла, ёккий, ла, общественное мнение. Как подпишутся, так и отпишутся. Уже отписались. Поэтому, чтобы его слушатели понимали, в чём дело, тут предлагают другое мнение. Бух болуш. Дийцича, хӀумаш дуьйцуш, он же не на квартире у себя, на кухне говорит об этом. Не, Фарго, вопрос ду сан. И как эти джихадисты стали солдатами удачи у Джамбулата Сулейманова? Вот интересно мне. Ну, это Нью-Йорк Таймс, английские источники, милш вуш, тебе нигде не написано, что это солдаты удачи или наёмники. Везде пишут джихадисты, игиловцы и так далее. И термин мичара яьлла? И термин мичара яьлла? Царна. Вот и дукха интересный дерг. Такие, такие, такие. Я, Сулейману надо меньше читать светские книги, да. Больше уклон делать на Коран. Рай даже. Это, походу, светские книжки читает, там сидит. Джихадисты, игиловцы, они по определению не могут быть наёмниками и солдатами удачи, потому что они идут умирать. Да, уже конкретно цель уж был. А наёмники — это солдаты удачи и так далее. И тоже ахча кхидерг цхьа выжить пытаются там. А эти не пытаются выжить. Цель, чтобы умереть, и на пути джихада, и 72 гури, да. И моя цель, задача, это Майор, хьо стенга вахана, хьо цхьа труба чуьра санна хьалуьйш ву хьо, стенга вахана хьо? А, всё, всё. В соседнем кабинете он, в соседнем кабинете. Дьявол, дьявол. Цхьамма вайн масса ваша, нах сан хаам бина суна клички чу, и вас хьалха хилларг вац, Бельгехь верг вац хӀара. Домой баьхнарг вац Чечне. И мила ву боху цо, иза хӀара вац хӀара вай землю просрал боху, и ву боху цо иза. Тера хийтарий шуна? Распросрали? А, и распросрал баьхна, хӀара ву боху цо, хьадийца иза. Тера вохуш ма ву распросрал, распросрал Франция ву. Вац, Бельгехь вара иза, суна хьахийта. Вацара хьуна Франция, Бельгехь вара. Вообще разный диалект, разный акцент, чё он вообще абсолютно. Франция ву, распросрал, Франция, туре Ӏаш ву. Ву, а. Ву, мича ву, галваьлла. ХӀокхуьнан, хӀокхуьнан цӀа дӀа а йоцуш, эккхи акцент. Распросрал суна вайзон. Административный зданеш хьайогӀуш, шариаташ дӀахӀиттеш, и солдаты удачи буй, да. Интересно. Ва, Фарго, А, бакъ дац, ша вац бахар цо, ша вац бахар цо, бакъ дац, ша вац бахар цо. Фарго, ты щас пытаешься понять душевно больного, вместо того, чтобы его лечить. Не, и муха нисделла, хууш вац со, и фатхис дела коч чохь дӀа а хӀоьттина, административный зданеш хьайогӀуш, чу шарӀ хӀиттийначарах со цхьаъ ма ву бохуш, чу гӀиртина волу хӀара дац? А, вац, майор, вац. Харц лоь, харц лоь. Товарищ майор, хьо харц лоь, вацар бахар цо ша, вацар. Шен накъостий бар бахар цо. Ай, накъостий, солдаты удачи хилла хьо, хилла? Да, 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 да. Нийса элира хьуна. Нанела дела, ма дӀадалла кху дой, да? ХӀара тайпа политикаш болуш дац вайна, пачхьалкх хир ю вай. Какой нации или бахар цо, декъаза нация. Декъаза, декъаза. А, Дела вайна, вайна бен кхочур дарий? А, нийса олуш, хӀара санна политикаш бу, мостагӀа ца оьшу аьлла дийр иза мера. Вообще оьшуш вац мостагӀа, цхьа хорш хилчахьана. самого начала вай жихӀад деш дара бохуш, къамел деш берш ма бохуш шуна. Это. Айсалу, шу дай деза бохуш, масийтта эфирашкахь дац, къамелаш хила ма хилла тхан. Цуьнга ладугӀуш вара керста стаг а вац цунах вешан, цо дуьйцу хабарах. Цуьнан бете хьажийша, вешан вац цо дуьйцу хӀуманах. Важа ма вац хьо эхал Ӏовдал. Хотя и цунна дуьхьал хи а шуьга хӀара, цхьана с одной конторы нах бу шуна. Бакъдерг дийцича. Что, тот, что этот. Дика ду шайн сакъерина со, ара ца ваьлча, ца вогӀу, со вистхир, йиш хир яц. Настя Шевченко суна йовзуш, суна хуур ду, мел делла, моцалла делла. Ши бубеллили доцу угрозаш еш, ши Дела мостагӀий туда-сюда. Юха тӀаккха, короче, митинге кхойкху. О, депортируют чеченцев туда-сюда, выходите на митинг. Он там 10 лет, 20 лет тут жил, ничего не нарушил, всё такое, короче. ТӀаккха хьо ваха, короче, и защищать дан ара волу. И оказывается, короче, замешанный, хӀу цхьа угрозаш йиний, цхьа попыткаш йиний, короче, цхьа хӀума диний, короче. В итоге ты выходишь защищать преступника и сам подставляешься. И мегар дац. Фридо, и мегар дац, и мегар дац. Нарушить дини, пусть отвечает за свой разбазар. И ца дуьйцу вай, и ца дуьйцу. И ца дуьйцу, хьо ца кхетий, йо ца кхетий. Ас и нохчи ву, нохчи депортаци еш ву ма олий, нохчи депортаци. ТӀаккха хьо дог лозуш ара волу. А нохчи дӀахӀотта орцах. ТӀаккха хьуна, тӀаккха потом выясняется, оказывается, он преступник, угрозы делал, и другой, третий, десятый. Идут сюда, идут. Маршалла ду массаьрга. И как раз и тема ма дика хьахийна, хьостагӀа. ГӀо дай, митинг ю, гӀо дайша, орцах довлийша, и нохчий кӀант хӀинца дӀавуьгуш ву-кх иза, пикет йина, хӀун а дина, арадевлла, зударий арабаьхна, хӀун а динарг арадаьхна, цхьа боккъала дика адам ду и цхьа иштта. Шек велира со иштта. И хаза ма хезча, шек велира со юха. Аса-м и хабар хьатоьхна, цхьа орцахваьлла накъостий или накъост особо дийла цкъа, хӀунда аьлча, чё-то цунна тӀехьаьжча, цхьа чё-то несерьёзно хета суна, дукха молодой ву иза, цхьа шумоголовый хуьлу обычно. Цхьа собар ден цӀе, хӀунда воккхуш боху, хьовсийта вайн бохуш лаьттачехь иштта. ХӀу цунах. Ну, им тоьх-тоьх одним днём, одним днём депорт йина, хаза цунна вопрос дӀадерзийра юха. Цхьа совершенно случайно иштта цхьа группа чохь дӀа сан хабар тухуш, иштта цхьанна цхьа а вевзий, депорт конкретно йовзий, ялуш юй те, ялуш яц те, санкцеш бохуш, цхьаберш хуьлу цхьа вакуум чохь Ӏаш болу нах. Ас бах, иштта ялуш ю, йина меттигаш бу, иштта со волчу окуянехь йина шуна одним днём, цхьа а проблема ма яц, еш а ма ю. Ахь вийцург со вац, я брат, аьлла, цхьа, иза ти дуккха хӀума дац, вот, иза ти цхьа бой, цхьа, иза ти мегаш дац, олу ха, ну, цхьа, ач, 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 бохуш, цхьа, суна цхьа, короче, цхьа, рыбалке вахча хуьлура-кх, и шакалаш, йистехула цхьа, юьрта тӀехъеца ца йохьуш, цхьа, хӀу иза, хьо вара? ХӀа, ву ша иштта, со ву, суна йина и депо. Ас бах, хьажа хӀинца хьала охьа цӀахь вогӀу со, но хӀинца уже Хьуна ца Ӏа пикеташ, хьуна ца Ӏа и пхенаш хедош, скрываться еш, и хӀумаш ца эша. ХӀун дара хьан хилла аьлла? ХӀа, шегахь дуьххьал тапча гучуяьллера шегахь, тӀаккха уголовное дело деш, ца деш, иштта хила а атта цхьа чу вулуш, аравоккхуш, иштта цхьа хӀума хила юха. Цул тӀаьхьа цхьа испытательный срок хан яле, ах шо дале, урс гучудаьллера шен, короче. Вай, ле суна тӀаккха вай, хьо, хӀун яздина, мин яздинарг хьуна хилар, короче, хьо сопляк, хьо хӀун, какого рожна лелош ду иза? ЦӀоган тӀехь Ӏедал долуш урс дуй цхьа йо. Со аравала веш ву оцунна пикет. Ну, до, хӀун ду? Хаза бакъволу гӀо дезаш саг вац, ва да, орца довлийша аьлча. Уже потихоньку цхьа гӀо да ца лаьа. Или язйо, вай, нах, оле. ХӀун яздина, хӀун яздина, гӀали чохь нохчий буй, оле, цхьа бакъволу, цхьа вер ваккхар долуш санна. ХӀун хилла, со ву-кх аьлча. Машен яра со оцу парковкехь, трамвайций дӀаваха мас дац со, оцу машен тӀехь цхьа минут 15 езде цига дӀакхетар волуш, ца Ӏа варий те кхузахь мукъа а волуш тахана олу. Вай, короче, юха, о, цхьа хӀун яздина. ХӀо городехь вуй ца Ӏа нохчий, ва да, нохчий вешархаш вообще гина бац, бац аьлла. Хьуна хӀун веша аьлча хенахь? Делахь шена 2015 год передний ступичный подшипник езарх шена олу. Вай, короче, ца элементарно расходчий далур долу хӀума, я элементарно. Та магав ка дешо дала ца хатта дета. Бусулба нах бац чу Ӏаш город. Бусулба нах кхайкха беза. Нохчий кхайкха ца беза, бусулба нах кхайкха беза, кхетий хьо иштта моментехь. Ца беза, ца беза, но ца беза. Ездят на том, кто мудар из, битый не битого везёт, дар из. Ездят именно на тех, кто даёт на себе ездить, вай ездить йойту, вай са ца кхиош марздел нах дара вай, цундела вай года дай, иштта нохчий буй оле, цӀох туху. В общем, иштта момент чу хаьа суна, цхьа бакъволу цхьа хӀума хилла моьттуш. ХӀинца олу кхин иштта кехат деллачун бала ца хуьлу, шен годами кхузахь Ӏаш верг уже тӀевеана нохчий веза а ца веза, тергал ца ва, Дела вузло ца веза, тергал ца ва, хӀунда аьлча чӀичӀ оле цхьанахь. Томагавк, ахь юьйцу моменташ дукха решать йина кхуьш, хӀинца бусулба нах кхайкха беза цара ещё те, йо ца йо вайн хуур ду. Нохчаша-м уьш решать йора. Аьлларг дацара, нохчий кехат хӀума а ечу кхечаьрца бала а ца хуьлу. Хийла бала а болуш, лелачу хийла цхьана тӀе ност, тӀе Ӏоттало хӀуманна, йоӀарш хӀутту кхечун Ӏотта, йоӀар юха ма волий адам. ХӀунда аьлча тахана шуна бакъдерг дийзий, нохчи вара аьлла цунна тӀе ваха, ойла йо ас, вахча ца вахча хӀун дара те олий. ХӀунда аьлча цунна тахана нохчи вара аьлча, я уже ойла ваха дӀахӀутту цо. Иза нохчий тешам бехк бийр бу ли, бийр бац. ХӀун нохчи ву ца хаьа. Точно вуй те аьлла бан? А, иза Нет, тевзан, тевзан. В любом случае, ваха веза хьажа хьажжина, нагахь санна нохчи велахь, гӀо дийр ду ахь, вацахь а, до, цхьа ахра сунна, къиймат де, туда-сюда велахь, тӀаккха пусть сам решает свои проблемы. У него же большая поддержка. Где-то до 2000, спич поццала суна, ну, где-то до 2005-го, 8-го, иштта хенаш йолчу хенахь, бакъ ма ду, ас лелийнарг ду иза цхьа до, цхьа кестаго, иштта цхьа нохчий бойсийна аьлла. Цо аьлча 200, 250 километр цигахь Ӏаш ву аьлча, дӀа а доьлхуш хенаш ма ю Европа. ДӀавахча цара тӀе а лацар шу, гергарло а тасалур шуна. И хенаш дӀаехи наха, хӀокху хьан ма кхаьчча шай. Ӏарбай гӀиллакхаш, Ӏедалш долуш, хьан кхечи, хӀара кхечи эллаш. Всё. ХӀинца гӀур вуй, 10 минут ваха веза, гӀаш ваха веза, амма гӀур вац, ойла йийр ю. ГӀур вац, гӀур вац, гӀур вац, дӀадели, дӀадели иза. Говр тӀехь вахана, дорц. Валла, ведар нохчи. И хенаш, киснахь ахча доцуш хенаш яц шуна, и студенческий, 40 евро киснахь хуьлура кӀиран. И ахча дой, и ведар, иза нохчи ву, а хеш хаза а хийти, муха хета шуна? Настолько барт бар вай. Дала гечдойла, мамаш тӀаьхьа а йоьлхуш ихна-кх вай. Дела дӀа а ихна-кх. Нохчичун туда-сюда иза важа 20 километров, 30 километров говр тӀехь дӀаихна-кх вай дорцехула, вонехула. Хьан говр дӀатесча, гӀазкхаша дӀа а хоьцуш, хьан говр догӀун. Цигахь лета а леташ, иштта чекхдийна-кх вай, иштта хьалеана цӀе ю хӀара, Хара хьа а баьхкина хӀинца. Суна цхьа и муха эр ду. Долуш дерг эр ду, муха эр ду боху ду. Вайна бусалба дин довзарца нохчашкахь гӀиллакх, Ӏедал долуш, марзо яра, бакъдолу бусалба дино дерг доха а дина, хурпак дӀадаьккхи вайна юкъара. И хаза вай дайша дитина долу гӀиллакхаш. Ахьа хьаэлира и ма-дарра, Дела реза хуьлийла. ХӀара нохчий иштта и гӀуллакх, гӀиллакх вовшийн гӀо дар цхьа само яра, иза шадерг хӀинца долуш ду иза. Долчун и долуш, и неизбежно хуьлу иза, хьуна цхьа лаахь, ца лаахь, хӀинца хьуна некада ца хаахь, оцу хи чу эхь кийча хуьлу кхо цхьа, примерно цхьа, хуьлий цхьа хьайх хӀума хьакха, нохчий цхьа хӀума хьакхалахь, в общем. Вуьшта нохчий ца хилчий, хийра адам хилчий, масалан, просто хӀинца вайн муха нохчий бу, цхьа сразу тӀаьхьа ца кхоьру со юха, и цхьа на себе не могу я это примерить, вот эту рубашку, допустим, хӀинца примерно так, собар де цкъа, хӀокхо муха элира соьга, со валахьара аьлла. Хьалха аса и ца дора, хӀинца я начал уже примеряться, хӀунда аьлча цхьана дийнахь сай дураком, наверное, я так себя никогда больше не чувствовал до этого, да? Вот после того, как это произошло, родной ваша а волуш, родной шича а волуш, машенаш, праваш, кехаш, массо а долуш, тахана иштта къано юр ду ца хууш волу со, цхьа де дойуш цхьана сагана тӀаьхьа ваха дагадогӀу суна, юха тӀаьхьа а вахана, соьга и так хилла и, цхьа жима шайкай хӀума а йитина. Цунна хаза даа, мала, массо а хӀун еза а хьажа. ДӀавахи со оцу лагерера. А потом я думаю, цхьа собар де цкъа, вай и поезд чу хьоькхуш, оцу пересадкашций арахь шеллуш, сан Ӏуьйранна сахьт 9 даьлча, 9:10 ах даьлча герга иштта лагерь иштта наӀарехь вара со. Где-то до 12:30 просто цигахь ирахь Ӏийкха со, и важа, и пассажир наб йина валлалц. Футбол ловш цхьа Ӏарбой бу цигахь, аса иштта сурт гайтина боху, иштта хӀара нохчий вевзий шуна? ХӀа, вевза, меца Дани чохь ву аьлла, кхидӀа шен футбол ловза вахи иза, я думаю, ай, короче, ма гӀиллакх ду хӀара Ӏарбой хӀокху. Вевза бохуш, дальше шен футбол ловш. То есть, бежан хаа ма ца хаьа суна хӀинца, суна и везий тӀаккха. Ну, бакъдерг цхьа хӀума ду, ровно иза ю церан. Цхьана аса оцу Ӏарбошна хьалха чӀогӀа бехк биллира аса, оцу индуш, Ӏарбой цхьа такой себе адмишна, цхьа гӀиллакх доцуш, цхьа, хӀинца царна аса хӀинца бехк хӀунда ца билла, вот ровно столько вот цара и хьагойтуш дерг дуй, и жӀаьлел. Любой момент, короче, ну, хьела кхузара, цхьа куьг ластийча, я цхьа чӀогӀа цхьа ког ду, лаьттах цхьа къехкаш цициг хуьлий, цхьа раз-раз аьлла, зигзагами дӀадоцуш, цхьа иштта юрянчу хуьлу церан, или цхьа дӀаяла, или цхьа вортанчу ара тоьхчий, цхьа допустимый иштта. Ну, цхьаверг-м нисло церан юкъахь, цхьа тешнабехк бийр бохуш, цхьа урш Ӏуьттуш, цхьа хӀумаш леладо церан. Но в основном цхьа Брыс отошёл отношение, и они допускают к себе, то есть они привыкли уже настолько, цхьа, да, цхьа, йо, гӀиллакх лелийчий шайца цхьа тамашийна, хьо цхьа лохар кӀелара хета царна, цхьа иштта, муха эр ду цунах? И вайн нохчий гӀо дан лаьа, массо а хӀума лаьа, амма тӀаьхьаре тӀехь бухахь цхьа саллалц хуьлу-кх, короче, дуй, ахьа лелийначунах. По итогу цунах цхьа саллалц йоккха наха. Селхана кхузахь цхьа дийча баккхий наха юкъа а бевлла, Ӏад а со и тема утонула у меня из-за гӀуллакх дан хьо араваьлча тӀаьхьаре тӀехь цхьа малейший хӀума галдаьлча а хьо бехке веш ву юха, малейший ахча карадеача а, и цхьа мело сиха цхьа декъа лууш, цхьа тамашийна, цхьа гӀиллакх, гӀуллакх ду, но более цхьа шена удобно, шена хӀинца цхьа чохь Ӏаш, делахь хӀинца машен йоьхкина, данный момент хӀинца генахь ву иза, хӀинца хьо хьажа везара, хӀинца вай и далахьара иштта хир дара, вай цхьа закручивает тебе в ухо, иштта цхьа грамотно, иштта цхьа лела хаа деза-кх иза цхьа. Абак вуй кху чохь, Абак вуй? Со кеч ца вина, вообще жизнь не готовила к таким моментам. Цхьа тамашийна цецволу, цхьа хӀумаш тӀехӀиттаделча. Нохчалла тӀехь ду шадолу ма, и так далее, и прочее. Шадерриге адамалла тӀехь ду тӀаккха. Адамалла тӀехь хилча, в любом случае, оцу агӀора, хӀокху агӀора царна выгодный хӀума даций, народ там в ежовичьих руках надо держать, кхидӀа дерг, важа дерг, дуккха хӀумаш ду-кх цигахь. Цундела иштта хьадогӀуш ду-кх хӀара. Хетий, харцо ю-кх массанхьа а. Доцца дийцича, короче говоря, нохчаш бен порядок дуьнен тӀехь яла. Всю жизнь была власть, она и Хрущёва зацепила, где её нету? Где? Горбачёва зацепила. Ну, где её нету? Где? Наверное, на каком-нибудь Ламанхо, Рамштайн шу шиъ хезаш ма вац. Аша мо конкретно хӀума дийцар. А то ца а хезаш вац. Ма дӀатийнаш ду шу. Да. Своей кровью показали всем остальным, что не надо так бояться этой России. Но, Это не трехголовые, блин, чудовище. Чеченцы всегда давали им по зубам. Это во всю историю было.